Nabi Isa we, meloka pangoloangengngi yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga iya engkae parellu diperhatikan, yarega parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna atuo-tuongeng linota, supaya setiap langkah, jadi tungke-tungke jama-jamangnge engka ipigau, itu mengarah kepada akhirat. Apa engka istilah marepa yangkalinga makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu usampaikan, makkeda iyakko mabbicara hakikat i tauwe, tau panrita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan dengan jalan itu. Jaji, de nakkeda iyako mabbalu ite jama-jamang lino, maggalung ite jama-jamang lino, akhirat, namalo massempajang pi te, lopi mappengajian, nappa yaseng jama-jamang akhirat. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, pahakiki bicarai. Kecuali passyarea, naitai perbuatanna. Makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi, massempajang, jama-jamang akhirat na iyatu. Iyana lao mabbalu, lao maddara, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iyako makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi jama-jamang makkero monro. Jadi de nagaccau nyamengngi imangnge, apa jamanna tuli maloli solo masigi e. Jadi kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhirat. Untuk pisahkan iya dua agagae, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena pangulutta Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, ri lalenna kitta hadis Arba'in Nawawi, 40 hadis pilihan, hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jadi niat e memetto nala hadis tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Iya mancaji pokok, kata kuncinna ku iya. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Nasaba iyaro amalae ilolongengngi sesuai aga iniakeng. Jaji namo mangaji ko linomi nalellung, tania to jama-jamang akhirat iyatu. Namo mangaji, lao lomba, mangaji. Aga tujuanna? Untuk hadiah mi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Ini mesti luruskan jolo. Makanya, iyatu niae, iyanatu pasisumpungi akhirat ga mulellung atau lino. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iyaro Nabitta, wettunna ipallalempennya ko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro Nabitta onronna jokka mappammula star sibawa cappa'na allalengenna nateppu aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'na mi sibawa pammulanna. Polokko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, pole tui Baitallahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. Magi na dua mi nateppu agamae, made nateppu maneng ero. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallahmi wa Masjidil Aqsa. Made nateppu maneng, mana dua mi. Ini pesan. Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Walengi contoh konkret. Meki lo Juppandang. Makkeda meki jokka ko Bajai, tette 9. Jadi iya ko massempajang subuh ki okko Islamic Center e, taniakan memang ni ero ko sujud paccappurengngi, makkeda okko ka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Atau okkoka matu Maros massempajang loro. Jadi, iyako melakukanki perjalanan, takko kecelakaangngi okko Pare-Pare. Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, "Kenri pole, kenri melo lao?" Makkeda, "Polokki Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illau Mangkoso massempajang loro, atau melo illau Pangkep massempajang loro." Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi natuju, sempajang nasalai, sempajang nangoloi, maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jaji namo leppangi warungnge de' to namarigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta, niatnya, kenri melo lao. Iyana mega tau ko melo i jokka, de'pa najokka nakkeda kenroki matu leppang manre. Menjadi masalah. Iya matotu na naseng tau panrita pattarekae makkeda sempajang teppettu. Nasaba semua langkah, iya ko tannia to mallaleng, to mangoto yarega to mammotoro, akkasiagai maccenne banna otoe, seko tu dosata ilegga, seko to tu daraja ipatarakka. Jadi de takkeda, iya paniasa te ilegga dosana ko lai masigie. Na iya ronna allalengetta pole Pangkajenne lao Juppandang, mallaleng lokko masigie. Nasaba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to sempajang mi matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, ya kongka melo mujokkai appammula masigi ko tujuanmu masigi. Itu kuncinya. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppang manre, okoki matu leppang istirahat e. Iya ko mateki okko lalengnge, kecelakaangngi, iya ko tanai okko Puang Allah Ta'ala, nako tapadalisseng, kenri melo lo tako nasa melo lo manre okko ro warungnge. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakkadoko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara, ko tette seko ujokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya ko irita makkeda terlambat di, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting ini akan. Iya matotu namassu te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa angujummu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mate ka, namatei ka sempajang. Tapi iya ko warung mi tonroi lettu, namatei ki anre. Tamakkiro. Dan semua. Untuk lebih memudahkan, ko maraji-rajingi tapahang iyaro, walengi kalimat magampang. Makkeda sininna ibadae isumpung memangngi sebelum ilappesseng. Iya, semua. Massumbangi, makkemaja sekkeki, iya taungnge, taniakan memang massekka tau piameng. Iya ko mappuasaki, taniakan memang ni mappuasa berikutnya. Iya ko Senin Kamis, iya ko mappuasaki, meki buka taniakan memang ni, ipasisumpungi matteru. Aga tujuanna? Iya tu passabarenna, Pak, nassabari kita kekal di dalam surga. Padahal iyaro amala'e terbatas. Kan umuru'e de nasiaga. Terbatas amala'e. Kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Nasaba niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk melakukan ibadah. Iyanaro makna haddese'na Nabitta makkeda, "Ummakku adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Upatamani okko linoe we. Nasengnge te jama-jamang lino. Iya ko meki lao galungnge aga niatta. Akan bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah. Kan to melo misalai bola iya tu. Tapi aga niatna? Iya kokkui galungnge meki lao galungnge, sapparengngi dalle hallala keluargata supaya engka napake anakta massikola. Iya ko nagenna si passakkareng engka wedding passu sekkena untuk ibantu padatta rupa tau. Siaga ettata maddompeng okko galungnge, itu terhitung ibadah. Jaji engka tu tau okko pasae tudang mabbalu, iya ko iritai makkeda jama-jamang lino, tapi hakikatnya itu akhirat. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle halala keluargana. Apa kata Nabi? "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Maka orang itu adalah orang yang berjihad. Jadi di sapiri otoe, pabbemor e, pangojek e, taniakangi. Aja takkeda to melo mangojek bijang kayak kamajara cicilan motor, gangkaki mato tuli cicilan mita urusu. Makitu. Jadi pekkui carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panrita, namoje tu de wassikkiri, massikkiri to jokkaku. Namo de wassikkiri, massikkiri to nappasekku. Nasaba upassikkiri memangngi nappaka jokka. Aga maknana? Naniakeng memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda tau panrita, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkalewe, iyanatu nakkeda sikkiri'na iya pammulangi upajokka. Maega di tau makkeda tau kapau-pauna iya. Nasaba de nipahang. Kan okko mero kuncinna, Pak. Jadi ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge, kan okko mero. Ita gare belata mallaleng, ko loki galungnge. Siaga belana yonri jokka. Siakka ajewe kan menuju ke salat. Ah, iya tona tu tau, Pak, ko nulle pannennungangngi makkoro napasisumpu matteru, iyanatu tau sitongenna tidak ada hitungan dunia dalam kehidupannya. De memetto gaga tercatat jama-jamang lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanaiki. Kamette tamanenni tuo. Kira-kira pada puraniga ipattuju atuo-tuongengnge. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi atu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Iya. Makkotoro pemeng. Engka tau jokka pa irita makkeda jama-jamang akhera. Lao maccarama, makkeda we, jama-jamang akhera, tapi iya ko ampello mi tuli nalellung. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, tassiddie jama-jamanna te nappa iponis, tidak bisa. Karena kunci niat itu ada dalam hati. Okki atie monro, atie mpawai. Naiyaro atie anu makkalicubbu, Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengngi. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Teppe, oh, de nacocok makkeda aya mateppe na, de. Iya ko makkeda selleng, cocok dia pato massempajang. Tapi iya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, engka kedo ko atinna he, engka leang. Iya nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," teppengka pakedo makkeda we, lo massempajang. Iyana tiasa tau mateppe, apa teppe mapparingngerang atinna, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Pada ko engka tau ipoji ladde tau sicanring, nappai nateppu te asenna tappa tarakka uluna, weh, yanu. Itu tau napoji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iyana darae ko engka kallolo napoji ladde, nappai teppu asenna akbar, tappa lala matana, weh, la kabara. Weh, itu iya makkun aroane makkoto. Iya nengka na dara maladde napoji ni teppu asenna, tappa sulla matanna. Yanu, tappa engka kedo, iyana riaseng wajilat, ada getaran. Iya ku iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, na de nakedo atie pada ku iteppu tau ipojie, berarti depa tapoji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang tu. Parellu ni pada paressa le. Apa namoje tu paccaramai de tona sukku. Iya. Justru idi na paccaramai tu mega tantangan. Iyanatu nakkeda tau panrita, alhamdulillah. Iyako pura ko manguju, angujulakko pede. Alhamdulillah rabbil alamin. Pura si ko manguju, pangujulasi. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina. Tau mammekko itu mega salama. Wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Mahfud. Sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Makanya ulama itu mengatakan, cukup sampaikan yang memberi manfaat. Aja na mega bicara. Sebenarnya ya toro ya. Kan ngonrongi kakkenre, Pak. Jamaah maghrib yang insya Allah ya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Oleh Allah. Siaga menne ko masigi kira-kira, taruhlah setengah jam. Alhamdulillah. Aja to mabbicara lino ko masigi. Engka tau mate na to lao malaya, aja to to mabbicara lino. Iya makkokko apa dena, Pak, namo politik ini bicara mana toko ke tau mate. Tappa ri lalenna atitta. Iya. Jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu massere, ibadah. Iya silettu, iya simangaji, iya silettu, iya simangaji. Ya pokok ini mata siaki. Degaga cau mau. Ina tu tomatoatta riolo na mega puba. Itu sebenarnya dari ulama juga. Suruh baca qul huwallahu. Baca qul huwallahu tidak nak bicara lino. Sulla bami tu matana pulo, sama de bicara. Ya ko makkuluallai tau e, ko lai bola tau mateng ni suruh baca 50 sebbu atau 100 sebbu, de nanenna ya tu sijattu dah ko tidak bicara lino. Tuli massikkiri bina pemadde. Yo makkokko nasaba namu iyaro natte to di te makkuluallai tuli manenna ni. Namo politik dibahas manetto, padahal to mate ya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita e. Bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Nasaba namo Nabitta napakkoto tu sahabat. Aga-aga nabentengi ero supaya de naubba anu masalah. Iya namo idi makkoto, pada ero nak makkeda tania kan masisumpungi matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, ya ko suju paccappurengngi, niakan memang massempajang, pada matu massempajang issaki. Suju paccappureng. Niakan memang ni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu tinrota menuju ke sholat. Mengarah kepada akhirat. Jadi dia itu gaga rogi. Apa iya tatutu iko mabbere sellengi. Subuh pasti tasumpungi. De gaga. Ini na tau bangkero. Itu lima mi menne massempajang apa maggosip setengah jam manessa bangkero. Dari jamaah tabligh. Dia tu le tutupi. Tapi perlu ku sampaikan. Jadi ada ini pasti sumpung memang. Iyako itu pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya bahwa orang yang paling beruntung kehidupan dunia itu karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Jadi nakkeda iya ko mabbalu iya mappengajian ni makko tania kami matoi. Makanya saya itu, Pak, Bu, akhirat. Iya ko namalo massempajang pite, jadwalku maccarama saliweng. Jama-jama akhirat. Langsung itu poda panitia e. Ko tau panrita, pahakiki bicara. Siko to jokka. Kecuali pasarea, naitai perbuatanna. Dena iya massempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi, massempajang, jama-jama akhirat na iya tu. Ya ko loro kenre matu, lao mabbalu, lao maddara, ya pasara kenre matu, kira-kira nadapi mangaribi, makkeda kopi matu massempajang mangaribi. Dipahami. Lao niakan memang ni sebelum nasaba magai, iya ko makkiro jama-jama kecelakaan ko lalengnge, manessa, makkeda melo massempajang ko masigi, idi na tau nasaba engka tau apa masigi salai sempajang, jama-jama makkiro masigi mato ya ngujui. Itulah makna hakikat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Iya. De namarigaga leko-leko ki. Jadi kega nasitongenna yang tunu bale, jama-jama lino, jama-jama akhirat. Era maralle, leppaskan iya dua agaga. Yang penting tujuan akhirat kenro. Niat. Isingkerru memang niat jokka. Makanya alena semua perjalanan kita itu disambung dari ibadah ke ibadah. Di lalenna kitta hadis Arba'in. Hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jadi niat e memang iya, iya mancaji pokok. Kata kuncina ku iya. Jadi iya ko tulle pasisumpu tungke amalae, tapi engkapi nasibawai niat. Aja nasaba iyaro amalae sininna ibadae napaturungngi Puang Allah Ta'ala. Engka maneng janci pammase cappa. Jaji namo mangaji ko linomi nalellung, tania to jama-jamang akhirat iya. Magala e massumbang. Namo mangaji. Engka jalur lao lomba. Suruga ku mangaji. Tattunru-tunru. Aga tujuanna? Untuk hadiah minalellu. Itu dunia, bukan akhirat. Iya tu jago mappuasa, iya tu jago. Ini mesti luruskan dulu. Mangaji, iya tu jago. Makanya, iya tu niae, iya natu pasisumpungi akhirat kamu lalu atau lino. Moto wenni-wenni massempajang tahajud, tapi iya kullei dini ya. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iya Nabitta, engka to tau, Pak, iya puasa, de' Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro Nabitta onronna jokka mappammula start, bahkan sibawa cappa'na allalenna nateppu aya'e. Mappuasa Daud i, mappuasa minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'na mi sibawa pammulana. Tahangi timunna. Lokko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, jadi masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu, tapi magi na dua mi nateppu. Maka iyaro Nabitta, magi na dua mi nateppu agamae, magi nateppu maneng iyaro. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitul Lahmi wa Masjidil Aqsa. Na iya suruga, nateppu maneng, mana dua mi. Manengi umma. Ini pesan. Makanya mega ibadah tu makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Waleki contoh konkret. Bahkan engka pada hadiah. Pada makkeda meki jokka ko baja, tapi hadiah. Kenri pole, kenri melo lao. Kissana Samsun. Makkeda polokki Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illau Mangkoso massempajang loro. Atau melo illau Pangkep massempajang loro. Iya, makkeda Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi aga tuju. Sempajang nasalai, sempajang nangoloi. Maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Tapi jadi namulle warungnge de' to namarigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang dibilang niatnya. Kenri melo lao. Iya, rahang, rahang unta mi napake, kata makkeda jokka, ada kenroki. Jadi ro napake mammusu sisebbu tau. Tapi tennia iyaro musuna jadi masalah. Iya, wenniwi, naseng tau panrita pattarekae, makkeda sama-sama jam pettu. Iya ko nasaba semua mammusu matoi. Iya ko tania to mallaleng, to mangoto iyarega to mammotoro. Akkasiagai maccenne banna oto, seko tu dosata ilegga. Seko to tu daraja ipatarakka. Jadi de takkeda, iya paniasa tai lega dosana ko lai masigie. Na iya ronna allalengetta pole Pangkajenne lao Juppandang, mallaleng ko masigie. Nasaba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to massempajang, sempajang mi matteru. Itulah hikmah. Magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, iya kongka melo mujokkai appammula masigi ko, tujuanmu masigi. Bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppa manre, okoki matu leppa istirahat. Iya ko mate ki ko lalengnge kecelakaan. Iya ko tanangi ko Puang Allah Ta'ala, mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Tako nasa melo lo manre ko warungnge. Itu, itu kan. Ina tu ampai. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakkeda okko ka matu nadapi loro. Maka gampang. Aja na. Okko ka matu nadapi assara. Gampang lolo jokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya, kalau kita makkeda terlambat, tapi bisa pas sampai ke situ, bisa berjamaah, maka sama kalau dia bangun setengah malam, maka dalam beribadah di hadapan Allah. Siapa yang sholat subuh berjamaah, iya ko mate ka, namate ka sempajang. Tapi iya ko warung naro tapasisumpu, namate ka anre. Maka menalak lei peddi rulu e, maka lo maddoja. Lettu masikiri sitengah jam apa matinro, lette tinro dia, dia dalam untuk lebih memudahkan. Iya, maka gampang. Pahang iyaro. Makanya ulama kalimat magampang. Namanessa tu kilalenna uleng Ramalang ini. Makkeda sininna ibadah, mappammula iki dilettu terakhir pasti lolongang ina makunru tonga koko de bolong. Semua. Wala mana biar 30. Massumbang. Jadi sebenarnya itu mudah. Iya, tau. Cuma kadang orang persulit. Masekka tau piang. Pada harus patanga banni mapacci patau maga. Memang orang-orang khusus ya. Jadi orang Nabi tadi lawi. Kemudian, ya ko Senin Kamis, naissa Nabi makkeda, meki buka tania kamemeng. Maega je dosana ummakku. Aga tujuanna Nabi ter. Iya tu passabaranna melakukan kemaksiatan. Nasabari kita kekal di dalam surga. Saya kemarin sempat di Padahal iyaro amala e terbatas. Tauwe makkeda, Pak Ustaz. Kan umuru e de nasiaga. Magi ro idi makkunrai na terbatas amala e. Kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Nasaba niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk pada melakukan pada jaminanna makkunrai. Iyanaro makna haddese. Iya ko aroane, dega jaminanna tu, iya ko makkunrai adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju kebaikan yang lain. Puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Jama-jamang lino. Alena pitte pintunna suruga, lao galungnge aga nia. Makkunrai mi tu yale. Iya ko doa kan, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Maega makkunrai penghunina neraka, naku cocok ni maega, Pak, makkeda memang i Nabitta, tapi aga nia kama lino, iya ko galungnge meki lao galungnge, banding 50 dalam halal keluargata. Supaya engka napake. De nakama lino ko de na 50 makkunrai ciddi aroane. Iya ko nagenna si passakkara. Iya ko makkeda mega tama ranaka cocok ni na 50 memang ko tu na ciddi mi aroane. Siaga ettata maddompeng. Kan maka kan nyarekenna. Itu terhitung ibadah. Iya ko pada-pada ta ciddinna tama. Kan makkiro kan? Iya, magampang itu. Jadi engka tu tau okko pasae tu. Itu makkunrai sitongenna justru magampang salama. Iya niro. Hakikat ridhonya suami. Iya. Nasaba cidi bawang aja tanennaki lakkaitta, namo maga bodona. Apa kata Nabi? Man kharaja fi baiti, siapa yang meninggalkan rumah untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Dia tu makkunrai, tappa masija kesimpulanna, akko aja namassu, iya. Jadi di sepiri oto, pembicaraan, akko aja he. Pangojek e. Macam ni lakkaina mannawa-nawa. Kada melo mangojek iya kayak kemajara cicilan motor. Apalagi ko lamba-lamba lo di toni lakkaitta. Apalagi ko macoa-coa to di pensiun ni. Jadi pettu carana setiap tarikan napas, iyana tu nakkeda tau panrita, namoji tu dewa. Padahal iyana tu makkunrai mala saulu. Iya kan, makkiro. Namo dewa sikkiri, massikkiri. Iyaro nabitta. Nasaba upassikkiri memang napasappa ni to. Aga maknana? Tasappani gare. Memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkah iyanaro itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda to panrita. Aja ta alpa iya tu passidekka. Massikkiri to watakkalewe. Maddupa-dupa mo tu passidekka. Engka de dirisseng makkeda siaga. Pammulangi upajokka. Pada mappalari tau makkeda tau kapau-pauna iye. Nasaba de dipahang engka tau okko wiring lalengnge. Kan okko melo kuncinna, Pak. Okko atie makkeda meloka sidekka iya. Jadi ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge. Kan okko melo. Paterangi jokka nateppangka tau, ide gare bolata mallaleng. Ko loki palaloki, namo maga siaga belana yonri jokkangi, tasidekkai, nappa tasuro millau doang. Saya dapatkan di beberapa kitab hikmah, makkeda kadang itu adalah Nabi Khidir, dan juga kadang itu adalah malaikat. Tau sitongenna. Tapi tidak ada hitungan dunia dalam kehidupan. Makkeda meloka sidekka gaga tercatat. Iya, jama-jama lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Itu langkah itu. Itu nakkeda passidekka sibettu. De nirisseng makkeda niga. Kamette tamanenni tuo. Engka to tu passidekka. Pada purani ga ipattuju atuo-tuongeng. Aja nanirisseng. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu. Cawe, maega ju pesantren ko Pangkajenne. Narekko de namakanja rampenna nyawa. Bere anu. Aga melo mujokka, macawe pole bolata. Akketujungemmu, engka pesantren makkai bela de to ni tanai jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Kiringi, kiringi sumangat tamaka bela. Makkotoro pesantren ku sideppena bola. Pada mitu to kasi-asi. Makkeda jama-jamang akhirat. Pak de sumangat lao maccarama. Iya to koe bali bola tu matu mappacalangi. Jama-jamang akhirat. Tapi iya tu mabela to sogi dia koro mabela tanai to matu he. Makanya 40 rumah, 40 rumah. Aja nampak mega ini menjadi masalah. Jaji de nawedding mita makalahera, engkai tau kasi-asi. Dia jama-jamanna te nappa ini penting juga. Tidak bisa. Iya. Apalagi karena kunci niat itu ada dalam hati. Okki ati, ibadah pribadi. Iya miro nasappa, iyaro ati anu pribadi. Padahal Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengi. Bolak-balik lao umrah. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Jokkaki. Aja tau de na cocok makkeda. Atau satu kali 3 tahun. Jokkaki makkeda sellang, cocok melo tapake menre umrah. Tapi ko makkeda tapala tanrana, wa idza napake makkamaja massikola. Mapala ikora masa mana de najelloki matu makkeda iya passikola, engka leang makkapala Quran. Nakkeda apa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iya ko umrah belum tentu to. Lo massempajang. Iya, belum tentu. Biasa to mata nasaba ceddi tajamai. Paringerang atinna, tana tau sisala nappaki. Enre. Ai, pada ko engka tau ipuji labbaik Allahumma labbaik. Makkeda Puang Allah Taala, labbaik asalna tappa molli tolokka dulu wayanu. Sisala. Udah puji ladde. Manreki anre harang, iyana riaseng wajibat qulubuhum. Iyana darai menre beribadah, puji ladde nampai tappuasanna akbar. Itu susahna ibadah makkeda. Iyo, pokok patama ko tu pakai suhang itu. Ya sangkana dara maladde napoji ni tappuasanna. Mappaguru, mappaguru. Ya, napaja jala pahalana. Iyana riaseng wajibat. Ada ketara solo pahalana matteru. Iya, serre Puang Allah Taala na dena kedo ati pada kita kurang ipoji, berarti depa tapuji Puang Allah Taala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Iya, yang terakhir. Berat. Jadi magampang tu. Passidekka ronna, tapi engka to tu ibadah. Parellu ni pada paressa. Apa namoji tu paccaramai de tona. Tapakkoro. Iya. Namo de na justru idi na paccaramai tu mega tantangan. Iya tu makanja. Iyana tu nakkeda tau panrita. Ko tengnga benni. Iya ko pura ko manguju, mujula ko tema. Pura si ko manguju, pangujula si. Masola kammai. Ah, ini agak berat. Di situ kita. Ipangolo nappa dituppa tau mammakko itu mega salama. Bola-bola galungnge. Tau mega bicara, namokko ki pasa itu tudang-tudang. Ranna-ranna iya ro tutung linota ninawa-nawai kesalahan. Kong kakak nappa de, nappai nawa-nawai ibadah, nappai pangolo kekurangan okkulona. Sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak terima renni-renni ati. Makanya ulama itu mengatakan cukup sampaikan yang memberi manfaat. Sijammi mupigau iya tu. Aja na mega masaro lebbi ne massempajang sunna sisebbu rakan. Sebenarnya ya atoro iya tu. Ka ngonrongi kakkenre, Pak. Iya, idi tau de tulle mapeddi diuttu, tadi ne rulle massempajang sunna. Iya, ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Iya. Iya, ko de menne ko masigi kira-kira taro bawang. Kada kega nasi aja to mabbicara lino, ko 50 la yase pegai salawa. Engka tau mate na tollo malaya supaya mabbarakka i waramparatta, mabbarakka i wija-wijatta, mabbarakka i tutungatta, malomo talai amateangengnge. Pegai salawat ko 50. Jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya pegai memang ni salawat. Massere. Iya ko sisebbu salawat, namo siratu istighfarna. Iya ni ko tau malolo, nappai 30 la yawa, pegai istighfarna supaya bukarengngi pintu dalle juga. Namaega dalle ipapoleangngi ko Puang Allah Taala. Karena salawat mendatangkan keberkahan, sedangkan istighfar itu mendatangkan resolusi dalam hidup. Jadi sitongenna dua tu berimbang. Atau siratu, sapudi nanna, 70 nilai ase, udah, udah na bicara lino. Tuli massikkiri bina pemadde. Yo, pumakkokkoa nasaba namu iyaro natettoni te makkulu Allah, tuli mannenna ni. Namo politik dibahas maneng to, padahal to mate ye. Alhamdulillah. Ini penting saya wasiatkan. Makanya, engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita. Bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Nasaba namo Nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi iyaro supaya de naubba anu masalah. Iya namo idi makkoto, Pak. Pada ro na makkeda taniakangi, pasisumpuki matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, iya ko suju paccappurengngi, niakan memang ni massempajang, pada maru massempajang issaki, suju paccappureng. Niakan memang ni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu tinrota menuju ke sholat. Jadi de tu gaga rogi. Apa iya tatutu iko mabbere sellengi, subuh pasi tasumpungi, de gaga. Idi na tau bangkero. Lima mi menne massempajang nappa maggosip sitengnga jam manessa bangkero. De tulle tutupi. Iya. Jadi iyana de ni pasisumpung memang. Itu pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya ibadah bahwa orang yang paling beruntung ini adalah orang Islam. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pada iya mappengajiangngi makko tania kami mattoi. Makanya saya itu, Pak, Bu, iya ko engka jadwalku maccarama saliweng, itu masuk langsung metto tu poda panitia e. Ko meki jokka, tette seko to jokka. Kenroi matu nadapi loro. Lo poda memang nia dua tellu pakkuraga. Dena iya tu jadwalku wakkutana makkeda tette siaga jadwalku matu. Iya mitu wakkutana kenroi matu nadapi loro. Iya ko loro kenroi matu nadapi assara. Iya ko assara kenroi matu kira-kira nadapi mangaribi. Makkeda koki matu massempajang mangaribi. Launiakan memang ni sebelum jokka. Dari makkonanaro. Iya ko kacalakangi okko lalengnge, manessa makkeda melo massempajang okko masigi. Idi na tau maupa. Apa masigi isalai sempajang yang ujui, masigi mato yang ujui. Itulah makna hakikat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Parellu. Iya. De' namarigaga leko-leko ki. Toki warungnge manre tunu bale, leppasiki manre era baralle, leppasiki. De' namarigaga. Yang penting tujuan akhirta kenroi. Ising kerru memang ni nappaki jokka. Supaya semua perjalanan kita itu disambung dari ibadah ke ibadah. Makko maneng tu, Pak. Itu tarawih paccappureng ini akan memang ni mattarawe tau. Apa engka istilah makkarobaki, iyako tettongi mite sapingnge igere, taniakan memang ni, tillau dua memang ni untuk makkaroba tau pemang. Itu iyako dena tasempa makkaroba, dena paja jalan appalanna. Sebab macam Nabitta, siapa yang melakukan, berniat melakukan kebaikan, itu sudah satu hasanat. Dan itu tidak akan dihapus. Iyako mabbicara hakikat itu, itu kuncinya. Tau panrita mallaleng, insya Allah. Tapi walaupun itu, justru aja tapatturang kehidupan dunia itu sininna ibadah napatturungi Puang Allah Ta'ala. Engka maneng janci pammase mabbalu ite jama-jamang. Aja mo tamaselang. Maggalung ite jama-jamang lino. Iya, idi magala e massumbang. Namalo massempajang pi te. Engka jalur pengajian, suruga, nappa yaseng jama-jamang akhirat. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, tau mulle jama maneng bicarai. Iya tui jago mappuasa, iya tui jago massikkiri, iya tui jago mangaji, iya tui jago makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lo masigi, tapi maka gala massikkiri. Jama-jamang akhirat na iya tu. Moto wenni-wenni massempajang tahajud, lo mabbalu, lo maddara, lo maggalung, jama-jamang lino mi iya tu. Engka tau makko? Itu tidak mesti. Engka to tau, Pak, iya ko puasa, de' gaga. Nasaba magai, puasa Senin Kamis jama maneng. Pokokna engka mo puasa sunnah ayyamul bid, mappuasa toi. Magi nakkeda de' na bahkan maderri tania wettu puasa mappuasa. Dalam 24 jam. Mappuasa Daud, mappuasa subuh, ibaja, mappuasa sibajanna. Kata jadi de' gaga nyameng imangnge, apa jamana tu malo di bali bolana. Paja tuli. Jadi, kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhirat. Jadi, masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu, engka maneng kuncinya cuma satu, niat. Maka iyaro Nabitta, nasaba kan nitai. Makanya alena pangulutta Imam Nawawi Ad-Dimasyqi, Umuru'na umma maponco. Kitta hadis Arba'in Nawawi. Meloka ko tama maneng hadis pilihan. Mega ibadah tu nillau Nabitta. Hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Nillau tu. Bahkan jadi niat e memang hadis sempajang Jumat, itu sempajang Jumat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Dua ayat terakhir Quran surah Al-Baqarah itu juga hadiah. Iya, surat Al-Fatihah juga hadiah. Kata kuncinna ku iya. Kemudian tungke Sayyidul Istighfar itu juga hadiah. Jadi kalau itu hadiah ya lagi Nabi. Nasaba iyaro amala hadiah khusus sesuai aga iniakeng. Jadi iyaro Nabitta engka metto nillau. Jadi namo mangaji ko lino mi nalellung, kisana Samsun, jama-jamang akhirat iya tu. Nabi ka Nabi yaseng Syam'un. Namo mangaji. Nabi Syam'un. Lao lomba. Sisebbu tau mammusu. De'ga anak gurunna. Aga tujuanna? Yo putu teko mammusu. Untuk hadiah mi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Nappa senjatana tania bangkung. Ini mesti luruskan dulu. Banginna iya tu. Makanya iya tu niae, iya tu pasisumpungi akhirat kemuatanna iya Samsun, iya nawattai tauwe. Aginna-aginna nawatta pettu. Saya mengambil dulu langkah lebih awal, kembali. Jadi, iyaro Nabi rahang unta ni napake, kata makkeda rahang Puang Allah Ta'ala. Iyaro napake mammusu sisebbu taung. Iyaro Nabi iyaro musuna istimewa. Pammula start, iya ko sibawa cappa'na allalengenna na terus siwenni makkasiwiang. Massempajang penni. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'na mi sibawa pammulanna. Takkajenna. Pole ko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, pole tui Baitallah, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. Iya weddingnge. Magi na dua mi nateppu, magi nateppu maneng ero. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallah wa Masjidil Aqsa. Magi nateppu maneng. Mana dua mi? Ini pesan. Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Sebenarnya itu Samson itu Nabi Syam'un. Meki lo Juppandang. Iya, itu kisah Nabi. Makkeda meki jokka ko Bade, tette sera. Jadi iya ko massempajang subuh ki ko Islamic Center, umatku ibadah, bisa taniakan memang ni ero ko sujud paccappurengngi, makkada okko ka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Itu hadiah atau okko ka matu Maros massempajang loro. Mengalahkan ibadahnya. Jadi iya ko melakukan ki perjalanan, Takko kecelakaan okko Parepare. Itu ampai maladde. Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, kenri pole, kenri melo lao. Makkeda pole kui Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illau Mangkoso massempajang loro, atau melo illau Pangkep massempajang loro. Iya, makkeda Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi natuju. Maka sama kalau dia bangun setengah malam untuk beribadah di hadapan Allah. Maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jadi namo leppangi warungnge de to namarigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta. Niatnya. Iya, namanya makkeda lao maddojo. Lettu masigi jokka nakkeda matinro, de pamanre. De lao tapakkoro. Iya, makanya jadi masalah. Melolongan. Makanya iya, mato tu na naseng tau pallalenna uleng Ramalang, makkeda sempajang mappamulai ciddi lettu tarakhir. Nasaba semua langkah. Iya, tania to mallalo, mangoto, iyarega to mammotoro. Jadi sebenarnya itu mudah. Maccenne banna orang persulit. Seko tu dosata ilegga. Harus pertama seko tu daraja ipatarakka. Orang-orang khusus ya. Jadi de takkeda, iya paniasa ta ilegga dosana ko lai masigi. Nabitta makkeda, naiya ronna allalengatta pole Pangkajenne lao Juppandang, mallalang lokko masigi e. Nasaba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to massempajang mi matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, ya kongka melo mujokkai, appammula masigi ko tujuanmu masigi. Dena gaga tau ijami. Itu kuncinya. Pada-pada jaminan. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppa manre, okoki matu leppa istirahat, iya ko makkunrai, iya ko mateki oko lalengnge, kecelakaan, engka gai di hadis, makkeda engka tau jagai puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Alena pitte pintu. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai kan manessa. Jadi makkeda okko ka matu nadapi lo. Makkunrai penghuninna neraka. Okko ka matu nadapi assara. Memang seko ujokka. Dena kama. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. 1 banding 50. Ya, ko iri te makkeda terlambat di, tapi bisa pas sampai ke situ. Dena kama lino ko dena 50 matotu na masuk makkeda lettu. Ya, ko makkeda mega tama ranaka cocok ni na 50 memang masigi. Iya, ko mate kan na mateki assempajang. Tapi iya ko wae tacciddi nattama. Mateki anre. Kan makkiro kan? Iya, makkiro. Magampang hitunganna, Pak. Dan semua. Itu makkunrai sitongenna justru magampangi salama. Kaya miro. Ridhonya suami. Untuk lebih memudahkan. Iya. Jadi bawang aja tanah paham iyaro, namo maga kalimat magampang. Kami toji tu lakkai tu lima makkeda sininna ibadah isumpung memang sebelum macam ni desa kerakin ri cappa. Iya, semua. Dia tu makkunrai, tappa masija kesimpulanna, akko aja na masuk. Tappa napotong ni pembicaraan, de, makko aja. Padahal napai macenne lakkai na mannawa-nawa. Makko itu rore. Tania kememang ni mappuasa. Apalagi ko lamba-lamba lo di toni lakkai ta. Apalagi ko macoa-coa to di pensiun ni. Kapasi bicaraan matteru. Nanawa-nawai maneng ni atu. Aga tujuanna? Ku maga ni anu, maga. Iya tu padahal tu makkunrai mala saulu. Nasabari kita kekal di dalam surga. Iyaro nabitta nalemme metto. Padahal iyaro amala e terbatas. Tasappani gare. Kan umuru e de nasiaga. Kega metola. Terbatas amala. Iyanaro kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Aja ta alpa iya tu passidekka. Niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk melakukan ibadah. Iyanaro makna hadis Nabi biasa itu. Umma adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pasidekkaiwi nappa suroni lolongeng. Saya dapatkan di beberapa kitab hikmah, kadang itu adalah Nabi Khidir dan juga kadang itu adalah malaikat. Doakan bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Kami tokko ati makkeda melo ka melo bissalai bola iya tu. Iya. Leppangi, tasidekkaiwi. Nappa tasuro millau galungnge, meki lao galungnge. Sapparengngi dalle halala keluargata. Jadi risseng makkeda niga. Anakta massikola. Iya ko engka to tu passidekka. Atau wedding passu sekke na untuk ibantu pada rupa tau. Siaga aja nani risseng ko galungnge. Makkeda niga tau yaleng ibadah. Ka pesantren na gurutta macawe, maega je pesantren ko Pangkajenne, janna tamabela. Jadi engka tu tau okko pasa e tu matu macawe pole bolata. Iya ku iritai makkeda jama-jama pesantrengnge makkai bela de to ni tanai itu macawe ko tu bolata. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle halal keluarga. Pada itu to kasi-asi, Pak. Man kharaja fi baiti, siapa yang meninggalkan rumah untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, maka orang itu adalah orang makanya 40 rumah, 40 rumah. Aja. Jadi di sepiri otoe, Pak Bemor, pangojek e, aja takkada to melo mangojek juga kayak kemajara cicilan. Apalagi makkokko, Pak, mega tau lebih fokus kepada ibadah pribadi. Begitu. Kega sa ibadah pribadi, jadi pettu carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panrita, de nasiaga manfaat de wassikkiri, massikkiri to jokka. Bolak balik lao umrah. Namo de wassikkiri, massikkiri to nappasa. Nasaba upassikkiri memangi nappa atau satu kali 3 tahun. Ada maknana. Naniakan memangi iyaro dia melo tapake menre umrah, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Napake makkamaja massikola. Namo de wassikkiri, massikkiri to pakkalero, iyanatu nakkeda iya passikola, sikkiri'na iya, pammulangi upajokka. Mega di tau makkeda tau kapau-pauna iya. Nasaba de nipahang. Iya, belum tentu toh. Kan nasaba ceddi dicajamai. Pole engkana tau sisala nappa ki, jadi ko meloki ibadata, istilahnya jama-jama labbaik Allahumma labbaik. Makkedai Puang Allah, la labbaik la, ita gare belata mallaleng, kalau mewa sisala. Pekkoni. Siaga belana manreki anre harang okki lala wattange de nadapi kan menuju ke salat. Na to menre beribadah labaki. Iya tona tu tau, Pak. Itu susana ibadah makkero. Makkoro na pasisumpu matteru. Iya na tu tau sitongenna. Tidak ada hitungan dunia dalam kehidupan. De memang to gaga tercatat jama-jama lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanai. Iya, yang terakhir. Manenni tuo. Pasidakkaronna. Kira-kira. Tapi engka toti ibadah. Pada purani ga ipattuju atuo-tuongengnge. Tapakkoro. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu, tudangemmu. Iyatu makanja, narekko de namakanja rampenna nyawa. Aga melo mujokkang, aga akkitujongemmu, engka mogi atu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkotoro pemeng. Tudang-tudang, namokko ki bola-bola galungnge. Jokka, Pak, namokko ki pasae jama-jamang ahera. Ranna-ranna iya rama. Tutungeng lino tadi nawa-nawai kesalahatta. Jama-jamang ahera. Nappai nawa-nawai ibadah. Nappai pangolo kekurangan okki olona Puang Allah Ta'ala. Nassabari, natterima renni-renni. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, sijammi jama-jamanna tae nappa iponis. Tidak bisa. Sunna sisebbu rakan. Karena kunci niat itu ada dalam hati. Jadi tau de tulle mapeddi di utu tadi tulle massempajang sunna. Naiyaro atie anu makkalicubbu. Iya ko de mo patulle Puang Allah Ta'ala sibawa atanna missengi. Iya ko umuru ta 50 la yase. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Barakka waramparatta, mabbarakka. Oh, de na cocok mabbarakka. Ayat mateppe malomo talai amateangengnge. Iya ko makkeda selleng, de cocok ja ko massempajang. Apalagi ko 70. Tapi iya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, iya ko sisebbu salawa, namuwajilat istighfarna. Iya ko iyami ko tau malolo, nappa 30 la yawa, istighfarna. Supaya nakkeda pabbangnge, Allahu Akbar, Allahu Akbar, teppang teppang we. Karena salawat mendatangkan keberkahan, sedangkan istighfar itu mendatangkan rezeki dan pada kong kata ipuji laga tau sicanring. Nappai natappu tai asenna tappa takkarakka uluna, we, anu. Tau napuji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iya naddare kong kakalolo napuji ladde, nappai teppu asenna akbar, teppa lala matana, we, la kabara. Itu iya makkun aroane makkoto. Iya nengka naddara maladde napoji ni teppu asenna, teppa sulla matanna. Iyanu, teppa engka kedo, iyana riaseng wajilat, ada getaran. Iya ku iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, na de nakedo atie pada ku iteppu tau ipojie, berarti depa tapuji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang tu. Parellu ni pada paressa le. Apa namoje tu paccaramai de tona sukku. Iya. Justru idi na paccaramai tu mega tantangan. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko pura ko manguju, angujula ko pemeng. Pura si ko manguju, pangujula si. Masolakkan mai. Nah, ini agak berat. Nappa ni tu, Pak, tau mammekko itu mega salama. Iya tu tau mega bicara, maderri mega Maegai paressa. De tomi nacocok ko engka ka nappa de wette. Ega talolongeng. To mammekko maneng. Lalu sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Makanya ulama itu mengatakan, cukup sampaikan yang memberi manfaat. Iya, aja na mega bicara. Sebenarnya ya atoro iya tu. Kan ngonrongi kakkenre, Pak. Ya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Siaga menne okko masigi kira-kira, tarolah sitengah jam. Aja to mabbicara lino ko masigi. Engka tau mate na to lao malaya, aja to to mabbicara lino. Iya makkokko apa dena, Pak, namo politik ini bicara mana toko engka tau mate. Iya. Iya, jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu ko massere, iya silettu, iya simangaji, iya silettu, iya simangaji. Ya pokok idi mattasiaki. Iyanatu tomatoatta riolo na mega puba, itu sebenarnya dari ulama juga. Nah, suro baca Qul Huwallahu. Pa enak Qul Huwallahu, tidak nak bicara lino. Sulla bami tu matana, Qul Huwallahu, sama de nak bicara itu. Ya ko makkulu Allah tau, ko le bola tau mate, ini suruh baca 50.000 atau 100.000 de nanenna, ya tu sijattu dango ko tu de nak bicara lino. Tuli massikkiri mi nappa madde. Yo pumakkokko nasaba namu iyaro nattettoni te makkulu Allah, tuli mannenna ni. Namo politik ibahas manetto, padahal to mate ye. Ini penting saya wasiatkan. Makanya engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita, bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Iya. Nasaba namo nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi iyaro supaya de naobba anu masalah. Iya namo idi makkoto, pada ro nak makkeda taniakangi, pasisumpuki matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, iya ko suju paccappurengngi, niakan memanni massempajang, pada matu massempajang issaki, suju paccappureng, niakan memanni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu tinrota menuju ke sholat. Jaji de tu gaga rogi, apa iya tatutu iko mabbere sellengngi, subuh pasi tasumpungi, de gaga, idi na tau bangkerro. 5 mi menne massempajang nappa maggosip sitengah jam manessa bangkerroki. De tulle tutupi. Iya. Jadi iyana de dipasisumpung memang. Itu pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya bahwa orang yang paling beruntung ini adalah orang Islam. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pada iya mappengajiangngi makko, tania kami mettoi. Makanya saya itu, Pak, Bu, iya ko engka jadwalku maccarama i saliweng, langsung metto tu poda panitia e. Ko meki jokka, tette seko to jokka. Kenroi matu nadapi i loro. Lo poda memang nia tu. Dena iya tu jadwalku wakkutana, makkeda tette siaga jadwalku matu. Iyami tu wakkutana kenroi matu nadapi loro. Iya ko loro kenroi matu nadapi assara. Iya ko assara kenroi matu kira-kira nadapi mangaribi. Makkeda kopi matu massempajang mangaribi. Launiakan memang ni sebelum jokka. Iyaji iya ko kacalakangi okko lalengnge, manessa makkeda melo massempajang okkoro masigi, idi na tau maupa. Apa masigi isalai, sempajang yang ujui, masigi mato yang ujui. Itulah makna hakikat minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Iya. De namarigaga leko-lekoki. Toki warungnge manre tunu bale, leppasiki manre era baralle, leppasiki. De namarigaga. Yang penting tujuan akhirta kenroi. Isingkerru memang ni nappaki jokka. Supaya semua perjalanan kita itu disambung dari ibadah ke ibadah. Makko maneng tu, Pak? Tarawe paccappureng ini akan memang ni mattarawe tau pemeng. Makkarobaki, ya ko tettongi mite sapingnge igere, taniakan memang ni, tillau doang memang ni untuk makkaroba tau pemeng. Ya ko dena tasempa makkaroba, dena paja jalan appalanna. Nasaba makkeda Nabitta, siapa yang melakukan, berniat melakukan kebaikan, itu sudah satu hasanat. Dan itu tidak akan dihapus. Iya. Itu kuncinya. Jadi, iya ko tulle pasisumpung ero, insya Allah. Tapi, walaupun itu, aja tapetturennu. Sininna ibadae napaturungnge Puang Allah Ta'ala, engka maneng janci pammase cappa'na. Aja mo tamaselang. Iya idi magala e massumbang. Engka jalurta tama suruga ko sumbangengnge. Tattunru-tunrui banni iyatu. Padde to tu gaga tau mulle jama manengngi. Iya toi jago mappuasa, iya toi jago massikkiri, iya toi jago mangaji, iya toi jago massempajang sunna, de. Engka tau, Pak, maka keddi massumbang, tapi maka gala massikkiri. Moto wenni-wenni massempajang tahajud, tapi iya kullei dini yassumbang, wuh, maka sekke. Gitu. Engka tau makko? Engka to tau, Pak, iya ko puasa, de gaccaui. Puasa Senin Kamis najama maneng. Pokokna engka namo puasa sunna ayyamul bid, mappuasa toi. Bahkan maderri tania wettu puasa mappuasai. Mappuasa Daud i, mappuasa essoe bukai baja, mappuasa sibajanna. Engka tau makkoa. Tapi de nulle tahangi timunna paujai bali bolana. Paja tuli mappangewa ko, kenapa tuli mapeddi do cilinna tauwe. Jadi masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu engka maneng motu cappa'na leteng asalamakeng. Maka iyaro Nabitta, nasaba kan nitai umuru'na ummakku maponco. Umuru'na ummakku maponco. Naiya surugae, meloka ko tama manengngi ummakku. Makanya mega ibadah tu nillau Nabitta. Aletto iye, aletto iye, aletti ummakku iye, aletti ummakku iye. Nillau tu. Bahkan engka metto hadiah. Pada sempajang Jumat, itu sempajang Jumat ya hadiah. Hadiah be metti yalengngi Nabitta. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu juga hadiah. Suratul Fatihah juga hadiah. Kemudian Sayyidul Istighfar itu juga hadiah. Jadi engka metto tu hadiah yalengngi Nabitta. Istilahnya hadiah khususiah. Jadi ero Nabitta engka metto nillau. Nitai kissana Samsun, nabi, engka nabi yaseng Syam'un, Nabi Syam'un. Sisebbui tau mammusu, dega anak gurunna. Iyo putu te ko mammusu engka pasukanna, iya Syam'un dega pasukanna, cadiddinna mi. Nappa senjatana tania bangkung, aga pale, banginna iyatu untae nonroi isi tuo. Ah, iyatu napake. Tapi onro watanna iya Samsung e, iya nawettai tauwe. Aginna-aginna nawetta pettu onro galakna. Iye, jadi rahang unta mi napake, kato makkeda rahang keledai. Iyamiro napake mammusu 1000 taung. Tapi tania iyaro musuna istimewa. Iya ko wenniwi, de nengka natinro siwenni makkasiwiang, massempajang penni. Iya ko essoi mappuasai, mammusu matoi. We, takkajenne Nabitta. Nakkeda, we, de naga nabi cau i perjuanganna iye, appalappa garajanna. Makkeda Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala, eh Puang, weddigga tale hadiah ummakku? Iya weddingnge nonriaseki ibadana Nabi Syam'un. Iyanatu ampai engka peleng, makkedami bara'e Samsung. Biasa itu tomatoa nisseng. Itu to riolo monri to mani atu na de na gaga ro pelenna Samsung. Itu sebenarnya itu Samsung itu Nabi Syam'un. Iya, itu kisah Nabi. Cadiddinna mettomi, makkedai Nabitta, talengngi hadiah ummakku ibadah bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Maka turunlah Lailatul Qadar, itu hadiah untuk umatnya Rasulullah, itu yang mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Nah, itu kare. Ina tu ampai maladde ilellung iya tu malam Lailatul Qadar. Maka ga tau maddoja ko 10 terakhir. Iya. Padahal ya ko iya maka gampang. Aja na taddoja. Maka gampang ilolongeng. Pekko, lao bani massempajang issa. Siba massempajang subuh. Berjamaah. Na makkeda Nabitta, siapa yang bersolat Isya berjamaah, maka sama kalau dia bangun setengah malam untuk beribadah di hadapan Allah. Siapa yang sholat subuh berjamaah, pada ko moto isi wenni bujuru, makkasiwiang riolona Puang Allah Ta'ala. Na iya manna ro tapasisumpu na manessa nanti. Maka manala lei peddi rulu e, maka nalao maddoja. Lettu massikiri sitengah jam nappa matinro, lette tinro dia, de nalao tapakkoro. Iya maka gampang ko melolongang. Makanya ulama makkeda, na manessa tu kilalenna uleng Ramalang, de saliwenna. Mappammulai ciddi lettu terakhir, pasti mololongang, ina makkunru tonga ko de mololongang iko. Muala maneng biar 30 e. Kan makkomiro. Jadi sebenarnya itu mudah. Cuma kadang orang persulit. Karena harus patengah benni mapacci patawe maga. Memang orang-orang khusus ya. Jadi ro Nabitta nilawi. Kemudian, Naisseng Nabitta makkada, "Ais, maega je dosana ummakku." Naisseng Nabitta ero. Makkada nanti banyak melakukan kemaksiatan. Makkunrai natu. Iya. Saya kemarin sempat di, matanaika tauwe makkada, "Pak Ustaz, magi ro idi makkunrai na mega ladde paccallang? Sibawa magi ro idi makkunrai na samanna je dega le tiang asalamakeng?" Makkadaka, "Sibalikanna tosi ko iya. Dena gaga tau ijami, Pak, pada-pada jaminanna makkunrai. Degaga. Iya ko aroane, dega jaminanna tu, iya ko makkunrai manessengka. Manessengka jaminanna. Engka gai di haddesa kennaki, makkeda nengka tau jagai puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Alena pittai pintunna suruga, degaga. Makkunrai mi tu yale. Naseng, namakkedai haddesa'na Nabitta, Ustaz e, makkeda, maega makkunrai penghuninna neraka, daku cocok ni maega, apa makkeda memangi Nabitta, de nakama lino, ko de na berbanding 1 banding 50 aroane makkunrai. De nakama lino ko de na 50 makkunrai ciddi aroane. Iya ko makkeda mega tama ranaka cocok ni na 50 memang ko tu na ciddi mi aroane we. Kan maka kanya rekenna. Iya ko pada-pada tacciddinna tama. Kan makkiro kan? Iya, magampang hitunganna, Pak. Itu makkunrai sitongenna justru magampangi salama. Kaya miro. Ridhonya suami. Iya. Ciddi bawang aja tanennaki lakkaitta, namo maga bodona. Pakkamettoji tu lakkai tuli mappakere-kereng. Manenna cia lettu. Kongka napau maccenne-cenne de sakarakin ri cappa'na. Nia tu makkunrai tappa masija kesimpulanna, akko aje namassu iye. Tappa napotoni pembicaraan, ha de makkuami he. Padahal napai maccenne lakkaina mannawa-nawa, makko metitu rorewe. Iya. Apalagi ko lamba-lamba lodi todi lakkaitta. Apalagi ko macoa-coa todi pensiunni. Oh, ega patu bicaranna. Nanawa-nawai manenni iyatu, magani roppoku, magani anu, magani. Padahal iyanatu makkunrai malasa ulu. Iya kan makkiro. Jadi, iyaro Nabitta nalemme mettoki jaminang, makkedaka onna tasappani to. Tasappani gare. Kega metola. Yako passidekka, iyanaro tattunru-tunrui. Aja taalpa iyatu passidekka. Maddupa-dupa mo tu passidekka, engka de nirisseng makkeda siaga, engka to kada mappalari otoki atau to jokka-jokka, takko engka tau okko wiring lalengnge, metto okko atie makkeda meloka sidekka iyaro te, macinnaka malengngi passidekka iyaro tau. Biasa itu. Mattangangngi jokka nateppengka tau, leppa laloki. Leppa laloki, namo maga seka'ta. Leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Saya dapatkan di beberapa kitab hikmah, makkeda kadang itu adalah Nabi Khidir dan juga kadang itu adalah malaikat. Tapi sibettu tu, teppengka metto ko atie makkeda, meloka sidekkai iyaro tauwe. Iya, leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Itu langkah itu. Itu nakkeda passidekka sibettu. De nirisseng makkeda niga. Iya. Engka to tu passidekka, aja na nirisseng makkeda niga tau yaleng. Ka pesantrenna gurutta macawe, maega je pesantren ko Pangkajenne, janna tamabela. Mabere anu, Pak, iya titanaiyangngi matu macawe pole bolata. Iyaro pesantrengnge makkai bela, de to tu nitanaiki, itu macawe ko tu sedi bolata. Ya tu kiringi sumbangatta maka bela, nangka pesantren ko sideppena bola. Pada mitu to kasie-sie, Pak. Aja na tapaddi sumbangatta maka bela. Iya to koe bali bolata tu matu, mappacallangi. Tenna iya tu mabela, tau sogie mi okkoero mabela tanai to matu he. Makanya 40 rumah, 40 rumah. Aja na, Pak, mega to tau, Pak, makkokkoe. Napabelai sumbangan lo maka bela. Engkai tau kasie-sie ko sideppe bolana. Ini penting juga. Iya, apalagi makkokkoe, Pak, mega tau lebih fokus kepada ibadah pribadi. Kega sa ibadah pribadi, iyamiro nasappa, namo mega ongkosokna ibadah pribadi. Padahal dena siaga manfaatna. Itu gare. Bola balik lao umrah, 30 juta nawaja. Tacoba ni gare, cica na sitau jokkaki, aja na jokka katellu. Atau satu kali 3 tahun. Jokkaki. Iyaro die melo tapake menre umrah, talengngi corona na pakkapalae. Naleng iyaro napake makkamaja massikola. Mapala i Korang, masa mana de najelloki matu makkeda iya passikola ka wettukku makkapala Korang. Na iya lekka tentuang untuk pajello. Iya ko umrata belum tentu toh. Iya, belum tentu toh. Nasaba ceddi tajamai. Pole engkana tau sisala nappaki menre. Ai, lettu di makkeda labbaik Allahumma labbaik. Makkedai Puang Allah, la labbaik la, degaga molli ko lokko, koro bali bolamu mewa sisala. Tekkoni. Manreki anre harang okki lala wattange depa nadapi 40 essona. Nato menre beribadah labaki. Itu susana ibadah makkero. Iyo, pokoi patama ko tu pate suhange, patama ko tu pesantrengnge, napake te mabbangun. Nonroi te mappagguru, nonroi nanae magguru, de napaja jala pahalana. Idi na tau maupa mateki, toli massolo pahalana matteru. Iya umre ko mateki, de na tattamba, wedding lalo kurami. Ini, tamani sai. Iya, yang terakhir, passidekka ronna, tapi engka to tu ibadah napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Tapakkoro. Namo de nametta. Iya tu makanja ko tommoto ko tengnga benni. Namo de tello massempajang penni. Motoki to tudang-tudang ko onrong-tinrong. Di situ kita ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Atau to tudang-tudang, namokkoki bola-bola galungnge. Namokkoki pasae tudang-tudang. Ranna-ranna iyaro atuo-tuongeng linota ninawa-nawai kesalahatta. Nappai nawa-nawai ibadata, nappai pangolo kekurangan okki olona Puang Allah Ta'ala. Nassabari natterima renni-renni atie, kada tetti wae matae. Makkeda Nabitta, sijammi mupigau iyatu, masaro lebbi ne massempajang sunna 1000 rakanna. Iya. Iya idi tau de tulle mapeddi utu ta de ne rulle massempajang sunna tapakkoro ta tapegai. Iya. Iya ko de mo patulle tapakkoro assikkiri bawanni. Kada kega na sikkiri, iya ko umuru ta 50 la yase pegai salawa. Pakurangini istighfar supaya mabbarakka i waramparatta, mabbarakka i wija-wijatta, mabbarakka i tutungetta, malomo talai amateangengnge, pegai salawa'ta ko 50 ni la yase umuru, apalagi ko 70 ni, pegai memang ni salawa. Iya ko 1000 salawa, namo 100 ni istighfarna. Iyami ko tau malolo, nappai 30 la yawa, pegaiwi istighfarna supaya bukarengngi pintu dalle'na. Namaega dalle ipapoleangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Karena salawat mendatangkan keberkahan, sedangkan istighfar itu mendatangkan rezeki dan dalam hidup. Jadi sitonganna dua tu barimbang. Ini mani, ya ko 70 ni la yase, pegai salawata. Salawat na tetegan rusu. Dua rupa tu salawat. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase nennia akkamase kuetopa apanginrengeng. Napaddupai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nassabari engkaki pasilennerengngi ibadah. Sitongenna degaga cau maupekki idi sellengnge. Nasaba memang nabitta purani laui okko Puang Allah Ta'ala supaya seluruh umatnya itu masuk ke dalam surga. Tapi engka de namelo. Nayakia dua tellu pakkuraga napigau nabitta, sarekkuammengngi na idi weddingngi mannennungeng amala'e, naiyaro ri lalenna atuo-tuongeng linota terhitung ibadah selamanya. Narimakkuannanaro ri pallawangenna mangaribie issaewe, Meloka pangoloangengngi, yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga iya engkae parellu diperhatikan, yarega parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna atuo-tuongeng linota, supaya setiap langkah, jadi tungke-tungke jama-jamangnge engkai ipigau, itu mengarah kepada akhirat. Apa engka istilah marepa yangkalinga makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu kusampaikan, makkeda iyako mabbicara hakikat i tauwe, tau panrita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan dengan jalan itu. Jaji, de nakkeda iyako mabbalu ite jama-jamang lino, maggalung ite jama-jamang lino, akhera, namalo massempajang pi te, lopi mappengajiang, nappa yaseng jama-jamang akhera. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, pahakiki bicarai. Kecuali passarea, naitai perbuatanna. Makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi, massempajang, jama-jamang akhera na iyatu. Iyana lao mabbalu, lao maddara, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iyako makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi jama-jamang makkero monro. Jadi de nagaccau nyamengngi imangnge, apa jamanna tuli maloli solo masigi e. Jadi kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Untuk pisahkan iya dua agaga, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena pangulutta Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, ri lalenna kitta hadis Arba'in Nawawi, 40 haddese pilihan, hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jadi niat e memetto nala hadis, haddese tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engka pi nasibawai niat. Iya mancaji pokok, kata kuncinna ku iye. Tungke-tungke amalae engka pi nasibawai niat. Nasaba iyaro amalae ilolongengngi sesuai aga iniakeng. Jaji namo mangaji ko linomi nalellung, tania to jama-jamang akhera iyatu. Namo mangaji, lao lomba, mangaji. Aga tujuanna? Untuk hadiah mi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Ini mesti luruskan jolo. Makanya, iyatu niae, iyanatu pasisumpungi akhera ga mulellung atau lino. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iyaro Nabitta, wettunna ipallalengpenni ko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro Nabitta onronna jokka mappammula star sibawa cappa'na allalengenna nateppu aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'nami sibawa pammulanna. Pole okko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, pole tui Baitallahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. Magi na dua mi nateppu agamae, made nateppu maneng iyaro. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallahmi wa Masjidil Aqsa. Made nateppu maneng, mana dua mi. Ini pesan. Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Walengngi contoh konkret. Meki lo Juppandang. Makkeda meki jokka ko bajai tette 9. Jadi iyako massempajang subuh ki okko Islamic Center e, taniakan memenni ero ko sujud paccappurengngi, makkeda okko ka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Atau okkoka matu Maros massempajang loro. Jadi, iyako melakukanki perjalanan, takko kecelakaangngi okko Pare-Pare. Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, "Kenri pole, kenri melo lao?" Makkeda, "Polokki Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illau Mangkoso massempajang loro, atau melo illau Pangkep massempajang loro." Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi natuju, sempajang nasalai, sempajang nangoloi, maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jaji namo leppangi warungnge de' tona marigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta, niatnya, kenri melo lao. Iyana mega tau ko melo i jokka, de'pa najokka nakkeda kenroki matu leppang manre. Menjadi masalah. Iya matotu na naseng tau panrita pattarekae makkeda sempajang teppettu. Nasaba semua langkah, iya ko tannia to mallaleng, to mangoto yarega to mammotoro, akkasiagai maccenne banna otoe, seko tu dosata ilegga, seko to tu daraja ipatarakka. Jadi de takkeda, iya paniasa tei legga dosana ko lai masigie. Na iya ronna allalengetta pole Pangkajenne lao Juppandang, mallaleng lokko masigie. Nasaba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to sempajang mi matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, ya kongka melo mujokkai appammula masigi ko tujuanmu masigi. Itu kuncinya. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppa manre, okoki matu leppa istirahat e. Iya ko mateki okko lalengnge, kecelakaangngi, iya ko tanangi okko Puang Allah Ta'ala, nako tapalisseng, kenri melo lo tako nasa melo lo manre okko ro warungnge. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakkeda okko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara, ko tette seko ujokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya ko irita makkeda terlambat ni, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting gini akang. Iya matotu namassu te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa angujummu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mate ka, namatei ka sempajang. Tapi iya ko warung mi tonri lettu, namateiki anre. Tamakkiro. Dan semua. Untuk lebih memudahkan, ko marajing-rajingi tapahang iyaro, walengi kalimat magampang. Makkeda sininna ibadae isumpung memangngi sebelum ilappesseng. Iya, semua. Massumbangi, makkemaja sekkeki, iya taungnge, taniakan memang massekka tau piameng. Iya ko mappuasaki, taniakan memang ni mappuasa berikutnya. Iya ko Senin Kamis, iya ko mappuasaki, meki buka tania dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk melakukan ibadah. Iyanaro makna haddese'na Nabitta makkeda, "Ummakku adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Upatamani okko linoe we. Nasengnge te jama-jamang lino. Iya ko meki lao galungnge aga niatta. Iya ko doa kan, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Kan to melo misalai bola iya tu. Tapi aga niatna? Iya kokkui galungnge meki lao galungnge, sapparengngi dalle hallala keluargata supaya engka napake anakta massikola. Iya ko nagenna si passakkareng engka wedding passu sekke'na untuk ibantu padatta rupa tau. Siaga ettata maddompeng okko galungnge, itu terhitung ibadah. Jaji engka tu tau okko pasae tudang mabbalu, iya ko iritai makkeda jama-jamang lino, tapi hakikatnya itu akhirat. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle hallala keluargana. Apa kata Nabi? "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya, untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Maka orang itu adalah orang yang berjihad. Jadi di sapiri otoe, pak bemor e, pangojek e, taniakangi. Aja takkada to melo mangojek bijang kaya kamajara cicilan motor, gangkaki matoa tuli cicilan mita urusu. Makitu. Jadi pekkui carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panrita, namo je tu de wassikkiri, massikkiri to jokkaku. Namo de wassikkiri, massikkiri to nappasekku. Nasaba upassikkiri memangngi nappaka jokka. Aga maknana? Naniakeng memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda tau panrita, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkalewe, iyanatu nakkeda sikkiri'na iya pammulangi upajokka. Maega di tau makkeda tau kapau-pauna iye. Nasaba de nipahang. Kan okko melo kuncinna, Pak. Jadi ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge, kan okko mero. Ita gare belata mallaleng, ko loki galungnge. Siaga belana yonri jokka. Siakka ajewe kan menuju ke salat. Iya tona tu tau, Pak, ko nulle pannennungengngi makkoro napasisumpu matteru, iyanatu tau sitongenna tidak ada hitungan dunia dalam kehidupannya. De memetto gaga tercatat jama-jamang lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanaiki. Kamette tamanenni tuo. Kira-kira pada puraniga ipattuju atuo-tuongengnge. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi atu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Iya. Makkotoro pemeng. Engka tau jokka pa irita makkeda jama-jamang akhera. Lao maccarama, makkeda we, jama-jamang akhera, tapi iya ko ampello mi tuli nalellung. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, tassiddie jama-jamanna te nappa iponis, tidak bisa. Karena kunci niat itu ada dalam hati. Okki atie monro, atie mpawai. Naiyaro atie anu makkalicubbu, Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengngi. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Teppe, oh, de na cocok makkeda aya mateppe na, de. Ya ko makkeda selleng, cocok dia pato massempajang. Tapi ya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala engka kedo ko atinna he, engka leang. Ya nakkeda pabbangnge Allahu Akbar, Allahu Akbar, teppengka pakedo makkeda we. Lo massempajang. Iyana tiasa tau mateppe, apa teppe mapparingngerang atinna, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Pada ko engka tau ipoji ladde tau sicanring, nappai nateppu te asenna teppa tarakka uluna, weh, yanu. Itu tau napoji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iyana darae ko engka kallolo napoji ladde, nappai teppu asenna akbar, teppa lala matana, weh, la kabara. Weh, itu iya makkun aroane makkoto. Iya nengka na dara maladde napoji ni teppu asenna, teppa sulla matanna. Yanu, teppa engka kedo, iyana riaseng wajilat, ada getaran. Iya ku iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, na de nakedo atie pada ku iteppu tau ipojie, berarti depa tapoji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang tu. Parellu ni pada paressa le. Apa namoje tu paccaramai de tona. De tona sukku. Iya. Justru idi na paccaramai tu mega tantangan. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko pura ko manguju, angujula ko pemeng. Pura si ko manguju, pangujula si. Masolakkan mai. Nah, ini agak berat. Nappa nitu pa tau mammekko itu mega salama, iyatu tau mega bicara, maderri mega, mega iparessa. Nacude tomi nacocok kongka ka nappa de wette. Ega talolongang tau mammekko maneng. Padahal sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Makanya ulama itu mengatakan cukup sampaikan yang memberi manfaat. Iya, aja na mega bicara. Sebenarnya ya atoro iya tu. Kan ngonrongi kakkenre, Pak. Iya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Siaga menne ko masigi kira-kira, taruhlah setengah jam. Aja to mabbicara lino ko ke masigi. Engka tau mate na tollo malaya, aja to to mabbicara lino. Iya makkokko apa dena, Pak, namo politik ini bicara mana toko engka tau mate. Iya. Iya, jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu ko massere, iya silettu, iya simangaji, iya silettu, iya simangaji. Ya pokok idi mattasiaki. Ina tu tomatoatta riolo na mega puba, itu sebenarnya dari ulama juga. Nah, suruh baca Qul Huwallahu. Pak enak Qul Huwallahu, tidak nak bicara lino. Sulla bami tu matana, Qul Huwallahu, sama dia nak bicara itu. Ya ko makkulu Allah tau, ko le bola tau mate, ini suruh baca 50.000 atau 100.000, de nanenna, ya tu sijattu dango ko tu de nak bicara lino. Tuli massikkiri mi nappa madde. Yo pumakkokkoa nasaba namu iyaro nattettoni te makkulu Allah, ya tuli mannenna ni. Namo politik ibahas manetto, padahal to mate ye. Ini penting saya wasiatkan. Makanya engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita, bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Iya. Nasaba namo nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi iyaro supaya de naubba anu masalah. Iya namo idi makkoto, pada ro nak makkeda taniakangi, pasisumpuki matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, yako suju paccappurengngi, niakang memanni massempajang, pada matu massempajang issaki, suju paccappureng, niakang memanni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu tinrota menuju ke sholat. Jaji de tu gaga rogi, apa iya tatutu iko mabbere sellengngi, subuh pasi tasumpungi, de gaga, idi na tau bangkerro. 5 mi menne massempajang nappa maggosip sitengnga jam manessa bangkerroki. De tulle tutupi. Iya. Jadi iyana de dipasisumpung memang. Itu pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya bahwa orang yang paling beruntung ini adalah orang Islam. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pada iya mappangajiangngi makko, taniakan memang toi. Makanya saya itu, Pak, Bu, iya ko engka jadwalku maccaramai saliweng, langsung metto tu poda panitia e, ko meki jokka, tette seko to jokka. Kenroi matu nadapi iloro. Lo poda memang nia tu. Dena iya tu jadwalku wakkutana, makkeda tette siaga jadwalku matu. Iyami tu wakkutana kenroi matu nadapi loro. Iya ko loro kenroi matu nadapi assara. Iya ko assara kenroi matu kira-kira nadapi mangaribi. Makkeda kopi matu massempajang mangaribi. Launiakan memang ni sebelum jokka. Iya ji ko kacalakani okko lalengnge, manessa, makkeda melo massempajang okkoro masigi, idi na tau maupa. Apa masigi isalai, sempajang yang ujui, masigi mato yang ujui. Itulah makna hakikat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Iya. De na marigaga leko-lekoki. Toki warungnge manre tunu bale, leppasiki manre era baralle, leppasiki. De na marigaga. Yang penting tujuan akhirta kenroi. Isingkerru memang ni nappaki jokka. Supaya semua perjalanan kita itu disambung dari ibadah ke ibadah. Makko maneng tu, Pak? Tarawe paccappureng ini akan memang ni mattarawe tau pemeng. Makkarobaki, ya ko tettongi mite sapingnge igere, taniakan memang ni, tillau doang memang ni untuk makkaroba tau pemeng. Ya ko dena tasempa makkaroba, dena paja jalan appalanna. Sebab makkeda Nabitta, siapa yang melakukan, berniat melakukan kebaikan, itu sudah satu hasanat. Dan itu tidak akan dihapus. Iya. Itu kuncinya. Jadi, iya ko tulle pasisumpung ero, insya Allah. Tapi, walaupun itu, aja tapatturennu. Sininna ibadae napaturungnge Puang Allah Ta'ala, engka maneng janci pammase cappa'na. Aja mo tamaselang. Iya idi magala'e massumbang. Engka jalurta tama suruga ko sumbangengnge. Tattunru-tunrui banni iyatu. Pade to tu gaga tau mulle jama manengngi. Iyatoi jago mappuasa, iyatoi jago massikkiri, iyatoi jago mangaji, iyatoi jago massempajang sunna, de. Engka tau, Pak, maka keddi massumbang, tapi maka gala massikkiri. Moto wenni-wenni massempajang tahajud, tapi iya kullei dini yassumbangeng, wuh, maka sekke. Gitu. Engka tau makko. Engka to tau, Pak, iya ko puasa, de' gaccaui. Puasa Senin Kamis najama maneng. Pokokna engkana mo puasa sunnah ayyamul bid, mappuasa toi. Bahkan maderri tania wettu puasa mappuasai. Mappuasa Daud i, mappuasa essoe bukai baja, mappuasa sibajanna. Engka tau makkoa. Tapi de' nulle tahangi timunna paujai bali bolana. Paja tuli mappangewa ko, kenapa tuli mapeddi do cilinna tauwe. Jadi masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu, engka maneng motu cappa'na leteang asalamakeng. Maka iyaro Nabitta, nasaba kan nitai, umuru'na ummakku maponco. Umuru'na ummakku maponco. Naiya surugae, meloka ko tama manengngi ummakku. Makanya mega ibadah tu nillau Nabitta. Aletto iye, aletto iye, aletti ummakku iye, aletti ummakku iye. Nillau tu. Bahkan engka metto hadiah. Pada sempajang Jumat, itu sempajang Jumat ya hadiah. Hadiah be metti yalengngi Nabitta. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu juga hadiah. Suratul Fatihah juga hadiah. Kemudian Sayyidul Istighfar itu juga hadiah. Jadi engka metto tu hadiah yalengngi Nabitta. Istilahnya hadiah khususiah. Jadi ero Nabitta engka metto nillau. Nitai kissana Samsun, nabi, engka nabi yaseng Syam'un, Nabi Syam'un. Sisebbui tau mammusu, dega anak gurunna. Iyo putu te ko mammusu engka pasukanna, iya Syam'un dega pasukanna, cadiddinna mi. Nappa senjatana tania bangkung, aga pale, banginna iyatu untae nonroi ye isi tuo. Ah, iyatu napake. Tapi onro watanna iya Samsunge, iya nawettai tauwe. Aginna-aginna nawetta pettu onro galakna. Iye, jadi rahang untami napake, kato makkeda rahang keledai. Iyamiro napake mammusu sisebbu taung. Tapi tennia iyaro musuna istimewa. Iya ko wenniwi, de nengka natinro siwenni makkasiwiang, massempajang penni. Iya ko essoi mappuasai, mammusu matoi. We, takkajenna Nabitta. Nakkeda, we, de naga nabi cau i perjuanganna iye, appalappa garajanna. Makkeda Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala, eh Puang, weddigga tale hadiah ummakku? Iya weddingnge nonriaseki ibadana Nabi Syam'un. Iyanatu ampai engka peleng, makkedami bara'e Samsung. Biasa itu tomatoa nisseng. Itu tau riolo monri to mani atu na de na gaga ro pelenna Samsung. Itu sebenarnya itu Samsung itu Nabi Syam'un. Iya, itu kisah Nabi. Cadiddinna mettomi, makkedai Nabitta, talengngi hadiah ummakku ibadah bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Maka turunlah Lailatul Qadar, itu hadiah untuk umatnya Rasulullah, itu yang mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Nah, itu. Iyana tu ampai maladde ilellung iya tu malam Lailatul Qadar. Make ga tau maddoja ko 10 terakhir. Iya. Padahal ya ko iya maka gampang. Aja na taddoja. Maka gampang ilolonga. Pekko, lao bani massempajang issa. Siba massempajang subuh. Berjamaah. Na makkeda Nabitta, siapa yang bersolat Isya berjamaah, maka sama kalau dia bangun setengah malam untuk beribadah di hadapan Allah. Siapa yang sholat subuh berjamaah, pada ko moto isi wenni bujuru, makkasiwiang riolona Puang Allah Ta'ala. Na iya manna ro tapasisumpu na manessa nanti. Maka manala lei peddi rulu e, maka nalao maddoja. Lettu massikiri sitengah jam nappa matinro, lette tinro dia, de nalao tapakkoro. Iya maka gampang ko melolongang. Makanya ulama makkeda, na manessa tu ki lalenna uleng Ramalang, de saliwenna. Mappammulai ciddi lettu terakhir, pasti mololongang, ina makkunru tonga ko de mololongang iko. Wala maneng biar 30 e. Kan makkomiro. Jadi sebenarnya itu mudah. Cuma kadang orang persulit. Karena harus patengah benni mapacci patawe maga. Memang orang-orang khususia. Jadi ro Nabitta nilaui. Kemudian, naisseng Nabitta makkeda, "Ais, maega je dosana ummakku." Naisseng Nabitta ero. Makkeda nanti banyak melakukan kemaksiatan. Makkunrai natu. Iya. Saya kemarin sempat di matanaika tauwe makkeda, "Pak Ustaz, Magi ro idi makkunraie na mega ladde paccallang. Sibawa magi ro idi makkunraie na samanna je dega le tiang asalamakeng, makkedaka sibalikanna tosi ko iya. Dena gaga tau ijami, Pak, pada-pada jaminanna makkunraie. Degaga. Iya ko aroane, dega jaminanna tu, iya ko makkunrai manessengka. Manessengka jaminanna. Engka gai di haddesa kennaki, makkedai nengka tau jagai puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Alena pitte pintunna suruga, degaga. Makkunrai mi tu yale. Naseng, namakkedai di haddesa'na Nabitta, Ustaz, makkeda, maega makkunrai penghuninna neraka, daku cocok ni maega, apa makkeda memangi Nabitta, de nakama lino, ko de na berbanding 1 banding 50 aroane makkunrai. De nakama lino ko de na 50 makkunrai ciddi aroane. Iya ko makkeda mega tama ranaka cocok ni na 50 memang ko tu na ciddi mi aroane we. Kan maka kanya rekenna. Iya ko pada-pada tacciddinna tama. Kan makkiro kan? Iya magampang hitunganna, Pak. Itu makkunrai sitongenna justru magampangi salama. Kaya miro. Ridhonya suami. Iya. Ciddi bawang aja tanennaki lakkaitta, namo maga bodona. Pakkamettoji tu lakkai tuli mappakereng-kereng. Manenna cia lettu. Kongka napau maccenne-cenne de sakarakin ri cappa'na. Dia tu makkunrai tappa masija kesimpulanna, akko aje namassu iye. Tappa napotonni pembicaraan, ha de makkoami he. Padahal napai maccenne lakkaina mannawa-nawa, makko metitu ronewe. Iya. Apalagi ko lamba-lamba lodi toni lakkaitta. Apalagi ko macoa-coa toni pensiunni. Oh, ega patu bicaranna. Nanawa-nawai manenni iyatu, magani ro appoku, magani anu, magani. Padahal iyanatu makkunrai malasa ulu. Iya kan makkiro. Jadi, iyaro Nabitta nalemme mettoki jaminang, makkedaka onna tasappani to. Tasappani gare. Kega metola. Yako passidekka, iyanaro tattunru-tunrui. Aja ta alpa iyatu passidekka. Maddupa-dupammo tu passidekka, engka de nirisseng makkeda siaga, engka to kada mappalari otoki atau to jokka-jokka. Takko engka tau okko wiring lalengnge, metto okko atie makkeda meloka sidekka iyaro tau, macinnaka malengngi passidekka iyaro tau. Biasa itu. Pattangangngi jokka nateppengka tau, leppa laloki. Leppa laloki, namo maga sekatta. Leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Saya dapatkan di beberapa kitab hikmah, makkeda kadang itu adalah Nabi Khidir dan juga kadang itu adalah malaikat. Tapi sibettu tu, teppengka metokko atie makkeda, meloka sidekkai iyaro tauwe. Iya, leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Itu langkah itu. Itu nakkeda passidekka sibettu. De nirisseng makkeda niga. Iya. Engka to tu passidekka, aja na nirisseng makkeda niga tau yaleng. Ka pesantrenna gurutta macawe, maega je pesantren ko Pangkajenne, janna tamabela. Mabbere anu, Pak, iya titanaiyangngi matu macawe pole bolata. Ero pesantrengnge makkai bela, de to tu nitanaiki, itu macawe ko tu sedde bolata. Tuli kiringi sumangetta maka bela, nangka pesantren ko sideppena bola. Pada mitu to kasi-asi, Pak. Aja na tapadde sumangetta maka bela. Iya to koe bali bolata tu matu, mappacalangi. Tenna iya tu mabela, tau sogie mi okkoero mabela, tanai to matu he. Makanya 40 rumah, 40 rumah. Aja na, Pak, mega to tau, Pak, makkokkoe. Napabela sumbangan lo maka bela. Engkai tau kasi-asi ko sideppe bolana. Ini penting juga. Iya, apalagi makkokkoe, Pak, mega tau lebih fokus kepada ibadah pribadi. Kega sa ibadah pribadi, iyamiro nasappa, namo mega ongkosokna ibadah pribadi. Padahal dena siaga manfaatna. Ita gare. Bola balik lao umrah, ka 30 juta nawaja. Tacoba ni gare, cica na sitau jokkaki, aja na tajokka katellu. Atau satu kali 3 tahun. Jokkaki. Iyaro die melo tapake menre umrah, talengngi okkoro anak pakkapalae. Naleng iyaro napake makkamaja massikola. Mapala i korang, masa mana de najelloki matu makkeda iya passikola ka bettukku makkapala korangnge. Na iya lekka tentuang untuk majello. Iya ko umrah ta belum tentu toh. Iya, belum tentu toh. Nasaba ceddi tajamai. Pole engkana tau sisala nappaki menre. Ai, Lettu di makkeda labbaik Allahumma labbaik. Makkedai Puang Allah, la labbaik la, degaga molli ko lokko, koro bali bolamu mewa sisala. Pekkoni. Manreki anre harang okki laleng wettangnge de'pa nadapi 40 essona, nato menre beribadah, labaki. Itu susahna ibadah makkero. Iyo, pokok ipatama ko tu pate suhangnge, ipatama ko tu pesantrengnge, napake te mabbangun. Nonroi te mappagguru, nonroi nanae magguru, de napaja jala pahalana. Idi na tau maupa mateki, toli massolo pahalana matteru. Iya umrah ko mateki, de na tattamba, wedding lalo kuranni. Ini, tamani sai. Iya, yang terakhir, passidekka ronna, tapi engka to tu ibadah napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Tapakkoro. Namo de nametta. Iyatu makanja ko tommoto ko tengnga benni. Namo de tello massempajang penni. Motoki to tudang-tudang ko onrong-tinrong. Di situ kita ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Atau to tudang-tudang, namokkoki bola-bola galungnge. Namokkoki pasae tudang-tudang. Ranna-ranna iyaro atuo-tuongeng linota ninawa-nawai kesalahatta. Nappai nawa-nawai ibadata, nappai pangolo kekurangan okki olona Puang Allah Ta'ala. Nassabari natterri marenni-renni atie, kada tetti wae matae. Makkeda Nabitta, sijammi mupigau iyatu, masaro lebbi ne massempajang sunna 1000 rakanna. Iya. Iya idi tau de tulle mapeddi utu ta de ne rulle massempajang sunna tapakkoro ta tapegai. Iya. Iya ko de mopa tulle tapakkoro assikkiri bawanni. Kada kega nasikkiri, iya ko umuru ta 50 la yase pegai salawa. Pakurangini istighfar supaya mabbarakka i waramparatta, mabbarakka i wija-wijatta, mabbarakka i atuo-tuongetta, malomo talai amateangengnge, pegai salawa'ta ko 50 ni la yase umuru, apalagi ko 70 ni, pegai memang ni salawa. Iya ko 1000 salawa, namo 100 mi istighfarna. Iya mi ko tau malolo, nappai 30 la yawa, pegaiwi istighfarna, supaya bukarengngi pintu dalle'na. Namaega dalle ipapoleangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Karena salawat mendatangkan keberkahan, sedangkan istighfar itu mendatangkan rezeki dan dalam hidup. Jadi sitonganna dua tu barimbang. Ini mani, ya ko 70 ni la yase, pegai salawata. Salawat na tatagan rusu. Dua rupa tu salawat. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase nennia akkamase kuetopa apanginrengeng. Napaddupai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nassabari engkaki pasilennerengngi ibadah. Sitongenna degaga cau maupekki idi sellengnge. Nasaba memang nabitta purani lauwi okko Puang Allah Ta'ala supaya seluruh umatnya itu masuk ke dalam surga. Tapi engka de namelo. Nayakia dua tellu pakkuraga napigau nabitta, sarekkuammengngi na idi weddingngi mannennungeng amala'e, naiyaro ri lalenna atuo-tuongeng linota terhitung ibadah selamanya. Narimakkuannanaro ri pallawangenna mangaribie issaewe, meloka pangoloangengngi yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga iya engkae parellu diperhatikan. Iyare'ga parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna atuo-tuongeng linota, supaya setiap langkah, jadi tungke-tungke jama-jamangnge engka ipigau, itu mengarah kepada akhirat. Apa engka istilah marepa yangkalinga makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu usampaikan, makkeda iyako mabbicara hakikat i tauwe, tau panrita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan dengan jalan itu. Jaji, de nakkeda iyako mabbalu ite jama-jamang lino, maggalung ite jama-jamang lino, akhera, namalo massempajang pi te, lopi mappengajian, nappa yaseng jama-jamang akhera. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, pahakiki bicarai. Kecuali passarea, naitai perbuatanna. Makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi e massempajang, jama-jamang akhera na iyatu. Iyana lao mabbalu, lao maddara, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iyako makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi jama-jamang makkero monro. Jadi de nagaccau nyamengngi imangnge, apa jamanna tuli maloli solo masigi e. Jadi kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Untuk pisahkan iya dua agagae, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena pangulutta Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, ri lalenna kitta hadis Arba'in Nawawi, 40 haddese pilihan, hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jadi niat e memetto nala hadis, haddese tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engka pi nasibawai niat. Iya mancaji pokok, kata kuncinna ku iya. Tungke-tungke amalae engka pi nasibawai niat. Nasaba iyaro amalae ilolongengngi sesuai aga iniakeng. Jaji namo mangaji ko linomi nalellung, tania to jama-jamang akhera iyatu. Namo mangaji, lao lomba, mangaji. Aga tujuanna? Untuk hadiah mi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Ini mesti luruska jolo. Makanya, iyatu niae, iyanatu pasisumpungi akhera ga mulellung atau lino. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iyaro Nabitta, wettunna ipallalempenni ko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro Nabitta onronna jokka mappammula star sibawa cappa'na allalengenna nateppu aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'na mi sibawa pammulanna. Pole okko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, pole tui Baitallahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu? Magi na dua mi nateppu agamae, made nateppu maneng iyaro. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallahmi wa Masjidil Aqsa. Made nateppu manengi, mana dua mi. Ini pesan. Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Walengi contoh konkret. Meki lo Juppandang. Makkeda meki jokka ko Baje, tette sera. Jadi iya ko massempajang subuh ki okko Islamic Center e, taniakan memang ni ero ko sujud paccappurengi, makkeda okko ka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Atau okko ka matu Maros massempajang loro. Jadi iya ko melakukan ki perjalanan, takko kecelakaan i okko Pare-Pare. Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, kenri pole, kenri melo lao. Makkeda polokki Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illau Mangkoso massempajang loro, atau melo illau Pangkep massempajang loro. Iye makkedai Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi natuju, sempajang nasalai, sempajang nangoloi, maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jaji namo leppangi warungnge de' to namarigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta, niatnya, kenri melo lao. Iyana mega tau ko melo i jokka, de'pa najokka nakkeda kenroki matu leppang manre. Menjadi masalah. Iya matotu na naseng tau panrita pattarekae makkeda sempajang teppettu. Nasaba semua langkah, iya ko tannia to mallaleng, to mangoto yarega to mammotoro, akkasiagai maccenne banna otoe, seko tu dosata ilegga, seko to tu daraja ipatarakka. Jadi de takkeda, iya paniasa tai legga dosana ko lai masigie. Na iya ronna allalengetta pole Pangkajenne lao Juppandang, mallaleng lokko masigie. Nasaba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to mastassaja sempajangmi matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, ya kongka melo mujokkai appammula masigi ko tujuanmu masigi. Itu kuncinya. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppang manre, okoki matu leppang istirahat. Iya ko mateki okko lalengnge, kecelakaangngi, iya ko tanangi okko Puang Allah Ta'ala, nako tapalisseng, kenri melo lao tako nasa melo lao manre okko ro warungnge. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakkeda okko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara, ko tette seko ujokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya ko irita makkeda terlambat di, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting ini akan. Iya matotu namassu te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa angujummu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mateka, namateka sempajang. Tapi iya ko warung mi tonroi lettu, namateki anre. Tamakkiro. Dan semua. Untuk lebih memudahkan, ko marajing-rajingi tapahang iyaro, walengi kalimat magampang. Makkeda sininna ibadae isumpung memangngi sebelum ilappesseng. Iya, semua. Massumbangi, makkemaja sekkeki, iya taungnge, taniakan memang massekka tau piameng. Iya ko mappuasaki, taniakan memang ni mappuasa berikutnya. Iya ko Senin Kamis, iya ko mappuasaki, meki buka taniakan memang ni, ipasisumpungi matteru. Aga tujuanna? Iya tu passabarenna, Pak, nassabari kita kekal di dalam surga. Padahal iyaro amala'e terbatas. Kan umuru'e de nasiaga. Terbatas amala'e. Kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Nasaba niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk melakukan ibadah. Iyanaro makna haddese'na Nabitta makkeda, "Ummakku adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Upatamani okko linoe we. Nasangnge te jama-jamang lino. Iya ko meki lao galungnge aga niatta. Iya ko doa kan, "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah." Kan to melo misalai bola iya tu. Tapi aga niatna? Iya kokkui galungnge meki lao galungnge, sapparengngi dalle hallala keluargata supaya engka napake anakta massikola. Iya ko nagenna si passakkareng engka wedding passu sekke'na untuk ibantu padatta rupa tau. Siaga ettata maddompeng okko galungnge, itu terhitung ibadah. Jaji engka tu tau okko pasae tudang mabbalu, iya ku iritai makkeda jama-jamang lino, tapi hakikatnya itu akhirat. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle hallala keluargana. Apa kata Nabi? "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Maka orang itu adalah orang yang berjihad. Jadi, idi sapiri otoe, pabbemor e, pangojek e, taniakangngi. Aja takkeda to melo mangojek, bijang kayak kamajara cicilan motor, gangkaki matoa tuli cicilan mita urusu. Makitu. Jadi, pekkui carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panrita, namo je tu de wassikkiri, massikkiri to jokkaku. Namo de wassikkiri, massikkiri to nappasekku. Nasaba upassikkiri memangngi nappaka jokka. Aga maknana? Naniakeng memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda tau panrita, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkalewe, iyanatu nakkeda sikkiri'na iya pammulangi upajokka. Maega di tau makkeda tau kapau-pauna iya. Nasaba de nipahang. Kan okko mero kuncinna, Pak. Jadi, ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge, kan okko mero. Ita gare belata mallaleng, ko loki galungnge. Siaga belana yonri jokka. Siakka ajewe kan menuju ke salat. Iya tona tu tau, Pak, ko nulle pannennungengngi makkoro napasisumpu matteru, iyanatu tau sitongenna tidak ada hitungan dunia dalam kehidupannya. De memetto gaga tercatat jama-jamang lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanaiki. Kamette tamanenni tuo. Kira-kira pada puraniga ipattuju atuo-tuongengnge. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi atu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Iya. Makkotoro pemeng. Engka tau jokka pa irita makkeda jama-jamang akhera. Lao maccarama, makkeda we, jama-jamang akhera, tapi iya ko ampello mi toli nalellung. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, tassiddie jama-jamanna te nappa iponis. Tidak bisa. Karena kunci niat itu ada dalam hati. Okki atie monro, atie mpawai. Naiyaro atie anu makkalicubbu, Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengngi. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Teppe, oh, de na cocok makkeda aya mateppe na, de. Ya ko makkeda selleng, cocok dia pato massempajang. Tapi ya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala engka kedo ko atinna he, engka leang. Iya nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," teppengka pakedoi makkeda we, lo massempajang. Iyana tiasa tau mateppe, apa teppe mapparingngerang atinna, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Pada ko engka tau ipoji ladde tau sicanring, nappai nateppu te asenna teppa tarakka uluna, we yanu. Itu tau napoji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iya naddarae ko engka kallolo napoji ladde, nappai teppu asenna Akbar, teppa lala matana, we la kabara. Itu iya makkun aroane makkoto. Iya nengka naddara maladde napoji ni teppu asenna, teppa sulla matanna. Yanu, teppa engka kedo, iyana riaseng wajilat, ada getaran. Iya ku iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, na de nakedo atie pada ku iteppu tau ipojie, berarti depa tapoji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang tu. Parellu ni pada paressa le. Apa namoje tu paccaramai de tona. De tona sukku. Iya. Justru idi na paccaramai tu mega tantangan. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko pura ko manguju, angujula ko pemeng. Pura si ko manguju, pangujula si. Masolakkan mai. Nah, ini agak berat. Nappa nitu pa tau mammekko itu mega salama, iyatu tau mega bicara, maderri mega iparessa. Nacude tomi nacocok kong kakak nappa de wette. Ika talolongeng to mammekko maneng. Padahal sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Makanya ulama itu mengatakan, cukup sampaikan yang memberi manfaat. Iya, aja na mega bicara. Sebenarnya ya atoro iya tu. Kan onrongnge kakkenre, Pak. Iya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Siaga menne ko masigi kira-kira, tarolah sitengah jam. Aja to mabbicara lino ko ke masigi. Engka tau mate na tollo malaya, aja to to mabbicara lino. Iya makkokko apa dena, Pak, namo politik ini bicara mana toko engka tau mate. Iya. Iya, jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu ko massere, iya silettu, iya simangaji, iya silettu, iya simangaji. Ya pokok idi mattasiaki. Ina tu tomatoatta riolo na mega puba, itu sebenarnya dari ulama juga. Nah, suro baca Qul Huwallahu. Pak enak Qul Huwallahu, tidak nak bicara lino. Sulla bami tu matana, Qul Huwallahu, sama de nak bicara itu. Ya ko makkulu allai tau, ko le bola tau mateng ni suro baca 50.000 atau 100.000 de nanenna, ya tu sijattu dango ko tu de nak bicara lino. Tuli massikkiri mi nappa madde. Yo pu makkokko nasaba namu iyaro nattettoni te makkulu allai tuli mannenna ni. Namo politik ibahas manetto, padahal to mate ye. Ini penting saya wasiatkan. Makanya engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita, bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Iya. Nasaba namo nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi iyaro supaya de naubba anu masalah. Iya namo idi makkoto, pada ro nak makkeda taniakangi, pasisumpungi matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, yako suju paccappurengngi, niakan memanni massempajang, pada matu massempajang issaki, suju paccappureng, niakan memanni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu tinrota menuju ke sholat. Jaji de tu gaga rogi, apa iya tatutu iko mabbere sellengngi, subuh pasi tasumpungi, de gaga. Idi na tau bangkerro. 5 mi menne massempajang nappa maggosip sitengah jam manessa bangkerroki. De tulle tutupi. Iya. Jadi iyana de dipasisumpung memang. Itu pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya bahwa orang yang paling beruntung ini adalah orang Islam. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pada iya mappengajiangngi makko, taniakan memang toi. Makanya saya itu, Pak, Bu, iya ko engka jadwalku maccaramai saliweng, langsung metto tu poda panitia e, ko meki jokka, tette seko to jokka. Kenroi matu nadapi iloro. Lo poda memang nia tu. Dena iya tu jadwalku wakkutana, makkeda tette siaga jadwalku matu. Iyami tu wakkutana kenroi matu nadapi loro. Iya ko loro kenroi matu nadapi assara. Iya ko assara kenroi matu kira-kira nadapi mangaribi. Makkeda kopi matu massempajang mangaribi. Launiakan memang ni sebelum jokka. Jaji iya ko kacalakangi okko lalengnge, manessa makkeda melo massempajang okkoro masigi, idi na tau maupa. Apa masigi isalai, sempajang yang ujui, masigi mato yang ujui. Itulah makna hakikat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Iya. De namarigaga leko-lekoki. Toki warungnge manre tunu bale, leppasiki manre era baralle, leppasiki. De namarigaga. Yang penting tujuan akhirta kenroi. Isingkerru memang inappaki jokka. Supaya semua perjalanan kita itu disambung dari ibadah ke ibadah. Makko maneng tu, Pak? Tarawe paccappureng ini akan memang ni mattarawe tau pemeng. Makkarobaki, ya ko tettongi mite sapingnge igere, taniakan memang ni, tillau doang memang ni untuk makkaroba tau pemeng. Ya ko dena tasempa makkaroba, dena paja jalan appalanna. Nasaba makkeda Nabitta, siapa yang melakukan, berniat melakukan kebaikan, itu sudah satu hasanat. Dan itu tidak akan dihapus. Iya. Itu kuncinya. Jadi, iya ko tulle pasisumpung ero, insya Allah. Tapi, walaupun itu, aja tapettu rennu. Sininna ibadae napaturungnge Puang Allah Ta'ala, engka maneng janci pammase cappa'na. Aja mo tamaselang. Iya idi magala'e massumbang. Engka jalurta tama suruga ko sumbangengnge. Tattunru-tunrui banni iyatu. Pade to tu gaga tau mulle jama manengngi. Iyatoi jago mappuasa, iyatoi jago massikkiri, iyatoi jago mangaji, iyatoi jago massempajang sunna, de. Engka tau, Pak, maka keddi massumbang, tapi maka gala massikkiri. Moto wenni-wenni massempajang tahajud, tapi kullei dini yassumbang, wuh, maka sekke. Gitu. Engka tau makko? Engka to tau, Pak, iya ko puasa, de gaccaui. Puasa Senin Kamis najama maneng. Pokokna engka namo puasa sunnah ayyamul bid, mappuasa toi. Bahkan maderri tania wettu puasa mappuasai. Mappuasa Dauti, mappuasa essoe bukai baja, mappuasa sibajanna. Engka tau makkoa. Tapi de nulle tahangi timunna paujai bali bolana. Paja tuli mappangewa ko, kenapa tuli mapeddi do cilinna tauwe. Jadi masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu engka maneng motu cappa'na leteang asalamakeng. Maka iyaro Nabitta nasaba kan nitai umuru'na ummakku maponco. Umuru'na ummakku maponco. Naiya surugae, meloka ko tama manengngi ummakku. Makanya mega ibadah tu nillau Nabitta. Aletto iye, aletto iye, aletti ummakku iye, aletti ummakku iye. Nillau tu. Bahkan engka metto hadiah. Pada sempajang Jumat, itu sempajang Jumat ya hadiah. Hadiah be metti yalengngi Nabitta. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu juga hadiah. Suratul Fatihah juga hadiah. Kemudian Sayyidul Istighfar itu juga hadiah. Jadi engka metto tu hadiah yalengngi Nabitta. Istilahnya hadiah khususiah. Jadi ero Nabitta engka metto nillau. Nitai kissana Samsun, nabi, engka nabi yaseng Syam'un, Nabi Syam'un. Sisebbui tau mammusu, dega anak gurunna. Iyo putu te ko mammusu engka pasukanna, iya Syam'un dega pasukanna, cadiddinna mi. Nappa senjatana tania bangkung, aga pale, banginna iyatu untae nonroi isi tuo. Ah, iyatu napake. Tapi onro watanna iya Samsunge, iya nawettai tauwe. Aginna-aginna nawetta pettu onro galakna. Iye, jadi rahang untami napake, kato makkeda rahang keledai. Iyamiro napake mammusu 1000 tau. Tapi tennia iyaro musuna istimewa. Iya ko wenniwi, de nengka natinro siwenni makkasiwiang, massempajang penni. Iya ko essoi mappuasai, mammusu matoi. We, takkajenna Nabitta. Nakkeda, we, denaga nabi cau i perjuanganna iye, appalappa garajanna. Makkeda Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala, eh Puang, weddigga tale hadiah ummakku? Iya weddingnge nonriaseki ibadana Nabi Syam'un. Iyanatu ampai engka peleng, makkedami bara'e Samsung. Biasa itu tomatoa nisseng. Itu to riolo monri to mani atu na de na gaga ro pelengna Samsung. Itu sebenarnya itu Samsung itu Nabi Syam'un. Iya, itu kisah Nabi. Cadiddinna mettomi, makkedai Nabitta, talengngi hadiah ummakku ibadah bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Maka turunlah Lailatul Qadar, itu hadiah untuk umatnya Rasulullah, itu yang mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Nah, itu. Iyanatu ampai maladde ilellung iyatu malam Lailatul Qadar. Maka ega tau maddoja ko 10 terakhir. Iya. Padahal ya ko iya maka gampang. Aja na taddoja. Maka gampang ilolongeng. Pekko, lao bani massempajang issa. Siba massempajang subuh. Berjamaah. Na makkeda Nabitta, siapa yang bersolat Isya berjamaah, maka sama kalau dia bangun setengah malam untuk beribadah di hadapan Allah. Siapa yang sholat subuh berjamaah, pada ko moto isi wenni bujuru, makkasiwiang riolona Puang Allah Ta'ala. Na iya manna ro tapasisumpu na manessa nanti. Maka manala lei peddi rulue, maka nalao maddoja. Lettu massikini sitengah jam nappa matinro, lette tinro dia, de nalao tapakkoro. Iya maka gampang ko melolongang. Makanya ulama makkeda, na manessa tu kilalenna uleng Ramalang, de saliwenna. Mappammulai ciddi lettu terakhir, pasti melolongang, ina makunru tonga ko, ko de melolongang iko. Wala maneng biar 30. Kan makkomiro. Jadi sebenarnya itu mudah. Cuma kadang orang persulit. Pada harus patengah benni mapacci patawe maga. Memang orang-orang khususia. Jadi ro Nabitta nilawi. Kemudian, naisseng Nabitta makkeda, "Ais, maega je dosana ummakku." Naisseng Nabitta ero. Makkeda nanti banyak melakukan kemaksiatan. Makkunrai natu. Iya. Saya kemarin sempat ditanaika tauwe makkeda, "Pak Ustaz, magi ro idi makkunrai na mega ladde paccallang? Sibawa magi ro idi makkunrai na samanna je dega le tiang asalamakeng?" Makkedaka, "Sibalikanna tosi ko iya." Dena gaga tau ijami, Pak, pada-pada jaminanna makkunrai. Degaga. Iya ko aroane, dega jaminanna tu, iya ko makkunrai manessengka. Manessengka jaminanna. Engka gai di haddesa kennaki, makkedai nengka tau jagai puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Alena pitte pintunna suruga, degaga. Makkunrai mi tu yale. Naseng, namakkedai di haddesa'na Nabitta, Ustaz, makkeda, maega makkunrai penghuninna neraka, daku cocok ni maega, apa makkeda memangi Nabitta, de nakama lino, ko de na berbanding 1 banding 50 aroane makkunrai. De nakama lino ko de na 50 makkunrai ciddi aroane. Iya ko makkeda mega tama ranaka cocok ni na 50 memang ko tu na ciddi mi aroane we. Kan maka kanya rekenna. Iya ko pada-pada tacciddinna tama. Kan makkiro kan? Iya, magampang hitunganna, Pak. Itu makkunrai sitongenna justru magampangi salama. Kaya miro. Ridhonya suami. Iya. Ciddi bawang aja tanennaki lakkaitta, namo maga bodona. Pak kamettoji tu lakkai tuli mappakere-kereng. Manenna cia lettu. Kongka napau maccenne-cenne de sakarakin ri cappa'na. Dia tu makkunrai tappa masija kesimpulanna, akko aje namassu iye. Tappa napotoni pembicaraan, ha de makkoami he. Padahal napai maccenne lakkaina mannawa-nawa, makko metitu rorewe. Iya. Apalagi ko lamba-lamba lodi todi lakkaitta. Apalagi ko macoa-coa todi pensiunni. Oh, ega patu bicaranna. Nanawa-nawai manenni iyatu, magani roppoku, magani anu, magani. Padahal iyanatu makkunrai malasa ulu. Jadi kan makkiro. Jadi, iyaro Nabitta nalemme mettoki jaminan, makkedaka onna tasappani to. Tasappani gare. Kega metola. Iyako passidekka, iyanaro tattunru-tunrui. Aja ta'alpa iyatu passidekka. Maddupa-dupa motu passidekka, engka de nirisseng makkeda siaga, engka to kada mappalari otoki atau to jokka-jokka, takko engka tau okko wiring lalengnge, metto okko atie makkeda meloka sidekka iyaro tau, macinnaka malengngi passidekka iyaro tau. Biasa itu. Mattangangngi jokka nateppengka tau, leppa laloki. Leppa laloki, namo maga sekatta. Leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Saya dapatkan di beberapa kitab hikmah, makkeda kadang itu adalah Nabi Khidir dan juga kadang itu adalah malaikat. Tapi sibettu tu, teppengka metto ko atie makkeda, meloka sidekkai iyaro tauwe. Iya, leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Itu langkah itu. Itu nakkeda passidekka sibettu. De nirisseng makkeda niga. Iya. Engka to tu passidekka, aja na nirisseng makkeda niga tau yaleng. Ka pesantrenna gurutta macawe, maega je pesantren ko Pangkajenne, janna tamabela. Mabbere anu, Pak, iya titanaiyangngi matu macawe pole bolata. Iyaro pesantrengnge makkai bela, de to tu nitanaiki, itu macawe ko tu sedde bolata. Ya, tuli kiringi, kiringi sumangetta maka bela, nangka pesantren ko sideppena bola. Pada mitu to kasie-sie, Pak. Aja na tapadde, tapadde sumangetta maka bela. Iya to koe bali bolata itu matu, mappacallangi. Tenna iya tu mabela, tau sogie mi okkoro mabela, tanai to matu he. Makanya 40 rumah, 40 rumah. Aja na, Pak, mega to tau, Pak, makkokkoe. Napabelai sumbangan lo maka bela. Engkai tau kasie-sie ko sideppe bolana. Ini penting juga. Iya, apalagi makkokkoe, Pak, mega tau lebih fokus kepada ibadah pribadi. Kegasa ibadah pribadi, iyamiro nasappa, namo mega ongkosokna ibadah pribadi. Padahal, dena siaga manfaatna. Kita gare. Bolak balik lao umrah, 30 juta nawaja. Nah, coba digere, cica na sitau jokkaki, aja nta jokka katellu. Atau satu kali 3 tahun. Jokkaki. Iyaro die melo tapake menre umrah, talengngi koro nana pakkapalae. Naleng iyaro napake makkamaja massikola. Mapala i korang, masa mana de najelloki matu makkeda iya passikola ka bettukku makkapala korangnge. Na iya lekka tentuang untuk pajello. Iya ko umrah ta belum tentu toh. Iya, belum tentu toh. Nasaba ceddi tajamai. Pole engkana tau sisala nappaki menre. Ai, lettu di makkeda labbaik Allahumma labbaik. Makkedai Puang Allah, la labbaik la, degaga molli ko lokko, engkaro bali bolamu mewa sisala. Pekkoni. Manreki anre harang okki laleng wettangnge de'pa nadapi 40 essona. Nato menre beribadah, labaki. Itu susahna ibadah makkero. Iyo, pokoi patama ko tu pate suhangnge, patama ko tu pesantrengnge, napake te mabbangun. Nonroi te mappagguru, nonroi nanae magguru, de napaja jala pahalana. Idi na tau maupa mateki, toli massolo pahalana matteru. Iya umre ko mateki, de na tattamba, wedding lalo kuranni. Ini, tamani sai. Iya, yang terakhir, passidekka ronna, tapi engka to tu ibadah napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Tapakkoro. Namo de nametta. Iyatu makanja ko tommoto ko tengnga benni. Namo de tello massempajang penni. Motoki to tudang-tudang ko onrong tinrong. Di situ kita ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Atau to tudang-tudang, namokkoki bola-bola galungnge. Namokkoki pasae tudang-tudang. Ranna-ranna iyaro atuo-tuongeng linota ninawa-nawai kesalahatta. Nappai nawa-nawai ibadata, nappai pangolo kekurangan okki olona Puang Allah Ta'ala. Nassabari natterima renni-renni atie, kada tetti wae matae. Makkeda Nabitta, sijammi mupigau iyatu, masaro lebbi ne massempajang sunna 1000 rakanna. Iya. Iya idi tau de tulle mapeddi di ututa de ne rulle massempajang sunna tapakkoro ta tapegai. Iya. Iya ko de mupa tulle tapakkoro assikkiri bawanni. Kada kega nasikkiri, iya ko umuru ta 50 la yase pegai salawa. Pakurangini istighfar supaya mabbarakka i waramparatta, mabbarakka i wija-wijatta, mabbarakka i tuo-tuongetta, malomo talai amateangengnge, pegai salawa'ta ko 50 ni la yase umuru, apalagi ko 70 ni, pegai memang ni salawa. Iya ko 1000 salawa, namo 100 mi istighfarna. Iya mi ko tau malolo, nappai 30 la yawa, pegaiwi istighfarna, supaya bukarengngi pintu dalle'na. Namaega dalle ipapoleangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Karena salawat mendatangkan keberkahan, sedangkan istighfar itu mendatangkan rezeki dan dalam hidup. Jadi sitonganna dua tu barimbang. Nah, ini mani, ya ko 70 ni la yase, pegai salawata. Salawat na tetegan rusu. Dua rupa tu salawat. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه. صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود يا ودود برحمتك يا أرحم الراحمين. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بعزة الله. Jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase nennia akkamase kuetopa apanginrengeng. Napaddupai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nassabari engkaki pasilennerengngi ibadah. Sitongenna degaga cau maupekki idi sellengnge. Nasaba memang nabitta purani laui okko Puang Allah Ta'ala supaya seluruh umatnya itu masuk ke dalam surga. Tapi engka de namelo. Nayakia dua tellu pakkuraga napigau nabitta, sarekkuammengngi na idi weddingngi mannennungeng amala'e, naiyaro ri lalenna atuo-tuongeng linota terhitung ibadah selamanya. Narimakkuannanaro ri pallawangenna mangaribie issaewe, meloka pangoloangengngi yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga iya engkae parellu diperhatikan, yarega parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna atuo-tuongeng linota, supaya setiap langkah engka ipigau itu mengarah kepada akhirnya, makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu kusampaikan, makkeda iyako mabbicara hakikat i tauwe, tau panrita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan dengan jalan itu. Jaji, de nakkeda iyako mabbalu ite jama-jamang lino, maggalung ite jama-jamang lino, akhirat, namalo massempajang pi te, lopi mappengajian, nappa yaseng jama-jamang akhirat. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, pahakiki bicarai. Kecuali passyarea, naitai perbuatanna. Makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi e massempajang, jama-jamang akhirat na iyatu. Iyana lao mabbalu, lao maddara, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iyako makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi jama-jamang makkero monro. Jadi de nagaccau nyamengngi imangnge, apa jamanna tuli maloli solo masigi e. Jadi kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhirat. Untuk pisahkan iya dua agagae, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena pangulutta Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, ri lalenna kitta hadis Arba'in Nawawi, 40 haddese pilihan, hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jadi niat e memetto nala hadis, haddese tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Iya mancaji pokok, kata kuncinna ku iye. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Nasaba iyaro amalae ilolongengngi sesuai aga iniakeng. Jaji namo mangaji ko linomi nalellung, tania to jama-jamang akhirat iyatu. Namo mangaji, lao lomba, mangaji. Aga tujuanna? Untuk hadiah mi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Ini mesti luruskan jolo. Makanya, iyatu niae, iyanatu pasisumpungi akhirat ga mulellung atau lino. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iyaro Nabitta, wettunna ipallaleng penni ko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro Nabitta onronna jokka mappammula star sibawa cappa'na allalengenna nateppu aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'na mi sibawa pammulanna. Pole okko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, pole tui Baitallahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. Magi na dua mi nateppu agamae, made nateppu maneng ero. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallahmi wa Masjidil Aqsa. Made nateppu maneng, mana dua mi. Ini pesan. Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Walengi contoh konkret. Meki lo Juppandang. Makkeda meki jokka ko bajai tette sera. Jadi iya ko massempajang subuh ki okko Islamic Center e, taniakan memang ni ero ko sujud paccappurengngi, makkeda okko ka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Atau okko ka matu Maros massempajang loro. Jadi iya ko melakukan ki perjalanan, takko kecelakaan okko Pare-Pare. Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, kenri pole, kenri melo lao. Makkeda polekkui Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illau Mangkoso massempajang loro, atau melo illau Pangkep massempajang loro. Iya makkeda Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi natuju, sempajang nasalai, sempajang nangoloi. maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jaji namo leppangi warungnge de' to namarigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta, niatnya, kenri melo lao. Iyana mega tau ko melo i jokka, de'pa najokka nakkeda kenroki matu leppang manre. Menjadi masalah. Iya matotu na naseng tau panrita pattarekae makkeda sempajang teppettu. Nasaba semua langkah, iya ko tannia to mallaleng, to mangoto yarega to mammotoro, akkasiagai maccenne banna otoe, seko tu dosata ilegga, seko to tu daraja ipatarakka. Jadi de takkeda, iya paniasa te ilegga dosana ko lai masigie, naita pole Pangkajenne lao Juppandang, mallaleng lokko masigie, nasaba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to sempajang mi matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, iya ko engka melo mujokkai appammula masigi ko, tujuanmu masigi. Itu kuncinya. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppa manre, okoki matu leppa istirahat. Iya ko mateki okko lalengnge, kecelakaangngi, iya ko tanai okko Puang Allah Ta'ala, nako tapalisseng, kenri melo lo tako nasa melo lo manre okko ro warungnge. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakkeda okko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara, ko tette seko ujokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya ko irita makkeda terlambat di, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting gini akang. Iya matotu namassu te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa angujummu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mateka, namateka sempajang. Tapi iya ko warung mi tonri lettu, namateki anre. Namakkiro. Dan semua. Untuk lebih memudahkan, ko marajing-rajingi tapahang iyaro, walengi kalimat magampang. Makkeda sininna ibadae isumpung memangngi sebelum ilappessang. Iya, semua. Massumbangi, makkemaja sekkeki, iya taungnge, taniakan memang massekka tau peameng. Iya ko mappuasaki, taniakan memang ni mappuasa berikutnya. Iya ko Senin Kamis, iya ko mappuasaki, meki buka taniakan memang ni, ipasisumpungi matteru. Aga tujuanna? Iya tu passabarenna, Pak, nassabari kita kekal di dalam surga. Padahal iyaro amala'e terbatas. Kan umuru'e de nasiaga. Terbatas amala'e. Kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Nasaba niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk melakukan ibadah. Iyanaro makna haddese'na Nabitta makkeda, "Ummakku adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Upatamani okko linoe we. Nasangnge te jama-jamang lino. Iya ko meki lao galungnge aga niatta. Iya ko doa kan, "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah." Kan to melo misalai bola iya tu. Tapi aga niatna? Iya kokkui galungnge meki lao galungnge, sapparengngi dalle hallala keluargata supaya engka napake anakta massikola. Iya ko nagenna si passakkareng engka wedding passu sekke'na untuk ibantu padatta rupa tau. Siaga ettata maddompeng okko galungnge, itu terhitung ibadah. Jaji engka tu tau okko pasae tudang mabbalu, iya ko iritai makkeda jama-jamang lino, tapi hakikatnya itu akhirat. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle hallala keluargana. Apa kata Nabi? "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Maka orang itu adalah orang yang berjihad. Jadi idi sapiri otoe, pabbemor e, pangojek e, taniakangi. Aja takkada to melo mangojek bijang kaya kamajara cicilan motor, gangkaki matoa tuli cicilan mita urusu. Makitu. Jadi pekkui carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panrita, namo je tu de wassikkiri, massikkiri to jokkaku. Namo de wassikkiri, massikkiri to nappasekku. Nasaba upassikkiri memangngi nappaka jokka. Aga maknana? Naniakeng memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda tau panrita, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkalewe, iyanatu nakkeda sikkiri'na iya pammulangi upajokka. Maega di tau makkeda tau kapau-pauna iya. Nasaba de nipahang. Kan okko mero kuncinna, Pak. Jadi ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge, kan okko mero. Ita gare belata mallaleng, ko loki galungnge. Siaga belana yonri jokka. Siakka ajewe kan menuju ke salat. Iya tona tu tau, Pak, ko nulle pannennungengngi makkoro napasisumpu matteru, iyanatu tau sitongenna tidak ada hitungan dunia dalam kehidupannya. De memetto gaga tercatat jama-jamang lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanaiki. Kamette tamanenni tuo. Kira-kira pada puraniga ipattuju atuo-tuongengnge. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi iyatu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Iya. Makkotoro pemeng. Engka tau jokka pa irita makkeda jama-jamang akhera. Lao maccarama, makkeda we, jama-jamang akhera, tapi iya ko ampello mi toli nalellung. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, tassiddie jama-jamanna tae nappa iponis, tidak bisa. Karena kunci niat itu ada dalam hati. Okki atie monro, atie mpawai. Naiyaro atie anu makkalicubbu, Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengngi. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Teppe, oh, de nacocok makkeda aya mateppe na, de. Ya ko makkeda selleng, cocok dia pato massempajang. Tapi ya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, engka kedo ko atinna he, engka leang. Iya nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," teppengka pakedo makkeda we, lo massempajang. Iyana tiasa tau mateppe, apa teppe mapparingngerang atinna, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Pada ko engka tau ipoji ladde tau sicanring, nappai nateppu te asenna teppa tarakka uluna, weh, yanu. Itu tau napoji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iyana darae ko engka kallolo napoji ladde, nappai teppu asenna akbar, teppa lala matana, weh, la kabara. Weh, itu iya makkun aroane makkoto. Iya nengka na dara maladde napoji ni teppu asenna, teppa sulla matanna. Yanu, teppengka kedo, iyana riaseng wajilat, ada getaran. Iya ku iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, na de nakedo atie pada ku iteppu tau ipojie, berarti depa tapoji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang tu. Parellu ni pada paressa le. Apa namoje tu paccaramae de tona sukku. Iya. Justru idi na paccaramae tu mega tantanganna. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko pura ko manguju, angujula ko pemeng. Pura si ko manguju, pangujula si. Masolakkan mai. Ini agak berat. Nappa nitu pa tau mammekko itu mega salama. Iyatu tau mega bicara, maderri mega iparessa. De tomi nacocok ko engka ka nappa de wette. Ega talolongeng. Tau mammekko maneng. Padahal sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Makanya ulama itu mengatakan cukup sampaikan yang memberi manfaat. Iya, aja na mega bicara. Sebenarnya ya atoro iya tu. Kan onrongi kakkenre, Pak. Iya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Siaga menne okko masigi kira-kira, tarolah sitengah jam. Aja to mabbicara lino ko ke masigi. Engka tau mate na to lao malaya, aja to to mabbicara lino. Iya makkokko apa dena, Pak, namo politik ini bicara mana toko engka tau mate. Iya. Iya. Jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu ko massere, iya silettu, iya simangaji, iya silettu, iya simangaji. Ya pokok idi mattasiaki. Iyanatu tomatoatta riolo na mega puba, itu sebenarnya dari ulama juga. Nah, suro baca Qul Huwallahu. Pa enak Qul Huwallahu, tidak nak bicara lino. Sulla bami tu matana, Qul Huwallahu, sama de nak bicara itu. Ya ko makkulu allai tau, ko le bola tau mateng ni suro baca 50.000 atau 100.000 de nanenna, ya tu sijattu dango ko tidak nak bicara lino. Tuli massikkiri minappa madde. Yo pumakkokkoa nasaba namu iyaro natettoni te makkulu allai tuli mannenna ni. Namo politik ibahas manetto, padahal to mate ye. Ini penting saya wasiatkan. Makanya engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita e, bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Iya. Nasaba namo nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi ero supaya de naubba anu masalah. Iya namo idi makoto, pada ero nak makkeda taniakangi, pasisumpungi matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, iya ko suju paccappurengngi, niakan memanni massempajang, pada matu massempajang issaki, suju paccappureng, niakan memanni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu tinrota menuju ke sholat. Jaji de tu gaga rogi, apa iya tatutu iko mabbere sellengngi, subuh pasi tasumpungi, de gaga. Idi na tau bangkerro. 5 mi menne massempajang nappa maggosip sitengah jam manessa bangkerroki. De tulle tutupi. Iya. Jadi iyana de ni pasisumpung memang. Itu pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya bahwa orang yang paling beruntung ini adalah orang Islam. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pada iya mappangajiangngi makko, tania kami mattoi. Makanya saya itu, Pak, Bu, iya ko engka jadwalku maccaramai saliweng, langsung metto tu poda panitia e, ko meki jokka, tette seko to jokka. Kenroi matu nadapi iloro. Lo poda memang nia tu. Dena iya tu jadwalku wakkutana, makkeda tette siaga jadwalku matu. Iyami tu wakkutana kenroi matu nadapi loro. Iya ko loro kenroi matu nadapi assara. Iya ko assara kenroi matu kira-kira nadapi mangaribi. Makkeda kopi matu massempajang mangaribi. Launiakan memang ni sebelum jokka. Jaji iya ko kacalakangi okko lalengnge, manessa, makkeda melo massempajang okkoro masigi, idi na tau maupa. Apa masigi isalai, sempajang yang ujui, masigi mato yang ujui. Itulah makna hakikat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Iya. Dena marigaga leko-lekoki. Toki warungnge manre tunu bale, leppasiki manre era baralle, leppasiki. Dena marigaga. Yang penting tujuan akhir ta kenroi. Isingkerru memang ni nappaki jokka. Supaya semua perjalanan kita itu disambung dari ibadah ke ibadah. Makko maneng tu, Pak? Tarawe paccappureng ini akan memang ni mattarawe tau pemeng. Makkarobaki, ya ko tettongi mite sapingnge igere, taniakan memang ni, tillau doang memang ni untuk makkaroba tau pemeng. Ya ko dena tasempa makkaroba, dena paja jalan appalanna. Sebab makkeda Nabitta, siapa yang melakukan, berniat melakukan kebaikan, itu sudah satu hasanat. Dan itu tidak akan dihapus. Iya. Itu kuncinya. Jadi, iya ko tulle pasisumpung ero, insya Allah. Tapi, walaupun itu, aja tapatturennu. Sininna ibadae napaturungnge Puang Allah Ta'ala, engka maneng janci pammase cappa'na. Aja mo tamaselang. Iya idi magala e massumbang. Engka jalur ta tama suruga ko sumbangengnge. Tattunru-tunrui banni iyatu. Padde to tu gaga tau mulle jama manengngi. Iya toi jago mappuasa, iya toi jago massikkiri, iya toi jago mangaji, iya toi jago massempajang sunna, de. Engka tau, Pak, maka keddi massumbang, tapi maka gala massikkiri. Moto wenni-wenni massempajang tahajud, tapi iya kullei dini ya sumbang, wuh, maka sekke. Gitu. Engka tau makko? Engka to tau, Pak, iya ko puasa, de gaccaui. Puasa Senin Kamis najama maneng. Pokokna engkana mau puasa sunnah ayyamul bid, mappuasa toi. Bahkan maderri tania wettu puasa mappuasai. Mappuasa Daud i, mappuasa essoe bukai baja, mappuasa sibajanna. Engka tau makkoa. Tapi de nulle tahangi timunna paujai bali bolana. Paja tuli mappangewa ko, kenapa tuli mapeddi do cilinna tauwe. Jadi masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu, engka maneng motu cappa'na leteang asalamakeng. Maka iyaro Nabitta, nasaba kan nitai, umuru'na ummakku maponco. Umuru'na ummakku maponco. Naiya surugae, meloka ko tama manengngi ummakku. Makanya mega ibadah tu nillau Nabitta. Aletto iye, aletto iye, alettu ummakku iye, alettu ummakku iye. Nillau tu. Bahkan engka metto hadiah. Pada sempajang Jumat, itu sempajang Jumat ya hadiah. Hadiah pe metti yalengngi Nabitta. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu juga hadiah. Suratul Fatihah juga hadiah. Kemudian Sayyidul Istighfar itu juga hadiah. Jadi engka metto tu hadiah yalengngi Nabitta. Istilahnya hadiah khususiah. Jadi ero Nabitta engka metto nillau. Nitai kissana Samsun, nabi ka nabi yaseng Sam'un, Nabi Sam'un. Sisebbui tau mammusu, dega anak gurunna. Iyo putu te ko mammusu engka pasukanna, iya Sam'un dega pasukanna, cadiddinna mi. Nappa senjatana tania bangkung, aga pale, banginna iyatu untae nonroi iya isi tuo. Ah, iyatu napake. Tapi onro watanna iya Samsung e, iya nawettai tauwe. Aginna-aginna nawetta pettu onro galakna. Iye, jadi rahang unta mi napake, kato makkeda rahang keledai. Iyamiro napake mammusu 1000 tau. Tapi tennia iyaro musuna istimewa. Iya ko wenniwi, de nengka natinro siwenni makkasiwiang, massempajang penni. Iya ko essoi mappuasai, mammusu matoi. We, takkajenne Nabitta. Nakkeda, we, de naga nabi cau i perjuanganna iye, appalappa garajanna. Makkeda Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala, eh Puang, weddigga tale hadiah ummakku? Iya weddingnge nonriaseki ibadana Nabi Sam'un. Iyanatu ampai engka peleng, makkedami bara'e Samsung. Biasa itu tomatoa nissang. Itu to riolo monri to mani atu na de na gaga ro pelenna Samsung. Itu sebenarnya itu Samsung itu Nabi Sam'un. Iya, itu kisah Nabi. Cadiddinna mettomi, makkedai Nabitta, talengngi hadiah ummakku ibadah bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Sam'un. Maka turunlah Lailatul Qadar, itu hadiah untuk umatnya Rasulullah, itu yang mengalahkan ibadahnya Nabi Sam'un. Nah, itu kare. Ina tu ampai maladde ilellung iya tu malam Lailatul Qadar. Maka ga tau maddoja ko 10 terakhir. Iya. Padahal ya ko iya maka gampang. Aja na taddoja. Maka gampang lolonga. Pekko, lao bani massempajang issa. Siba massempajang subuh. Berjamaah. Na makkeda Nabitta, siapa yang bersolat Isya berjamaah, maka sama kalau dia bangun setengah malam untuk beribadah di hadapan Allah. Siapa yang sholat subuh berjamaah, pada ko moto isi wenni bujuru, makkasiwiang riolona Puang Allah Ta'ala. Na iya manna ro tapasisumpu na manessa nanti. Maka manala lei peddi rulu e, maka nalao maddoja. Lettu massikiri sitengah jam nappa matinro, lette tinro bia de nalao tapakkoro. Iya maka gampang ko melolongang. Makanya ulama makkeda, na manessa tu ki lalenna uleng Ramalang, de saliwenna. Mappammulai ciddi lettu terakhir, pasti mololongang, ina makkunru tonga ko de mololongang iko. Muala maneng mero 30 e. Kan makkomiro. Jadi sebenarnya itu mudah. Cuma kadang orang persulit. Pada harus patengah benni mapacci patawe maga. Memang orang-orang khususia. Jadi ro Nabitta nilawi. Kemudian, naisseng Nabitta makkeda, "Ais, maega je dosana ummakku." Naisseng Nabitta ero. Makkeda nanti banyak melakukan kemaksiatan. Makkunrai natu. Iya. Saya kemarin sempat di matanaika tauwe makkeda, "Pak Ustaz, magi ro idi makkunrai na mega ladde paccallang? Sibawa magi ro idi makkunrai na samanna je De'ga le tiang asalamakeng, makkedaka sibalikenna tosi ko iya. De'na gaga tau ijami, Pak, pada-pada jaminanna makkunrai. De'gaga. Iya ko aroane, de'ga jaminanna tu, iya ko makkunrai manessengka. Manessengka jaminanna. Engka gai di haddesa kennaki, makkedai nengka tau jagai puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Alena pitte pintunna suruga, de'gaga. Makkunrai mi tu yale. Naseng, namakkedai haddesa'na Nabitta Ustaz e, makkeda, maega makkunrai penghuninna neraka, daku cocok ni maega, apa makkeda memangi Nabitta, de nakama lino, ko de na berbanding 1 banding 50 arone makkunrai. De nakama lino ko de na 50 makkunrai ciddi aroane. Iya ko makkedai mega tama ranaka cocok ni na 50 memang ko tu na ciddi mi aroane we. Kan maka kanya rekenna. Iya ko pada-pada tacciddinna tama. Kan makkiro kan? Iya, magampang hitunganna, Pak. Itu makkunrai sitongenna justru magampangi salama. Kaya miro. Ridhonya suami. Iya. Ciddi bawang aja tanennaki lakkaitta, namo maga bodona. Pakkamettoji tu lakkai tuli mappakere-kereng. Manenna cia lettu. Kongka napau maccenne-cenne de sakarakin ri cappa'na. Dia tu makkunrai tappa masija kesimpulanna, akko aje namassu iye. Tappa napotonni pembicaraan, ha de makkoami he. Padahal napai maccenne lakkaina mannawa-nawa, makko metitu ronewe. Iya. Apalagi ko lamba-lamba lodi todi lakkaitta. Apalagi ko macoa-coa todi pensiunni. Oh, ega patu bicaranna. Nanawa-nawai manenni iyatu, magani roppoku, magani anu, magani. Padahal iyanatu makkunrai malasa ulu. Iya kan makkiro. Jadi, iyaro Nabitta nalemme mettoki jaminang, makkedaka onna tasappani to. Tasappani gare. Kega metola. Yako passidekka, iyanaro tattunru-tunrui. Aja ta alpa iyatu passidekka. Maddupa-dupammo tu passidekka, engka de nirisseng makkeda siaga, engka to kada mappalariyotoki atau to jokka-jokka. Takko engka tau okko wiring lalengnge, metto okko atie makkeda meloka sidekka iyaro tau, macinnaka malengngi passidekka iyaro tau. Biasa tu. Mattangangngi jokka nateppengka tau, leppa laloki. Leppa laloki, namo maga seka'ta. Leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Saya dapatkan di beberapa kitab hikmah, makkeda kadang itu adalah Nabi Khidir dan juga kadang itu adalah malaikat. Tapi sibettu tu, teppengka metto ko atie makkeda, meloka sidekkai iyaro tauwe. Iya, leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Itu langkah itu. Itu nakkeda passidekka sibettu. De nirisseng makkeda niga. Iya. Engka to tu passidekka, aja na nirisseng makkeda niga tau yaleng. Ka pesantrenna gurutta macawe, maega je pesantren ko Pangkajenne, janna tamabela. Mabbere anu, Pak, iya titanaiyangngi matu macawe pole bolata. Ero pesantrengnge makkai bela, de to tu nitanaiki, itu macawe ko tu seddi bolata. Tuli kiringi sumbangatta maka bela, nangka pesantren ko sideppena bola. Pada mitu to kasi-asi, Pak. Aja na tapadde sumbangatta maka bela. Iya to koe bali bolata tu matu, mappacallangi. Tenna iya tu mabela, tau sogie mi okko ero mabela tanai to matu he. Makanya 40 rumah, 40 rumah. Aja na, Pak, mega to tau, Pak, makkokkoe. Napabela sumbangan lo maka bela. Engkai tau kasi-asi ko sideppe bolana. Ini penting juga. Iya, apalagi makkokkoe, Pak, mega tau lebih fokus kepada ibadah pribadi. Kega se ibadah pribadi, iyamiro nasappa, namo mega ongkosokna ibadah pribadi. Padahal, dena siaga manfaatna. Ita gare. Bola balik lao umrah, ta 30 juta nawaja. Ta coba ni gare, cica na sitau jokkaki, aja na tajokka katellu. Atau satu kali 3 tahun. Jokkaki. Iyaro die melo tapake menre umrah, talengngi okkoro nana pakkapalae. Naleng iyaro napake makkamaja massikola. Mapala i korang, masa mana de najelloki matu makkeda iya passikola ka wettukku makkapala korangnge. Na iya lekka tentuang untuk pajello. Iya ko umrah ta belum tentu toh. Iya, belum tentu toh. Nasaba cadidi tajamai. Pole engkana tau sisala nappaki menre. Ai, lettu di makkeda labbaik Allahumma labbaik. Makkedai Puang Allah, la labbaik la, degaga molli ko lokko, engkaro bali bolamu mewa sisala. Tekkoni. Manreki anre harang okki laleng wettangnge depa nadapi 40 essona, nato menre beribadah, labaki. Itu susahna ibadah makkero. Iyo, pokok ipatama ko tu panti asuhangnge, ipatama ko tu pesantrengnge, napake te mabbangun. Nonroi te mappagguru, nonroi nanae magguru, de napaja jala pahalana. Idi na tau maupa mateki, toli massolo pahalana matteru. Iya umrae ko mateki, de na tattamba, wedding lalo kuranni. Ini, tamani sai. Iya, yang terakhir, passidekka ronna, tapi engka to tu ibadah napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Tapakkoro. Namo de nametta. Iyatu makanja ko tommoto ko tengnga benni. Namo de tello massempajang penni. Motoki to tudang-tudang ko onrong tinrong. Di situ kita ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Atau to tudang-tudang, namokkoki bola-bola galungnge. Namokkoki pasae tudang-tudang. Ranna-ranna iyaro atuo-tuongeng linota ninawa-nawai kesalahatta. Nappai nawa-nawai ibadata, nappai pangolo kekurangan okki olona Puang Allah Ta'ala. Nassabari natterri marenni-renni atie, kada tetti wae matae. Makkeda Nabitta, sijammi mupigau iyatu, masaro lebbi ne massempajang sunna sisebbu rakanna. Iya. Iya idi tau de tulle mapeddi utu ta de ne rulle massempajang sunna tapakkoro ta tapegai. Iya. Iya ko de mopa tulle tapakkoro assikkiri bawanni. Kada kega nasikkiri, iya ko umuru ta 50 la yase pegai salawa. Pakurangini istighfar supaya mabbarakka i waramparatta, mabbarakka i wija-wijatta, mabbarakka i tutungetta, malomo talai amateangengnge, pegai salawa'ta ko 50 ni la yase umuru, apalagi ko 70 ni, pegai memang ni salawa. Iya ko 1000 salawa, namo 100 mi istighfarna. Iya mi ko tau malolo, nappai 30 la yawa, pegaiwi istighfarna, supaya bukarengngi pintu dalle'na. Namaega dalle ipapoleangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Karena salawat mendatangkan keberkahan, sedangkan istighfar itu mendatangkan rezeki dan dalam hidup. Jadi sitonganna dua tu berimbang. Ini mani, ya ko 70 ni la yase, pegai salawata. Salawat na tatagan rusu. Dua rupa tu salawat. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase nennia akkamase kuetopa apanginrengeng. Napaddupai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nassabari engkaki pasilennerengngi ibadah. Sitongenna degaga cau maupekki idi sellengnge. Nasaba memang nabitta purani laui okko Puang Allah Ta'ala supaya seluruh umatnya itu masuk ke dalam surga. Tapi engka de namelo. Nayakia dua tellu pakkuraga napigau nabitta, sarekkuammengngi na idi weddingngi mannennungeng amala'e, naiyaro ri lalenna atuo-tuongeng linota terhitung ibadah selamanya. Narimakkuannanaro, ri pallawangenna mangaribie issaewe, meloka pangoloangengngi yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga iya engkae parellu diperhatikan, yarega parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna atuo-tuongeng linota, supaya setiap langkah, jadi tungke-tungke jama-jamangnge engka ipigau, Itu mengarah kepada akhirat. Apa engka istilah marepa yangkalinga makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu kusampaikan, makkeda iyako mabbicara hakikat i tauwe, tau panrita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan dengan jalan itu. Jaji, de nakkeda iyako mabbalu ite jama-jamang lino, maggalung ite jama-jamang lino, akhera, namalo massempajang pi te, lopi mappengajian, nappa yaseng jama-jamang akhera. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, pahakiki bicarai. Kecuali passarea, naitai perbuatanna. Makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi, massempajang, jama-jamang akhera na iyatu. Iyana lao mabbalu, lao maddara, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iyako makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi jama-jamang makkero monro. Jadi de nagaccau nyamengngi imangnge, apa jamanna tuli maloli solo masigi e. Jadi kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Untuk pisahkan iya dua agaga e, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena pangulutta Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, ri lalenna kitta hadis Arba'in Nawawi, 40 hadis pilihan, hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jadi niat e memetto nala hadis tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Iya mancaji pokok, kata kuncinna ku iye. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Nasaba iyaro amalae ilolongengngi sesuai aga iniakeng. Jaji namo mangaji ko linomi nalellung, tania to jama-jamang akhera iyatu. Namo mangaji, lao lomba, mangaji. Aga tujuanna? Untuk hadiah mi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Ini mesti luruskan jolo. Makanya, iyatu niae, iyanatu pasisumpungi akhera ga mulellung atau lino. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iyaro Nabitta, wettunna ipallalempennya ko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro Nabitta onronna jokka mappammula star sibawa cappa'na allalengenna nateppu aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'na mi sibawa pammulanna. Polokko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, pole tui Baitallahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. Magi na dua mi nateppu agamae, made nateppu maneng ero. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallahmi wa Masjidil Aqsa. Made nateppu maneng, mana dua mi. Ini pesan. Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Walengi contoh konkret. Meki lo Juppandang. Makkeda meki jokka ko Bajai, tette 9. Jadi iya ko massempajang subuh ki okko Islamic Center e, taniakan memang ni ero ko sujud paccappurengngi, makkeda okko ka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Atau okko ka matu Maros massempajang loro. Jadi iya ko melakukan ki perjalanan, takko kecelakaan ni okko Pare-Pare. Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, kenri pole, kenri melo lao. Makkeda polokki Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illau Mangkoso massempajang loro, atau melo illau Pangkep massempajang loro. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi natuju, sempajang nasalai, sempajang nangoloi. maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jaji namo leppangi warungnge de' to namarigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta, niatnya, kenri melo lao. Iyana mega tau ko melo i jokka, de'pa najokka nakkeda kenroki matu leppang manre. Menjadi masalah. Iya matotu na naseng tau panrita pattarekae makkeda sempajang teppettu. Nasaba semua langkah, iya ko tannia to mallaleng, to mangoto yarega to mammotoro, akkasiagai maccenne banna otoe, seko tu dosata ilegga, seko to tu daraja ipatarakka. Jadi de' takkeda, iyapa niaseng tau ilegga dosana ko lai masigie. Na iyaronna allalengetta pole Pangkajenne lao Juppandang, mallaleng lokko masigie. Nasaba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to sempajang mi matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, ya kongka melo mujokkai appammula masigi ko tujuanmu masigi. Itu kuncinya. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppang manre, okoki matu leppang istirahat e. Iya ko mateki okko lalengnge, kecelakaangngi, iya ko tanai okko Puang Allah Ta'ala, nako tapadahal nisseng, kenri melo lo tako nasa melo lo manre okko ro warungnge. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakkedoko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara, ko tette seko ujokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya ko irita makkeda terlambat di, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting ini akan. Iya matotu namassu te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa angujummu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mateka, namateka sempajang. Tapi iya ko warung mi tonri lettu, namateki anre. Tamakkiro. Dan semua. Untuk lebih memudahkan, ko marajing-rajingi tapahang iyaro, walengi kalimat magampang. Makkeda sininna ibadae isumpung memangngi sebelum ilappesseng. Iya, semua. Massumbangi, makkemaja sekke'ki, iya taungnge, taniakan memang massekke tau piameng. Iya ko mappuasaki, taniakan memanni mappuasa berikutnya. Iya ko Senin Kamis, iya ko mappuasaki, meki buka taniakan memanni, ipasisumpungi matteru. Aga tujuanna? Iya tu passabarenna, Pak, nassabari kita kekal di dalam surga. Padahal iyaro amala'e terbatas. Kan umuru'e de nasiaga. Terbatas amala'e. Kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Nasaba niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk melakukan ibadah. Iyanaro makna haddese'na Nabitta makkeda, "Ummakku adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Upatamani okko linoe we. Nasengnge te jama-jamang lino. Iya ko meki lao galungnge aga niatta. Iya ko doa kan, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Kan to melo misalai bola iya tu. Tapi aga niatna? Iya kokkui galungnge meki lao galungnge, sapparengngi dalle hallala keluargata supaya engka napake anakta massikola. Iya ko nagenna si passakkareng engka wedding passu sekke'na untuk ibantu padatta rupa tau. Siaga ettata maddompeng okko galungnge, itu terhitung ibadah. Jaji engka tu tau okko pasae tudang mabbalu, iya ko iritai makkeda jama-jamang lino, tapi hakikatnya itu akhirat. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle hallala keluargana. Apa kata Nabi? "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Maka orang itu adalah orang yang berjihad. Jadi di sapiri otoe, pak bemor e, pangojek e, taniakangi. Aja takkada to melo mangojek, bijang kayak kamajara cicilan motor, gangkaki matoa tuli cicilan mita urusu. Makitu. Jadi pekkui carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panrita, namo je tu de wassikkiri, massikkiri to jokkaku. Namo de wassikkiri, massikkiri to nappasekku. Nasaba upassikkiri memangngi nappaka jokka. Aga maknana? Naniakeng memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda tau panrita, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkalewe, iyanatu nakkeda sikkiri'na iya pammulangi upajokka. Maega di tau makkeda tau kapau-pauna iye. Nasaba de nipahang. Kan okko melo kuncinna, Pak. Jadi ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge, kan okko mero. Ita gare belata mallaleng, ko loki galungnge. Siaga belana yonri jokka. Ka ajewe kan menuju ke salat. Iya tona tu tau, Pak, ko nulle pannennungengngi makkoro napasisumpu matteru, iyanatu tau sitongenna tidak ada hitungan dunia dalam kehidupannya. De memetto gaga tercatat jama-jamang lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanaiki. Kamette tamanenni tuo. Kira-kira pada puraniga ipattuju atuo-tuongengnge. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi iyatu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Iya. Makkotoro pemeng. Engka tau jokka pa irita makkeda jama-jamang akhera. Lao maccarama, makkeda we, jama-jamang akhera, tapi iya ko ampello mi tuli nalellung. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, tassiddie jama-jamanna te nappa iponis, tidak bisa. Karena kunci niat itu ada dalam hati. Okki atie monro, atie mpawai. Naiyaro atie anu makkalicubbu, Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengngi. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Teppe, oh, de nacocok makkeda aya mateppe na, de. Iya ko makkeda selleng, cocok dia pato massempajang. Tapi iya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, engka kedo ko atinna he, engka leang. Iya nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," teppengka pakedo makkeda we, lo massempajang. Iyana tiasa tau mateppe, apa teppe mapparingngerang atinna, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Pada ko engka tau ipoji ladde tau sicanring, nappai nateppu te asenna teppa tarakka uluna, weh, yanu. Tau napoji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iyana darae ko engka kallolo napoji ladde, nappai teppu asenna akbar, teppa lala matana, weh, la kabara. Weh, itu iya makkun aroane makkoto. Iya nengka na dara maladde napoji ni teppu asenna, teppa sulla matanna. Yanu, teppa engka kedo, iyana riaseng wajilat, ada getaran. Iya ku iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, na de nakedo atie pada ku iteppu tau ipojie, berarti depa tapoji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang tu. Parellu ni pada paressa le. Apa namoje tu paccaramai de tona. De tona sukku. Iya. Justru idi na paccaramai tu mega tantangan. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko pura ko manguju, angujula ko pemeng. Pura si ko manguju, pangujula si. Masolakkan mai. Nah, ini agak berat. Nappa nitu pa tau mammekko itu mega salama. Iyatu tau mega bicara, maderri mega, mega iparessa. Nacude tomi nacocok kongka ka nappa de wette. Ega talolongeng. Tau mammekko maneng. Padahal sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Makanya ulama itu mengatakan, cukup sampaikan yang memberi manfaat. Iya, aja na mega bicara. Sebenarnya ya atoro iya tu. Kan onrongi kakkenre, Pak. Iya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Siaga menne ko masigi kira-kira, tarolah sitengah jam. Aja to mabbicara lino ko masigi. Engka tau mate na tollo malaya, aja to mabbicara lino. Iya makkokko apa dena, Pak, namo politik ini bicara mana toko engka tau mate. Iya. Iya, jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu ko massere, iya silettu, iya simangaji, iya silettu, iya simangaji. Ya pokok idi mattasiaki. Ina tu tomatoatta riolo na mega puba, itu sebenarnya dari ulama juga. Nah, suro baca Qul Huwallahu. Pa enak Qul Huwallahu, tidak nak bicara lino. Sulla bami tu matana, Qul Huwallahu, sama de nak bicara itu. Ya ko makkulu Allah tau, ko le bola tau mate, ini suro baca 50.000 atau 100.000, de nanenna, ya tu sijattu dango ko tu de nak bicara lino. Tuli massikkiri bina pemadde. Yo pumakkokko nasaba namu iyaro natettoni te makkulu Allah, ya tuli mannenna ni. Namo politik ibahas manetto, padahal to mate ye. Ini penting saya wasiatkan. Makanya engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita, bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Iya. Nasaba namo nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi iyaro supaya de naubba anu masalah. Iya namo idi makoto, pada ro nak makkeda taniakangi, pasisumpuki matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, yako suju paccappurengngi, niakang memanni massempajang, pada matu massempajang issaki, suju paccappureng, niakang memanni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu tinrota menuju ke sholat. Jaji de tu gaga rogi, apa iya tatutu iko mabbere sellengngi, subuh pasi tasumpungi, de gaga, idi na tau bangkerro. 5 mi menne massempajang nappa maggosip sitengah jam manessa bangkerroki. De tulle tutupi. Iya. Jadi iyana de dipasisumpung memang. Itu pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya bahwa orang yang paling beruntung ini adalah orang Islam. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pada iya mappangajiangngi makko, tania kami mattoi. Makanya saya itu, Pak, Bu, iya ko engka jadwalku maccaramai saliweng, langsung metto tu poda panitia e, ko meki jokka, tette seko to jokka. Kenroi matu nadapi i loro. Lo poda memang nia tu. Dena iya tu jadwalku wakkutana, makkeda tette siaga jadwalku matu. Iyami tu wakkutana kenroi matu nadapi loro. Iya ko loro kenroi matu nadapi assara. Iya ko assara kenroi matu kira-kira nadapi mangaribi. Makkeda kopi matu massempajang mangaribi. Launiakang memanni sebelum jokka. Jaji iya ko kacalakangi okko lalengnge, manessa makkeda melo massempajang okkoro masigi, idi na tau maupa. Apa masigi isalai, sempajang yang ujui, masigi mato yang ujui. Itulah makna hakikat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Iya. De na marigaga leko-lekoki. Toki warungnge manre tunu bale, leppasiki manre era baralle, leppasiki. De na marigaga. Yang penting tujuan akhir ta kenroi. Isingkerru memang inappaki jokka. Supaya semua perjalanan kita itu disambung dari ibadah ke ibadah. Makko maneng tu, Pak? Tarawe paccappureng ini akan memang ni mattarawe tau pemeng. Makkarobaki, ya ko tettongi mite sapingnge igere, taniakan memang ni, tillau doang memang ni untuk makkaroba tau pemeng. Ya ko dena tasempa makkaroba, dena paja jalan appalanna. Sebab makkeda Nabitta, siapa yang melakukan, berniat melakukan kebaikan, itu sudah satu hasanat. Dan itu tidak akan dihapus. Iya. Itu kuncinya. Jadi, iya ko tulle pasisumpung ero, insya Allah. Tapi, walaupun itu, aja tapatturennu. Sininna ibadae napaturungnge Puang Allah Ta'ala, engka maneng janci pammase cappa'na. Aja mo tamaselang. Iya idi magala'e massumbang. Engka jalurta tama suruga ko sumbangengnge. Tattunru-tunrui banni iyatu. Pade to tu gaga tau mulle jama manengngi. Iyatoi jago mappuasa, iyatoi jago massikkiri, iyatoi jago mangaji, iyatoi jago massempajang sunna, de. Engka tau, Pak, maka keddi massumbang, tapi maka gala massikkiri. Moto wenni-wenni massempajang tahajud, tapi iya kullei dini ya sumbang, wuh, maka sekke. Gitu. Engka tau makko? Engka to tau, Pak, iya ko puasa, de gaccaui. Puasa Senin Kamis najama maneng. Pokokna engkana mau puasa sunnah ayyamul bid, mappuasa toi. Bahkan maderri tania wettu puasa mappuasai. Mappuasa Daud i, mappuasa essoe bukai baja, mappuasa sibajanna. Engka tau makkoa. Tapi de nulle tahangi timunna paujai bali bolana. Paja tuli mappangewa ko, kenapa tuli mapeddi do cilinna tauwe. Jadi masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu engka maneng motu cappa'na leteang asalamakeng. Maka iyaro Nabitta nasaba kan nitai umuru'na ummakku maponco. Umuru'na ummakku maponco. Naiya surugae, meloka ko tama manengngi ummakku. Makanya mega ibadah tu nillau Nabitta. Aletto iye, aletto iye, aletti ummakku iye, aletti ummakku iye. Nillau tu. Bahkan engka metto hadiah. Pada sempajang Jumat, itu sempajang Jumat hadiah. Hadiah metti yalengngi Nabitta. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu juga hadiah. Suratul Fatihah juga hadiah. Kemudian Sayyidul Istighfar itu juga hadiah. Jadi engka metto tu hadiah yalengngi Nabitta. Istilahnya hadiah khususiah. Jadi ero Nabitta engka metto nillau. Nitai kissana Samsun, nabi, engka nabi yaseng Syam'un, Nabi Syam'un. Sisebbui tau mammusu, dega anak gurunna. Iyo putu te ko mammusu engka pasukanna, iya Syam'un dega pasukanna, cadiddinna mi. Nappa senjatana tania bangkung, aga pale, banginna iyatu untae nonroi iya isi tuo. Ah, iyatu napake. Tapi onro watanna iya Samsunge, iya nawettai tauwe. Aginna-aginna nawetta pettu onro galakna. Iye, jadi rahang unta mi napake, kato makkeda rahang keledai. Iyamiro napake mammusu 1000 taung. Tapi tania iyaro musuna istimewa. Iya ko wenniwi, de nengka natinro siwenni makkasiwiang, massempajang penni. Iya ko essoi mappuasai, mammusu matoi. We, takkajenna Nabitta. Nakkada, we, de naga nabi cau i perjuanganna iye, appalappa garajanna. Makkeda Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala, eh Puang, weddigga tale hadiah ummakku? Iya weddingnge nonriaseki ibadana Nabi Syam'un. Iyanatu ampai engka peleng, makkadami bara'e Samsung. Biasa itu tomatoa nissang. Itu tau riolo monri to mani atu na de na gaga ro pelenna Samsung. Itu sebenarnya itu Samsung itu Nabi Syam'un. Iya, itu kisah Nabi. Cadiddinna mettomi, makkedai Nabitta, talengngi hadiah ummakku ibadah bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Maka turunlah Lailatul Qadar, itu hadiah untuk umatnya Rasulullah, itu yang mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Nah, itu kare. Ina tu ampai maladde ilellung iya tu malam Lailatul Qadar. Make ga tau maddoja ko 10 terakhir. Iya. Padahal ya ko iya maka gampang. Aja na taddoja. Maka gampang lolonga. Pekko, lao bani massempajang issa. Siba massempajang subuh. Berjamaah. Na makkeda Nabitta, siapa yang bersolat Isya berjamaah, maka sama kalau dia bangun setengah malam untuk beribadah di hadapan Allah. Siapa yang sholat subuh berjamaah, pada ko moto isi wenni bujuru, makkasiwiang riolona Puang Allah Ta'ala. Na iya manna ro tapasisumpu na manessa nanti. Maka manala lai peddi rulu e, maka nalao maddoja. Lettu massikiri sitengah jam nappa matinro, lette tinro dia, de nalao tapakkoro. Iya maka gampang ko melolongang. Makanya ulama makkeda, na manessa tu ki lalenna uleng Ramalang, de saliweng lolongang, ina makunru tonga ko, ko de komiro. Jadi sebenarnya itu mudah. Cuma kadang orang persulit. Pada harus patengah benni mapacci patawe maga. Memang orang-orang khususia. Jadi ro Nabitta nilaui. Kemudian, naisseng Nabitta makkeda, "Ais, maega je dosana ummakku." Naisseng Nabitta ero. Makkeda nanti banyak melakukan kemaksiatan. Makkunrai natu. Iya. Saya kemarin sempat di, matanaika tauwe makkeda, "Pak Ustaz, magi ro idi makkunrai na mega ladde paccallang? Sibawa magi ro idi makkunrai na samanna je dega le tiang asalamakeng?" Makkedaka, "Sibalikanna tosi ko iya." Dena gaga tau ijami, Pak, pada-pada jaminanna makkunrai. De gaga. Iya ko aroane, de gaga jaminanna tu, iya ko makkunrai manessengka. Manessengka jaminanna. Engka gai di haddesa kennaki, makkedai nengka tau jagai puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Alena pitte pintunna suruga, de gaga. Makkunrai mi tu yale. Naseng, namakkedai haddesa'na Nabitta, Ustaz, makkeda, maega makkunrai penghuninna neraka, daku cocok ni maega, apa makkeda memangi Nabitta, de nakama lino, ko de na berbanding 1 banding 50 aroane makkunrai. De nakama lino ko de na 50 makkunrai ciddi aroane. Iya ko makkeda mega tama ranaka cocok ni na 50 memang ko tu na ciddi mi aroane we. Kan maka kanya rekenna. Iya ko pada-pada tacciddinna tama. Kan makkiro kan? Iya, magampang hitunganna, Pak. Itu makkunrai sitongenna justru magampangi salama. Kaya miro. Ridhonya suami. Iya. Ciddi bawang aja tanennaki lakkaitta, namo maga bodona. Pakkamettoji tu lakkai tuli mappakereng-kereng. Manenna cia lettu. Kongka napau maccenne-cenne de sakarakin ri cappa'na. Dia tu makkunrai tappa masija kesimpulanna, akko aje namassu iye. Tappa napotonni pembicaraan, ha de makkoami he. Padahal napai maccenne lakkaina mannawa-nawa, makko metitu ronewe. Iya. Apalagi ko lamba-lamba lodi toni lakkaitta. Apalagi ko macoa-coa toni pensiunni. Oh, ega patu bicaranna. Nanawa-nawai manenni iyatu, magani ro appoku, magani anu, magani. Padahal iyanatu makkunrai malasa ulu. Iya kan makkiro. Jadi, iyaro Nabitta nalemme mettoki jaminang. Makkedaka onna tasappani to. Tasappani gare. Kega metola. Yako passidekka, iyanaro tattunru-tunrui. Aja ta alpa iyatu passidekka. Maddupa-dupammo tu passidekka, engka de nirisseng makkeda siaga, engka to kada mappalari otoki atau to jokka-jokka, takko engka tau okko wiring lalengnge, metto okko atie makkeda meloka sidekka iyaro tau, macinnaka malengngi passidekka iyaro tau. Biasa tu. Tangangngi jokka nateppengka tau, leppa laloki. Leppa laloki, namo maga sekatta. Leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Saya dapatkan di beberapa kitab hikmah, makkeda kadang itu adalah Nabi Khidir dan juga kadang itu adalah malaikat. Tapi sibettu tu, teppengka metto ko atie makkeda, meloka sidekkai iyaro tauwe. Iya, leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Itu langkah itu. Itu nakkeda passidekka sibettu. De nirisseng makkeda niga. Iya. Engka to tu passidekka, aja na nirisseng makkeda niga tau yaleng. Ka pesantrenna gurutta macawe, maega je pesantren ko Pangkajenne, janna tamabela. Mabbere anu, Pak, iya titanaiyangngi matu macawe pole bolata. Iyaro pesantrengnge makkai bela, de to tu nitanaiki, itu macawe ko tu seddi bolata. Iya tu kiringi sumangetta maka bela, nangka pesantren ko sideppena bola. Pada mitu to kasie-sie, Pak. Aja na tapadde sumangetta maka bela. Iya to koe bali bolata tu matu mappacallangi. Tenna iya tu mabela, tau sogie mi okkoero mabela tanai to matu he. Makanya 40 rumah, 40 rumah. Aja na, Pak, mega to tau, Pak, makkokkoe. Napabelai sumbangan lo maka bela. Engkai tau kasie-sie ko sideppe bolana. Ini penting juga. Iya, apalagi makkokkoe, Pak, mega tau lebih fokus kepada ibadah pribadi. Kega sa ibadah pribadi, iyamiro nasappa, namo mega ongkosokna ibadah pribadi. Padahal, dena siaga manfaatna. Itu gare. Bolak-balik lao umrah, 30 juta nawaja. Tacoba ni gare, cica na sitau jokkaki, aja na tajokka katellu. Atau satu kali 3 tahun. Jokkaki. Iyaro die melo tapake menre umrah, talengngi okkoro nana pakkapalae. Naleng iyaro napake makkamaja massikola. Mapala i korang, masa mana de najelloki matu makkeda iya passikola ka bettukku makkapala korangnge. Na iya lekka tentuang untuk pajello. Iya ko umrah ta belum tentu toh. Iya, belum tentu toh. Nasaba cedidi tajamai. Pole engkana tau sisala nappaki menre. Ai, lettu di makkeda labbaik Allahumma labbaik. Makkedai Puang Allah, la labbaik la, degaga molli ko lokko, engkaro bali bolamu mewa sisala. Tekkoni. Manreki anre harang okki lala wattange depa nadapi 40 essona. Nato menre beribadah labaki. Itu susahna ibadah makkero. Iyo, pokoi patama ko tu panti asuhangnge, patama ko tu pesantrengnge, napake te mabbangun. Nonroi te mappagguru, nonroi nanae magguru, de napaja jala pahalana. Idi na tau maupa mateki, toli massolo pahalana matteru. Iya umrae ko mateki, de na tattamba, wedding lalo kuranni. Ini, tamani sai. Iya, yang terakhir, passidekka ronna, tapi engka to tu ibadah napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Tapakkoro. Namo de nametta. Iyatu makanja ko to moto ko tengnga benni. Namo de tello massempajang penni. Motoki to tudang-tudang ko onrong tinrong. Di situ kita ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Atau to tudang-tudang, namokkoki bola-bola galungnge. Namokkoki pasae tudang-tudang. Ranna-ranna iyaro atuo-tuongeng linota ninawa-nawai kesalahatta. Nappai nawa-nawai ibadata, nappai pangolo kekurangan okki olona Puang Allah Ta'ala. Nassabari natterri marenni-renni atie, kada tetti wae matae. Makkeda Nabitta, sijammi mupigau iyatu, masaro lebbi ne massempajang sunna sisebbu rakanna. Iya. Iya idi tau de tulle mapeddi utu ta de ne rulle massempajang sunna tapakkoro ta tapegai. Iya. Iya ko de mopa tulle tapakkoro assikkiri bawanni. Kada kega nasikkiri, iya ko umuru ta 50 la yase pegai salawa. Pakurangini istighfar supaya mabbarakka i waramparatta, mabbarakka i wija-wijatta, mabbarakka i tuo-tuongetta, malomo talai amateangengnge, pegai salawa'ta ko 50 ni la yase umuru, apalagi ko 70 ni, pegai memang ni salawa. Iya ko 1000 salawa, namo 100 mi istighfarna. Iyami ko tau malolo, nappai 30 la yawa, pegaiwi istighfarna, supaya bukarengngi pintu dalle'na. Namaega dalle ipapoleangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Karena salawat mendatangkan keberkahan, sedangkan istighfar itu mendatangkan rezeki dan dalam hidup. Jadi sitonganna dua tu barimbang. Ini mani, ya ko 70 ni la yase, pegai salawata. Salawat na tatagan rusu. Dua rupa tu salawat. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase nennia akkamase kuetopa apanginrengeng. Napaddupai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nassabari engkaki pasilennerengngi ibadah. Sitongenna degaga cau maupekki idi sellengnge. Nasaba memang nabitta purani lauwi okko Puang Allah Ta'ala supaya seluruh umatnya itu masuk ke dalam surga. Tapi engka de namelo. Nayakia dua tellu pakkuraga napigau nabitta, sarekkuammengngi na idi weddingngi mannennungeng amala'e, naiyaro ri lalenna atuo-tuongeng linota terhitung ibadah selamanya. Narimakkuannanaro ri pallawangenna mangaribie issaewe, meloka pangoloangengngi yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga iya engkae parellu diperhatikan, yarega parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna atuo-tuongeng linota, supaya setiap langkah, jadi tungke-tungke jama-jamangnge engka ipigau, itu mengarah kepada akhirat. Apa engka istilah marepa yangkalinga makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu kusampaikan, makkeda iyako mabbicara hakikat i tauwe, tau panrita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan dengan jalan itu. Jaji de nakkeda iyako mabbalu ite jama-jamang lino, maggalung ite jama-jamang lino, akhera, namalo massempajang pi te, lopi mappengajian, nappa yaseng jama-jamang akhera. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, pahakiki bicarai. Kecuali passyarea, naitai perbuatanna. Makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi, massempajang, jama-jamang akhera na iyatu. Iyana lao maddara, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iyako makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi jama-jamang makkero monro. Jadi de na gaccau nyamengngi imangnge, apa jamanna tuli maloli solo masigi e. Jadi kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Untuk pisahkan iya dua agagae, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena pangulutta Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, di lalenna kitta hadis Arba'in Nawawi, 40 haddese pilihan, hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jadi niat e memetto nala hadis, haddese tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Iya mancaji pokok, kata kuncinna ku iye. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Nasaba iyaro amalae ilolongengngi sesuai aga iniakeng. Jaji namo mangaji ko linomi nalellung, tania to jama-jamang akhera iyatu. Namo mangaji, lao lomba, mangaji. Aga tujuanna? Untuk hadiah mi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Ini mesti luruskan jolo. Makanya, iyatu niae, iyanatu pasisumpungi akhera ga mulellung atau lino. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iyaro Nabitta, wettunna ipallalempennya ko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro Nabitta onronna jokka mappammula star sibawa cappa'na allalengenna nateppu aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'na mi sibawa pammulanna. Pole okko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, pole tui Baitallahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. Magi na dua mi nateppu agamae, made nateppu maneng iyaro. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallahmi wa Masjidil Aqsa. Made nateppu manengi, mana duami. Ini pesan. Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Walengi contoh konkret. Meki lo Juppandang. Makkeda meki jokka ko Bajai tette sera. Jadi iya ko massempajang subuh ki okko Islamic Center e, taniakan memenni ero ko suju paccappurengngi, makkeda okko ka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Atau okko ka matu Maros massempajang loro. Jadi iya ko melakukan ki perjalanan, takko kecelakaangngi okko Pare-Pare. Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, kenri pole, kenri melo lao. Makkeda polokki Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illau Mangkoso massempajang loro, atau melo illau Pangkep massempajang loro. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi natuju, sempajang nasalai, sempajang nangoloi, maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jaji namo leppangi warungnge de' to namarigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta, niatnya, kenri melo lao. Iyana mega tau ko melo i jokka, de'pa najokka nakkeda kenroki matu leppang manre. Menjadi masalah. Iya matotu na naseng tau panrita pattarekae makkeda sempajang teppettu. Nasaba semua langkah, iya ko tannia to mallaleng, to mangoto yarega to mammotoro, akkasiagai maccenne banna otoe, seko tu dosata ilegga, seko to tu daraja ipatarakka. Jadi de' takkeda, iyapa niaseng tau ilegga dosana ko lai masigie. Na iya ronna allalengetta pole Pangkajenne lao Juppandang, mallaleng lokko masigie. Nasaba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to sempajang mi matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, ya kongka melo mujokkai appammula masigi ko tujuanmu masigi. Itu kuncinya. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppa manre, okoki matu leppa istirahat. Iya ko mateki okko lalengnge, kecelakaangngi, iya ko tanai okko Puang Allah Ta'ala, nako tapalisseng, kenri melo lo tako nasa melo lo manre okko ro warungnge. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakkedoko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara, ko tette seko ujokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya ko irita makkeda terlambat di, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting ini akan. Iya matotu namassu te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa angujummu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mate ka, namati ka sempajang. Tapi iya ko warung mi tonri lettu, namatiki anre. Tamakkiro. Dan semua. Untuk lebih memudahkan, ko marajing-rajingi tapahang iyaro, walengi kalimat magampang. Makkeda sininna ibadae isumpung memangngi sebelum ilappesseng. Iya, semua. Massumbangi, makkemaja sekkeki, iya taungnge, taniakan memang massekka tau piameng. Iya ko mappuasaki, taniakan memang ni mappuasa berikutnya. Iya ko Senin Kamis, iya ko mappuasaki, meki buka taniakan memang ni, ipasisumpungi matteru. Aga tujuanna? Iya tu passabarenna, Pak, nassabari kita kekal di dalam surga. Padahal iyaro amala'e terbatas. Kan umuru'e de nasiaga. Terbatas amala'e. Kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Nasaba niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk melakukan ibadah. Iyanaro makna haddese'na Nabitta makkeda, ummakku adalah umat karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Upatamani okko linoe we. Nasangnge te jama-jamang lino. Iya ko meki lao galungnge aga niatta. Iya ko doa kan, "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah." Kan to melo misalai bola iya tu. Tapi aga niatna? Iya kokkui galungnge meki lao galungnge, sapparengngi dalle hallala keluargata supaya engka napake anakta massikola. Iya ko nagenna si passakkareng engka wedding passu sekke'na untuk ibantu padatta rupa tau. Siaga ettata maddompeng okko galungnge, itu terhitung ibadah. Jaji engka tu tau okko pasae tudang mabbalu, iya ko iritai makkeda jama-jamang lino, tapi hakikatnya itu akhirat. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle hallala keluargana. Apa kata Nabi? "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Maka orang itu adalah orang yang berjihad. Jadi di sapiri otoe, pabbemor e, Pangoje'e taniakangngi melo mabbicara cicilan motoro, gangkaki matoa tuli cicilan mita urusu. Makitu. Jadi pekkui carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panritae, namo je tu de wassikkiri, massikkiri to jokkaku. Namo de wassikkiri, massikkiri to nappasekku. Nasaba upassikkiri memangngi nappaka jokka. Aga maknana? Naniakeng memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda tau panrita, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkalewe, iyanatu nakkeda sikkiri'na iya pammulangi upajokka. Maega di tau makkeda tau kapau-pauna iye. Nasaba de nipahang. Kan okko melo kuncinna, Pak. Jadi ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge, kan okko mero. Ita gare belata mallaleng, ko loki galungnge. Siaga belana yonri jokka. Siakka ajewe kan menuju ke salat. Ah, iya tona tu tau, Pak, ko nulle pannennungengngi makkoro napasisumpu matteru, iyanatu tau sitongenna tidak ada hitungan dunia dalam kehidupannya. De memetto gaga tercatat jama-jamang lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanaiki. Kamette tamanenni tuo. Kira-kira pada puraniga ipattuju atuo-tuongengnge. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi atu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Iya. Makkotoro pemeng. Engka tau jokka pa irita makkeda jama-jamang akhera. Lao maccarama, makkeda we, jama-jamang akhera, tapi iya ko ampello mi toli nalellung. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, tassiddie jama-jamanna tae nappa iponis, tidak bisa. Karena kunci niat itu ada dalam hati. Okki atie monro, atie mpawai. Naiyaro atie anu makkalicubbu, Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengngi. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Teppe, oh, de nacocok makkeda aya mateppe na, de. Iya ko makkeda selleng, cocok dia pato massempajang. Tapi iya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala engka kedo ko atinna he, engka leang. Iya nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," teppengka pakedoi makkeda we, lo massempajang. Iyana tiasa tau mateppe, apa teppe mapparingngerang atinna, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Pada ko engka tau ipoji ladde tau sicanring, nappai nateppu te asenna teppa tarakka uluna, weh, yanu. Itu tau napoji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iya naddarae ko engka kallolo napoji ladde, nappai teppu asenna akbar, teppa lala matana, weh, la kabara. Weh, itu iya makkun aroane makkoto. Iya nengka naddara maladde napoji ni teppu asenna, teppa sulla matanna. Yanu, teppa engka kedo, iyana riaseng wajilat, ada getaran. Iya ku iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, na de nakedo atie pada ku iteppu tau ipojie, berarti depa tapoji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang apa namo tona itu nasukku. Iya. Justru idi napaccaramai tu mega tantangan. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko pura ko manguju, angujula ko pemeng. Pura si ko manguju, pangujula si. Masolakkan mai. Nah, ini agak berat. Nappani tu pa tau mammakko itu mega, tau mega bicara, maderri mega, mega iparessa. Nacude tomi nacocok kongka ka nappa de wette. Ika talolongeng to mammakko maneng. Padahal sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Ulama itu mengatakan cukup sampaikan yang memberi manfaat. Iya, aja na mega bicara. Sebenarnya ya atoro iya tu. Kan onrongi kakkenre, Pak. Iya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Siaga menne ko masigi kira-kira, tarolah sitengah jam. Aja to mabbicara lino ko ke masigi. Engka tau mate na tollao malaya, aja to to mabbicara lino. Iya makkokko apa dena, Pak, namo politik ini bicara mana toko engka tau mate. Iya. Iya. Jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu ko massere, iya silettu, iya simangaji, iya silettu, iya simangaji. Ya pokok idi mattasiaki. Iyanatu tomatoatta riolo namega puba, itu sebenarnya dari ulama juga. Nah, suro baca Qul Huwallahu. Pak enak Qul Huwallahu, tidak nak bicara lino. Sulla bami tu matana. Ya ko makkulu Allah tau yang ini suruh baca atau 100. De natudang ko tu de nabi tuli masadde. Yo pumakkokko nasaba namu iyaro nattettoni te makkulu Allah tuli mannenna ni. Namo politik ibahas manetto padahal to mate ye. Ini penting saya wasiatkan. Makanya engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita e. Bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Iya. Nasaba namo nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi iyaro supaya de naubba anu masalah. Iya namo idi makoto, pada ro nak makkeda taniakangi, pasisumpuki matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, iya ko suju paccappurengngi, niakan memanni massempajang, pada matu massempajang issaki, suju paccappureng, niakan memanni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu tinrota menuju ke sholat. Jaji de tu gaga rogi, apa iya tatutu iko mabbere sellengngi, subuh pasi tasumpungi, de gaga. Idi na tau bangkerro. 5 mi menne massempajang nappa maggosip sitengah jam manessa bangkerroki. De tulle tutupi. Jadi iyana de pasisumpu. Pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya bahwa orang yang paling berislam meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pada iya mappengajiangngi makko, tania kami mettoi. Makanya saya itu, Pak, Bu, iya ko engka jadwalku maccarama saliweng, langsung metto tu poda panitia e. Ko meki jokka, tette seko to jokka. Kenroi matu nadapi iloro. Lo poda memang iya tu. Dena iya tu jadwalku wakkutana, makkeda tette siaga jadwalku matu. Iyami tu wakkutana kenroi matu nadapi loro. Iya ko loro kenroi matu nadapi assara. Iya ko assara kenroi matu kira-kira nadapi mangaribi. Makkeda kopi matu massempajang mangaribi. Launiakan memanni sebelum jokka. Iya, iya ko kacalakani okko lalengnge, manessa, makkeda melo massempajang okkoro masigi, idi na tau maupa. Apa masigi isalai sempajang yang ujui, masigi mato yang ujui. Nah, hakikat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Iya. De na marigaga leko-lekoki. Toki warungnge manre tunu bale, leppasiki manre era baralle, leppasiki. De na marigaga. Tujuan akhir singkat jokka. Supaya semua perjalanan kita itu ibadah ke ibadah. Makko maneng tu, Pak? Tarawe paccappureng ini akan memang ni mattarawe tau pemeng. Makkarobaki, ya ko tettongi mite sapingnge igere, taniakan memang ni, tillau doang memang ni untuk makkaroba tau pemeng. Ya ko dena tasempa makkaroba, dena paja jalan appalanna. Nasaba makkeda Nabi, siapa yang melakukan, berniat melakukan kebaikan, itu sudah satu hasanat. Dan itu tidak akan dihapus. Iya. Tulle pasisumpung ero, insya Allah. Tapi, walaupun itu, aja tapatturennu. Sininna ibadae napaturungnge Puang Allah Ta'ala, engka maneng janci pammase cappa'na. Aja mo tamaselang. Iya idi magala e massumbang. Engka jalurta tama suruga ko sumbangengnge. Tattunru-tunrui banni iyatu. Padde tu gaga tau mulle jama manengngi. Jago, jago massikkiri, iyatu jago mangaji, iyatu jago massempajang sunna de. Engka tau, Pak, maka keddi massumbang, tapi maka gala massikkiri. Mau tahajud tapi ya kullei dini ya sumbang, wuh, maka sekke. Gitu. Engka tau makko? Engka to tau, Pak, iya ko puasa, de gacaui. Puasa Senin Kamis najama maneng. Pokokna engka mau puasa sunnah ayyamul bid, mappuasa toi. Bahkan maderri tania wettu puasa mappuasai. Mappuasa essoe bukai baja, mappuasa si bajanna. Engka tau makkoa. Tapi de nulle tahangi timunna paujai bali bolana. Paja tuli mappangewa ko, kenapa tuli mapeddi do cilinna tauwe. Jadi masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu engka maneng motu cappa'na leteang asalamakeng. Maka iyaro Nabitta nasaba kan nitai umuru'na ummakku maponco. Umuru'na ummakku maponco. Naiya surugae, meloka ko tama manengngi ummakku. Makanya mega ibadah tu nillau Nabitta. Aletto iye, aletto iye, aletti ummakku iye, aletti ummakku iye. Nillau tu. Bahkan engka metto hadiah. Pada sempajang Jumat, itu sempajang Jumat ya hadiah. Hadiah be metti yalengngi Nabitta. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu juga hadiah. Suratul Fatihah juga hadiah. Kemudian Sayyidul Istighfar itu juga hadiah. Jadi engka metto tu hadiah yalengngi Nabitta. Istilahnya hadiah khususiah. Jadi ero Nabitta engka metto nillau. Nitai kissana Samsun, nabi engka nabi yaseng Syam'un, Nabi Syam'un. Sisebbui tau mammusu, dega anak gurunna. Iyo putu te ko mammusu engka pasukanna, iya Syam'un dega pasukanna, cadiddinna mi. Nappa senjatana tania bangkung, aga pale, banginna iyatu untae nonroi isi tuo. Ah, iyatu napake. Tapi onro watanna iya Samsunge, iya nawettai tauwe. Aginna-aginna nawetta pettu, onro galakna. Iye, jadi rahang unta mi napake, kato makkeda rahang keledai. Iyamiro napake mammusu, 1000 tau. Tapi tania iyaro musuna istimewa. Iya ko wenniwi, de nengka natinro siwenni makkasiwiang, massempajang penni. Iya ko essoi mappuasai, mammusu matoi. We, takkajenne Nabitta. Nakkeda, we, denaga nabi cau i perjuanganna iye, appalappa garajanna. Makkeda Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala, eh Puang, weddigga tale hadiah ummakku? Iya weddingnge nonriaseki ibadana Nabi Syam'un. Iyanatu ampai engka peleng, makkedami bara'e Samsung. Biasa ita tomatoa nissang, ita to riolo monri to mani atu na gage ro pelenna Samsung. Itu Syam'un. Iya, itu kisah Nabi. Cadiddinna mettomi, makkedai Nabitta, talengngi hadiah ummakku ibadah bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Maka turunlah Lailatul Qadar, itu hadiah untuk umatnya Rasulullah, itu yang mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Nah, itu kare. Ina tu ampai maladde ilellung iya tu malam Lailatul Qadar. Make ga tau maddoja ko 10 terakhir. Iya. Padahal ya ko iya maka gampang. Aja na taddoja. Maka gampang ilolongeng. Pekko, lao mani massempajang issa. Siba massempajang subuh. Berjamaah. Na makkeda Nabitta, siapa yang bersolat Isya berjamaah, maka sama kalau dia bangun setengah malam untuk beribadah di hadapan Allah. Siapa yang sholat subuh berjamaah, pada ko moto isi wenni bujuru, makkasiwiang riolona Puang Allah Ta'ala. Na iya manna ro tapasisumpu na manessa nanti. Maka manala lei peddi rulu e, maka nalao maddoja. Lettu massikiri sitengah jam nappa matinro, lette tinro dia, de nalao tapakkoro. Iya maka gampang ko melolongang. Makanya ulama makkeda, na manessa tu kilalenna uleng Ramalang, de saliwenna. Mappammulai ciddi lettu terakhir, pasti mololongang, ina makkunru tongeng ko, ko de mololongang iko. Muala maneng biar 30 e. Kan makkomiro. Jadi sebenarnya itu mudah. Cuma kadang orang persulit. Kada harus patengah benni mapacci patawe maga. Memang orang-orang khususia. Jadi ro Nabitta nilawi. Kemudian, naisseng Nabitta makkeda, "Ais, maega je dosana ummakku." Naisseng Nabitta ero. Makkeda nanti banyak melakukan kemaksiatan. Makkunrai natu. Iya. Saya kemarin sempat di matanaika tauwe makkeda, "Pak Ustaz, magi ro idi makkunrai na mega ladde paccallang? Sibawa magi ro idi makkunrai na samanna je De'ga le tiang asalamakeng, makkedaka sibalikenna tosi ko iya. De'na gaga tau ijami, Pak, pada-pada jaminanna makkunrai. De'ga. Ko makkunrai manessengka. Manessengka jaminan. Engka gai di haddesa kennaki. Makkedai nengka tau jagai puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Alena pitte pintunna suruga, de'gaga. Makkunrai mi tu yale. Naseng, namakkedai haddesa'na Nabitta Ustaz e makkeda, maega makkunrai penghuninna neraka, daku cocok ni maega, apa makkeda memangngi Nabitta, de nakama lino, ko de na berbanding 1 banding 50 aroane makkunrai. De nakama lino ko de na 50 makkunrai ciddi aroane. Iya ko makkeda mega tama ranaka cocok ni na 50 memang ko tu na ciddi mi aroane we. Kan maka kanja rekenna. Iya ko pada-pada tacciddinna tama. Kan makkiro kan? Iya, magampang hitunganna, Pak. Itu makkunrai sitongenna justru magampangi salama. Kaya miro. Ridhonya suami. Iya. Ciddi bawang aja tanennaki lakkaitta, namo maga bodona. Pak kamettoji tu lakkai tuli mappakereng-kereng. Manenna cia lettu. Kongka napau maccenne-cenne de sakarakin ri cappa'na. Dia tu makkunrai tappa masija kesimpulanna, akko aje namassu iye. Tappa napotonni pembicaraan, ha de makkuami he. Padahal napai maccenne lakkaina mannawa-nawa, makko metu. Apalagi ko lamba-lamba lodi toni lakkaitta. Apalagi ko macoa-coa toni pensiunni. Oh, ega patu bicaranna. Nanawa-nawai manenni iyatu, magani roppoku, magani anu, magani. Padahal iyanatu makkunrai malasa ulu. Jadi kan makkiro. Jadi, iyaro Nabitta nalemme mettoki jaminan, makkedaka onna tasappani to. Tasappani gare. Kega metola. Yako passidekka, iyanaro tattunru-tunrui. Aja ta alpa iyatu passidekka. Maddupa-dupa mo tu passidekka, engka de nirisseng makkeda siaga, engka to kada mappalari otoki atau to jokka-jokka. Takko engka tau okko wiring lalengnge, metto okko atie makkeda meloka sidekka iyaro te, macinnaka malengngi passidekka iyaro tau. Biasa tu. Mattangangngi jokka nateppengka tau, leppa laloki. Leppa laloki, namo maga sekatta. Leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Saya dapatkan di beberapa kitab hikmah, makkeda kadang itu adalah Nabi Khidir dan juga kadang itu adalah malaikat. Tapi sibettu tu, teppengka metto ko atie makkeda, meloka sidekkai iyaro tauwe. Iya, leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Itu langkah itu. Itu nakkeda passidekka sibettu. De nirisseng makkeda niga. Iya. Engka to tu passidekka, aja na nirisseng makkeda niga tau yaleng. Ka pesantrenna gurutta macawe, maega je pesantren ko Pangkajenne, janna tamabela. Mabbere anu, Pak, iya titanaiyangngi matu macawe pole bolata. Iyaro pesantrengnge makkai bela, de to tu nitanaiki, itu macawe ko tu sedde bolata. Ya tuli kiringi sumbangatta maka bela. Nangka pesantren ko sideppena bola. Pada mitu to kasie-sie, Pak. Aja na tapadde sumbangatta maka bela. Iya to koe bali bolata itu matu mappacallangi. Tenna iya tu mabela, tau sogie mi okkoro mabela tanai to matu he. Makanya 40 rumah, 40 rumah. Aja na, Pak, mega to tau, Pak, makkokkoe. Napabela sumbangan lo maka bela. Engkai tau kasie-sie ko sideppe bolana. Ini penting juga. Iya, apalagi makkokkoe, Pak, mega tau lebih fokus kepada ibadah pribadi. Kegasa ibadah pribadi, iyamiro nasappa, namo mega ongkosokna ibadah pribadi. Padahal, dena siaga manfaatna. Kita gare. Bola balik lao umrah, ka 30 juta nawaja. Nah, coba digere, cica na sitau jokkaki, aja nta jokka katellu. Atau satu kali 3 tahun. Jokkaki. Iyaro die melo tapake menre umrah, talengngi koro nana pakkapalae. Naleng iyaro napake makkamaja massikola. Mapala i korang, masa mana de najelloki matu makkeda iya passikola ka bettukku makkapala korangnge. Na iya lekka tentuang untuk pajello. Iya ko umrah ta belum tentu toh. Iya, belum tentu toh. Nasaba ceddi tajamai. Pole engkana tau sisala nappaki menre. Ai, lettu di makkeda labbaik Allahumma labbaik. Makkedai Puang Allah, la labbaik la, degaga molli ko lokko, koro bali bolamu mewa sisala. Tekkoni. Manreki anre harang okki laleng wettangnge depa nadapi 40 essona. nato menre beribadah, labaki. Itu susahna ibadah makkero. Iyo, pokoi patama ko tu pate suhange, patama ko tu pesantrengnge, napake te mabbangun. Nonroi te mappagguru, nonroi nanae magguru, de napaja jala pahalana. Idi na tau maupa mateki, toli massolo pahalana matteru. Iya umre ko mateki, de na tattamba, wedding lalo kuranni. Ini, tamani sai. Iya, yang terakhir, passidekka ronna, tapi engka to tu ibadah napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Tapakkoro. Namo de nametta. Iyatu makanja ko tommoto ko tengnga benni. Namo de tello massempajang penni. Motoki to tudang-tudang ko onrong tinrong. Di situ kita ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Atau to tudang-tudang, namokkoki bola-bola galungnge. Namokkoki pasae tudang-tudang. Ranna-ranna iyaro atuo-tuongeng linota ninawa-nawai kesalahatta. Nappai nawa-nawai ibadata, nappai pangolo kekurangan okki olona Puang Allah Ta'ala. Nassabari natterima renni-renni atie, kada tetti wae matae. Makkeda Nabitta, sijammi mupigau iyatu, masaro lebbi ne massempajang sunna sisebbu rakanna. Iya. Iya idi tau de tulle mapeddi ututa de ne rulle massempajang sunna tapakkoro ta tapegai. Iya. Iya ko de mupa tulle tapakkoro assikkiri bawanni. Kada kega nasikkiri, iya ko umuru ta 50 la yase pegai salawa. Pakurangini istighfar supaya mabbarakka i waramparatta, mabbarakka i wija-wijatta, mabbarakka i tutungetta, malomo talai amateangengnge, pegai salawa'ta ko 50 ni la yase umuru, apalagi ko 70 ni, pegai memang ni salawa. Iya ko 1000 salawa, namo 100 mi istighfarna. Iya mi ko tau malolo, nappai 30 la yawa, pegaiwi istighfarna, supaya bukarengngi pintu dalle'na. Namaega dalle ipapoleangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Karena salawat mendatangkan keberkahan, sedangkan istighfar itu mendatangkan rezeki dan dalam hidup. Jadi sitonganna dua tu barimbang. Nah, ini mani, ya ko 70 ni la yase, pegai salawata. Salawat na tetegan rusu. Dua rupa tu salawat. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase nennia akkamase kue topa apanginrengeng. Napaddupai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nassabari engkaki pasilennerengngi ibadah. Sitongenna degaga cau maupekki idi sellengnge. Nasaba memang nabitta purani lauwi okko Puang Allah Ta'ala supaya seluruh umatnya itu masuk ke dalam surga. Tapi engka de namelo. Nayakia dua tellu pakkuraga napigau nabitta, sarekkuammengngi na idi weddingngi mannennungeng amala'e, naiyaro ri lalenna atuo-tuongeng linota terhitung ibadah selamanya. Narimakkuannanaro ri pallawangenna mangaribie issaewe, meloka pangoloangengngi yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga iya engkae parellu diperhatikan, yarega parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna atuo-tuongeng linota, supaya setiap langkah, jadi tungke-tungke jama-jamangnge engka ipigau, itu mengarah kepada akhirat. Apa engka istilah marepa yangkalinga makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu kusampaikan, makkeda iyako mabbicara hakikat i tauwe, tau panrita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan dengan jalan itu. Jaji, de nakkeda iyako mabbalu ite jama-jamang lino, maggalung ite jama-jamang lino, akhirat, namalo massempajang pi te, lopi mappengajian, nappa yaseng jama-jamang akhirat. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, pahakiki bicarai. Kecuali passyarea, naitai perbuatanna. Makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi, massempajang, jama-jamang akhirat na iyatu. Iyana lao mabbalu, lao maddara, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iyako makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi jama-jamang makkero monro. Jadi de nagaccau nyamengngi imangnge, apa jamanna tuli maloli solo masigi e. Jadi kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhirat. Untuk pisahkan iya dua agagae, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena pangulutta Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, ri lalenna kitta hadis Arba'in Nawawi, 40 haddese pilihan, hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jadi niat e memetto nala hadis, haddese tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engka pi nasibawai niat. Iya mancaji pokok, kata kuncinna ku iye. Tungke-tungke amalae engka pi nasibawai niat. Nasaba iyaro amalae ilolongengngi sesuai aga iniakeng. Jaji namo mangaji ko linomi nalellung, tania to jama-jamang akhirat iyatu. Namo mangaji, lao lomba, mangaji. Aga tujuanna? Untuk hadiah mi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Ini mesti luruskan jolo. Makanya, iyatu niae, iyanatu pasisumpungi akhirat ga mulellung atau lino. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iyaro Nabitta, wettunna ipallalempenni ko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro Nabitta onronna jokka mappammula star sibawa cappa'na allalengenna nateppu aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'na mi sibawa pammulanna. Pole okko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, pole tui Baitallahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. Magi na dua mi nateppu agamae, made nateppu maneng ero. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallahmi wa Masjidil Aqsa. Made nateppu manengi, mana dua mi. Ini pesan. Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Walengi contoh konkret. Meki lo Juppandang. Makkeda meki jokka ko bajai tette sera. Jadi iya ko massempajang subuh ki okko Islamic Center e, taniakan memang ni ero ko sujud paccappurengngi, makkeda okko ka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Atau okko ka matu Maros massempajang loro. Jadi iya ko melakukan ki perjalanan, takko kecelakaan okko Pare-Pare. Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, kenri pole, kenri melo lao. Makkeda polokki Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illo Mangkoso massempajang loro, atau melo illo Pangkep massempajang loro. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi natuju, sempajang nasalai, sempajang nangoloi. maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jaji namo leppangi warungnge de' to namarigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta, niatnya, kenroi melo lao. Iyana mega tau ko melo i jokka, de'pa najokka nakkeda kenroki matu leppang manre. Menjadi masalah. Iya matotu na naseng tau panrita pattarekae makkeda sempajang teppettu. Nasaba semua langkah, iya ko tannia to mallaleng, to mangoto yarega to mammotoro, akkasiagai maccenne banna otoe, seko tu dosata ilegga, seko to tu daraja ipatarakka. Jadi de takkeda, iya paniasa te ilegga dosana ko lai masigie. Na allalengetta pole Pangkajenne lao Juppandang, mallaleng masigi. Itulah kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to masta saja sempajami matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, ya kongka melo mujokkai appammula masigi ko tujuanmu masigi. Itu kuncinya. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppa manre, okoki matu leppa istirahat. Iya ko mateki oko lalengnge, kecelakaangngi, iya ko Puang Allah Ta'ala, nako tapalaliseng, kenri melo lao koro warungnge. Inilah harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakkeda okko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara. Ko tette seko. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya ko irita makkeda terlambat di, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting ini akan. Iya matotu namassu te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa angujummu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mate ka, namatei ka sempajang. Tapi iya ko warung mi tonri lettu, namatei ki anre. Tamakkiro. Dan semua. Untuk lebih memudahkan, ko marajing-rajingi tapahang iyaro, walengi kalimat magampang. Makkeda sininna ibadae isumpung memangngi sebelum ilappesseng. Iya, semua. Massumbangi, makkemaja sekkeki, iya taungnge, taniakan memang. Iya ko mappuasaki, taniakan memang ni mappuasa berikutnya. Iya ko Senin Kamis, iya ko mappuasaki, meki buka taniakan memang ni, ipasisumpungi matteru. Aga tujuanna? Iya tu passabarenna, Pak, nassabari kita kekal di dalam surga. Padahal iyaro amala'e terbatas. Kan umuru'e de nasiaga. Terbatas amala'e. Kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Nasaba niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk melakukan ibadah. Iyanaro makna haddese'na Nabitta makkeda, "Ummakku adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Upatamani okko linoe we. Nasengnge te jama-jamang lino. Iya ko meki lao galungnge aga niatta. Iya ko doa kan, "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah." Kan to melo misalai bola iya tu. Tapi aga niatna? Iya kokkui galungnge meki lao galungnge, sapparengngi dalle hallala keluargata supaya engka napake anakta massikola. Iya ko nagenna si passakkareng engka wedding passu sekke'na untuk ibantu padatta rupa tau. Siaga ettata maddompeng okko galungnge, itu terhitung ibadah. Jaji engka tu tau okko pasae tudang mabbalu, iya ko iritai makkeda jama-jamang lino, tapi hakikatnya itu akhirat. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle hallala keluargana. Apa kata Nabi? "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Maka orang itu adalah orang yang berjihad. Jadi idi sapiri otoe, pabbemor e, pangojek e, taniakangi. Aja takkeda to melo mangojek, bijang kayak kamajara cicilan motor, gangkaki matoa tuli cicilan mita urusu. Makitu. Jadi pekkui carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panrita, namo je tu de wassikkiri, massikkiri to jokkaku. Namo de wassikkiri, massikkiri to nappasekku. Nasaba upassikkiri memangngi nappaka jokka. Aga maknana? Naniakeng memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda tau panrita, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkalewe, iyanatu nakkeda sikkiri'na iya pammulangi upajokka. Maega di tau makkeda tau kapau-pauna iye. Nasaba de nipahang. Kan okko mero kuncinna, Pak. Jadi ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge, kan okko mero. Ita gare belata mallaleng, ko loki galungnge. Siaga belana yonri jokka. Siakka ajewe kan menuju ke salat. Iya tona tu tau, Pak, ko nulle pannennungengngi makkoro napasisumpu matteru, iyanatu tau sitongenna tidak ada hitungan dunia dalam kehidupannya. De memetto gaga tercatat jama-jamang lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanaiki. Kamette tamanenni tuo. Kira-kira pada puraniga ipattuju atuo-tuongengnge. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi iyatu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Iya. Makkotoro pemeng. Engka tau jokka pa irita makkeda jama-jamang akhera. Lao maccarama, makkeda we, jama-jamang akhera, tapi iya ko ampello mi tuli nalellung. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, tassiddie jama-jamanna tae nappa iponis, tidak bisa. Karena kunci niat itu ada dalam hati. Okki atie monro, atie mpawai. Naiyaro atie anu makkalicubbu, Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengngi. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Teppe, oh, de nacocok makkeda aya mateppe na, de. Iya ko makkeda selleng, cocok dia pato massempajang. Tapi iya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, engka kedo ko atinna he, engka leang. Iya nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," teppengka pakedo makkeda we, lo massempajang. Iyana tiasa tau mateppe, apa teppe mapparingngerang atinna, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Pada ko engka tau ipoji ladde tau sicanring, nappai nateppu te asenna teppa tarakka uluna, weh, yanu. Itu tau napoji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iyana darae ko engka kallolo napoji ladde, nappai teppu asenna akbar, teppa lala matana, weh, la kabara. Weh, itu iya makkun aroane makkoto. Iya nengka na dara maladde napoji ni teppu asenna, teppa sulla matanna. Yanu. Teppengka kedo, iyana riaseng wajilat, ada getaran. Iya ku iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, na de nakedo atie pada ku iteppu tau ipojie, berarti depa tapoji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang tu. Parellu ni pada paressa le. Apa namoje tu paccaramai de tona. De tona sukku. Iya. Justru idi na paccaramai tu mega tantangan. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko pura ko manguju, angujula ko pemeng. Pura si ko manguju, pangujula si. Masolakkan mai. Nah, ini agak berat. Nappa ni tu, Pak, tau mammekko itu mega salama. Iya tu tau mega bicara, maderri mega, mega iparessa. Nacude tomi nacocok ko engka ka nappa de wette. Ika talolongang. Tau mammekko maneng. Padahal sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Makanya ulama itu mengatakan, cukup sampaikan yang memberi manfaat. Iya, aja na mega bicara. Sebenarnya ya atoro iya tu. Kan onrongnge kakkenre, Pak. Iya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Siaga menne ko masigi kira-kira, tarolah sitengah jam. Aja to mabbicara lino ko masigi. Engka tau mate na tollo malaya, aja to mabbicara lino. Iya makkokko apa dena, Pak, namo politik ini bicara mana toko engka tau mate. Iya. Iya, jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu ko massere, iya silettu, iya simangaji, iya silettu, iya simangaji. Ya pokok idi mattasiaki. Iyanatu tomatoatta riolo na mega puba, itu sebenarnya dari ulama juga. Nah, suro baca Qul Huwallahu. Pak enak Qul Huwallahu, tidak nak bicara lino. Sulla bami tu matana, Qul Huwallahu, sama de nak bicara itu. Ya ko makkulu Allah tau, ko le bola tau mate, ini suro baca 50.000 atau 100.000, de nanenna, ya tu sijattu dango ko tu de nak bicara lino. Tuli massikkiri mi nappa madde. Yo, pumakkokko nasaba namo iyaro natte toni te makkulu Allah, tuli mannenna ni. Namo politik ibahas manetto, padahal to mate ye. Ini penting saya wasiatkan. Makanya, engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita, bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Iya. Nasaba namo nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi iyaro supaya de naubba anu masalah. Iya namo idi makoto, pada ro nak makkeda taniakangi, pasisumpuki matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, iya ko suju paccappurengngi, niakan memanni massempajang, pada matu massempajang issaki, suju paccappureng, niakan memanni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu tinrota menuju ke sholat. Jaji de tu gaga rogi, apa iya tatutu iko mabbere sellengngi, subuh pasi tasumpungi, de gaga. Idi na tau bangkerro. 5 mi menne massempajang nappa maggosip sitengah jam manessa bangkerroki. De tulle tutupi. Iya. Jadi iyana de dipasisumpung memang. Itu pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya bahwa orang yang paling beruntung ini adalah orang Islam. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pada iya mappengajiangngi makko, tania kami mettoi. Makanya saya itu, Pak, Bu, iya ko engka jadwalku maccaramai saliweng, langsung metto tu poda panitia e. Ko meki jokka, tette seko to jokka. Kenroi matu nadapi iloro. To poda memang nia tu. Dena iya tu jadwalku wakkutana, makkeda tette siaga jadwalku matu. Iyami tu wakkutana kenroi matu nadapi loro. Matu nadapi assara. Iya ko assara kenroi matu kira-kira nadapi mangaribi. Makkeda kopi matu massempajang mangaribi. Launiakan memanni sebelum jokka. Iya, iya ko kacalakangi okko lalengnge, manessa, makkeda melo massempajang okkoro masigi, idi na tau maupa. Apa masigi isalai, sempajang yang ujui, masigi mato yang ujui. Itulah makna hakikat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Iya. Dena marigaga leko-lekoki. Toki warungnge manre tunu bale, leppasiki manre era baralle, leppasiki. Dena marigaga. Yang penting tujuan akhirta kenroi. Isingkerru memang inappaki jokka. Supaya semua perjalanan kita itu disambung dari ibadah ke ibadah. Makko maneng tu, Pak? Tarawe paccappureng ini akan memang ni mattarawe tau pemeng. Makkarobaki, ya ko tettongi mite sapingnge igere, taniakan memang ni, tillau doang memang ni untuk makkaroba tau pemeng. Ya ko dena tasempa makkaroba, dena paja jalan appalanna. Nasaba makkeda Nabitta, siapa yang melakukan, berniat melakukan kebaikan, itu sudah satu hasanat. Dan itu tidak akan dihapus. Iya. Itu kuncinya. Jadi, iya ko tulle pasisumpung ero, insya Allah. Tapi, walaupun itu, aja tapettu rennu. Sininna ibadae napaturungnge Puang Allah Ta'ala, engka maneng janci pammase cappa'na. Aja mo tamaselang. Iya idi magala e massumbang. Engka jalurta tama suruga ko sumbangengnge. Tattunru-tunrui banni iyatu. Pade to tu gaga tau mulle jama manengngi. Iyatoi jago mappuasa, iyatoi jago massikkiri, iyatoi jago mangaji, iyatoi jago massempajang sunna, de. Engka tau, Pak, maka keddi massumbang, tapi maka gala massikkiri. Moto wenni-wenni massempajang tahajud, tapi iya kullei dini yassumbangeng, wuh, maka sekke. Gitu. Engka tau makko? Engka to tau, Pak, iya ko puasa, de gaccaui. Puasa Senin Kamis najama maneng. Pokokna engka namo puasa sunnah ayyamul bid, mappuasa toi. Bahkan maderri tania wettu puasa mappuasai. Mappuasa Dauti, mappuasa essoe bukai baja, mappuasa sibajanna. Engka tau makkoa. Tapi de nulle tahangi timunna paujai bali bolana. Paja tuli mappangewa ko, kenapa tuli mapeddi do cilinna tauwe. Jadi masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu, engka manemmo tu cappa'na leteang asalamakeng. Maka iyaro Nabitta, nasaba kan nitai, umuru'na ummakku maponco. Umuru'na ummakku maponco. Naiya surugae, meloka ko tama manengngi ummakku. Makanya mega ibadah tu nillau Nabitta. Aletto iye, aletto iye, aletti ummakku iye, aletti ummakku iye. Nillau tu. Bahkan engka metto hadiah. Pada sempajang Jumat, itu sempajang Jumat ya hadiah. Hadiah be metti yalengngi Nabitta. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu juga hadiah. Suratul Fatihah juga hadiah. Kemudian Sayyidul Istighfar itu juga hadiah. Jadi engka metto tu hadiah yalengngi Nabitta. Istilahnya hadiah khususiah. Jadi ero Nabitta engka metto nillau. Nitai kissana Samsun, nabi engka nabi yaseng Syam'un, Nabi Syam'un. Sisebbui tau mammusu, dega anak gurunna. Iyo putu te ko mammusu engka pasukanna, iya Syam'un dega pasukanna, cadiddinna mi. Nappa senjatana tania bangkung, aga pale, banginna iyatu untae nonroi isi tuo. Ah, iyatu napake. Tapi onro watanna iya Samsunge, iya nawettai tauwe. Aginna-aginna nawetta pettu onro galakna. Iye, jadi rahang unta mi napake, kato makkeda rahang keledai. Iyaniro napake mammusu 1000 tau. Tapi tania iyaro musuna istimewa. Iya ko wenniwi, de nengka natinro siwenni makkasiwiang, massempajang penni. Iya ko essoi mappuasai, mammusu matoi. We, takkajenna Nabitta. Nakkeda, we, de naga nabi cau i perjuanganna iye, appalappa garajanna. Makkeda Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala, eh Puang, weddigga tale hadiah ummakku? Iya weddingnge nonriaseki ibadana Nabi Syam'un. Iyanatu ampai engka peleng, makkedami bara'e Samsung. Biasa ito tomatoa nisseng, ito to riolo monri to mani atu na de na gaga ro pelengna Samsung. Itu sebenarnya itu Samsung itu Nabi Syam'un. Iya, itu kisah Nabi. Cadiddinna mettomi, makkedai Nabitta, talengngi hadiah ummakku ibadah bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Maka turunlah Lailatul Qadar, itu hadiah untuk umatnya Rasulullah, itu yang mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Nah, itu. Iyanatu ampai maladde ilellung iyatu malam Lailatul Qadar. Maka ga tau maddoja ko 10 terakhir. Iya. Padahal ya ko iya maka gampang. Aja na taddoja. Maka gampang ilolongang. Pekko, lao mani massempajang issa. Siba massempajang subuh. Berjamaah. Na makkeda Nabitta, siapa yang bersolat Isya berjamaah, maka sama kalau dia bangun setengah malam untuk beribadah di hadapan Allah. Siapa yang sholat subuh berjamaah, pada ko moto isi wenni bujuru, makkasiwiang riolona Puang Allah Ta'ala. Na iya manna ro tapasisumpu na manessa nanti. Maka manala lei peddi rulue, maka nalao maddoja. Lettu massikiri sitengah jam nappa matinro, lette tinro dia, de nalao tapakkoro. Iya maka gampang ko melolongang. Makanya ulama makkeda, na manessa tu kilalenna uleng Ramalang, de saliwenna. Mappammulai ciddi lettu terakhir, pasti mololongang, ina makkunru tonga ko, ko de mololongang iko. Wala maneng biar 30. Kan makkomiro. Jadi sebenarnya itu mudah. Cuma kadang orang persulit. Karena harus patengah benni mapacci patawe maga. Memang orang-orang khususia. Jadi ro Nabitta nilawi. Kemudian, naisseng Nabitta makkeda, "Ais, maega je dosana ummakku." Naisseng Nabitta ero. Makkeda nanti banyak melakukan kemaksiatan. Makkunrai natu. Iya. Saya kemarin sempat di matanaika tauwe makkeda, "Pak Ustaz, magi ro idi makkunrai na mega ladde paccallang? Sibawa magi ro idi makkunrai na samanna je De'ga le tiang asalamakeng, makkedaka sibalikenna tosi ko iya. De'na gaga tau ijami, Pak, pada-pada jaminanna makkunrai. De'gaga. Iya ko aroane, de'ga jaminanna tu, iya ko makkunrai manessengka. Manessengka jaminanna. Engka gai di haddesa kennaki, makkedai nengka tau jagai puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Alena pitte pintunna suruga, de'gaga. Makkunrai mi tu yale. Naseng, namakkedai haddesa'na Nabitta Ustaz e, makkeda, maega makkunrai penghuninna neraka, daku cocok ni maega, apa makkeda memangi Nabitta, de nakama lino, ko de na berbanding 1 banding 50 aroane makkunrai. De nakama lino ko de na 50 makkunrai ciddi aroane. Iya ko makkeda mega tama ranaka cocok ni na 50 memang ko tu na ciddi mi aroane we. Kan maka kanya rekenna. Iya ko pada-pada tacciddinna tama. Ga makkiro kan? Iya magampang hitunganna, Pak. Itu makkunrai sitongenna justru magampangi salama. Kaya miro. Ridhonya suami. Iya. Ciddi bawang aja tanennaki lakkaitta, namo maga bodona. Pak kamettoji tu lakkai tuli mappakere-kereng. Manenna cia lettu. Kongka napau maccenne-cenne de sakarakin ri cappa'na. Dia tu makkunrai tappa masija kesimpulanna, akko aje namassu iye. Tappa napotoni pembicaraan, ha de makkuami he. Padahal napai maccenne lakkaina mannawa-nawa, makko metitu ronewe. Iya. Apalagi ko lamba-lamba lodi todi lakkaitta. Apalagi ko macoa-coa todi pensiunni. Oh, ega patu bicaranna. Nanawa-nawai manenni iyatu, magani roppoku, magani anu, magani. Padahal iyanatu makkunrai malasa ulu. Jadi kan makkiro. Jadi, iyaro Nabitta nalemme mettoki jaminan, makkedaka onna tasappani to. Tasappani gare. Kega metola. Yako passidekka, iyanaro tattunru-tunrui. Aja ta'alpa iyatu passidekka. Maddupa-dupa mo tu passidekka, engka de nirisseng makkeda siaga, engka to kada mappalari otoki atau to jokka-jokka, takko engka tau okko wiring lalengnge, metto okko atie makkeda meloka sidekka iyaro te, macinnaka malengngi passidekka iyaro tau. Biasa tu. Mattangangngi jokka nateppengka tau, leppa laloki. Leppa laloki, namo maga sekatta. Leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Saya dapatkan di beberapa kitab hikmah, makkeda kadang itu adalah Nabi Khidir dan juga kadang itu adalah malaikat. Tapi sibettu tu, teppengka metto ko atie makkeda, meloka sidekkai iyaro tauwe. Iya, leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Itu langkah itu. Itu nakkeda passidekka sibettu. De nirisseng makkeda niga. Iya. Engka to tu passidekka, aja na nirisseng makkeda niga tau yaleng. Ka pesantrenna gurutta macawe, maega je pesantren ko Pangkajenne, janna tamabela. Mabbere anu, Pak, iya titanaiyangngi matu macawe pole bolata. Iyaro pesantrengnge makkai bela, de to tu nitanaiki, itu macawe ko tu sedde bolata. Ya tuli kiringi sumangetta maka bela, nangka pesantren ko sideppena bola. Pada mitu to kasie-sie, Pak. Aja na tapadde sumangetta maka bela. Iya to koe bali bolata itu matu mappacallangi. Tenna iya tu mabela, tau sogie mi okkoero mabela tanai to matu he. Makanya 40 rumah, 40 rumah. Aja na, Pak, mega to tau, Pak, makkokkoe. Napabelai sumbangan lo maka bela. Engkai tau kasie-sie ko sideppe bolana. Ini penting juga. Iya, apalagi makkokkoe, Pak, mega tau lebih fokus kepada ibadah pribadi. Kegasa ibadah pribadi, iyamiro nasappa, namo mega ongkosokna ibadah pribadi. Padahal, dena siaga manfaatna. Itu gare. Bola balik lao umrah, ka 30 juta nawaja. Nacoba digere, cica nasitau jokkaki, aja nta jokka katellu. Atau satu kali 3 tahun. Jokkaki. Iyaro die melo tapake menre umrah, talengngi koro nana pakkapalae. Naleng iyaro napake makkamaja massikola. Mapala i korang, masa mana de najelloki matu makkeda iya passikola ka bettukku makkapala korangnge. Na iya lekka tentuang untuk pajello. Iya ko umrah ta belum tentu toh. Iya, belum tentu toh. Nasaba cadidi tajamai. Pole engkana tau sisala nappaki menre. Ai, lettu di makkeda labbaik Allahumma labbaik. Makkedai Puang Allah, la labbaik la, degaga molli ko lokko, koro bali bolamu mewa sisala. Tekkoni. Manreki anre harang okki lala wattange depa nadapi 40 essona. Nato menre beribadah labaki. Itu susahna ibadah makkero. Iyo, pokok ipatama ko tu panti asuhangnge, ipatama ko tu pesantrengnge, napake te mabbangun. Nonroi te mappagguru, nonroi nanae magguru, de napaja jala pahalana. Idi na tau maupa mateki, toli massolo pahalana matteru. Iya umrah ko mateki, de na tattamba, wedding lalo kuranni. Ini, tamani sai. Iya, yang terakhir, passidekkaronna, tapi engka to tu ibadah napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Tapakkoro. Namo de nametta. Iyatu makanja ko tommoto ko tengnga benni. Namo de tello massempajang penni. Motoki to tudang-tudang ko onrong tinrong. Di situ kita ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Atau to tudang-tudang, namokkoki bola-bola galungnge. Namokkoki pasae tudang-tudang. Ranna-ranna iyaro atuo-tuongeng linota ninawa-nawai kesalahatta. Nappai nawa-nawai ibadata, nappai pangolo kekurangan okki olona Puang Allah Ta'ala. Nassabari natterri marenni-renni atie, kada tetti wae matae. Makkeda Nabitta, sijammi mupigau iyatu, masaro lebbi ne massempajang sunna sisebbu rakanna. Iya. Iya idi tau de tulle mapeddi ututa de ne rulle massempajang sunna tapakkoro ta tapegai. Iya ko de mupa tulle tapakkoro assikkiri bawanni. Kada kega nasikkiri, iya ko umuru ta 50 la yase pegai salawa. Pakurangini istighfar supaya mabbarakka i waramparatta, mabbarakka i wija-wijatta, mabbarakka i tutungetta, malomo talai amateangengnge, pegai salawa'ta ko 50 ni la yase umuru, apalagi ko 70 ni, pegai memang ni salawa. Iya ko 1000 salawa, namo 100 mi istighfarna. Iya mi ko tau malolo, nappai 30 la yawa, pegaiwi istighfarna, supaya bukarengngi pintu dalle'na. Namaega dalle ipapoleangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Karena salawat mendatangkan keberkahan, sedangkan istighfar itu mendatangkan rezeki dan dalam hidup. Jadi sitonganna dua tu barimbang. Ini mani, ya ko 70 ni la yase, pegai salawa'ta. Salawa na tatagan rusu. Dua rupa tu salawa. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase nennia akkamase kuetopa apanginrengeng. Napaddupai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nassabari engkaki pasilennerengngi ibadah. Sitongenna degaga cau maupekki idi sellengnge. Nasaba memang nabitta purani lauwi okko Puang Allah Ta'ala supaya seluruh umatnya itu masuk ke dalam surga. Tapi engka de namelo. Nayakia dua tellu pakkuraga napigau nabitta, sarekkuammengngi na idi weddingngi mannennungeng amala'e, naiyaro ri lalenna atuo-tuongeng linota terhitung ibadah selamanya. Narimakkuannanaro ri pallawangenna mangaribie issaewe, meloka pangoloangengngi yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga iya engkae parellu diperhatikan, yarega parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna atuo-tuongeng linota, supaya setiap langkah, jadi tungke-tungke jama-jamangnge engka ipigau, itu mengarah kepada akhirat. Apa engka istilah marepa yangkalinga makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu kusampaikan, makkeda iyako mabbicara hakikat i tauwe, tau panrita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan dengan jalan itu. Jaji, de nakkeda iyako mabbalu ite jama-jamang lino, maggalung ite jama-jamang lino, akhirat, namalo massempajang pi te, lopi mappengajian, nappa yaseng jama-jamang akhirat. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, pahakiki bicarai. Kecuali passyarea, naitai perbuatanna. Makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi, massempajang, jama-jamang akhirat na iyatu. Iyana lao mabbalu, lao maddare, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iyako makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi jama-jamang makkero monro. Jadi de nagaccau nyamengngi imangnge, apa jamanna tuli maloli solo masigi e. Jadi kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhirat. Untuk pisahkan iya dua agagae, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena pangulutta Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, ri lalenna kitta hadis Arba'in Nawawi, 40 haddese pilihan, hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jadi niat e memetto nala hadis, haddese tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Iya mancaji pokok, kata kuncinna ku iye. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Nasaba iyaro amalae ilolongengngi sesuai aga iniakeng. Jaji namo mangaji ko linomi nalellung, tania to jama-jamang akhirat iyatu. Namo mangaji, lao lomba, mangaji. Aga tujuanna? Untuk hadiah mi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Ini mesti luruskan jolo. Makanya, iyatu niae, iyanatu pasisumpungi akhirat ga mulellung atau lino. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iyaro Nabitta, wettunna ipallalempenni ko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro Nabitta onronna jokka mappammula star sibawa cappa'na allalengenna nateppu aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'na mi sibawa pammulanna. Pole okko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, pole tui Baitallahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. Magi na dua mi nateppu agamae, made nateppu maneng ero. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallahmi wa Masjidil Aqsa. Made nateppu manengi, mana dua mi. Ini pesan. Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Walengi contoh konkret. Meki lo Juppandang. Makkeda meki jokka ko bajai tette sera. Jadi iya ko massempajang subuh ki okko Islamic Center e, taniakan memang ni ero ko sujud paccappurengngi, makkeda okko ka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Atau okko ka matu Maros massempajang loro. Jadi iya ko melakukan ki perjalanan, takko kecelakaan okko Pare-Pare. Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, kenri pole, kenri melo lao. Makkeda polokki Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illau Mangkoso massempajang loro, atau melo illau Pangkep massempajang loro. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi natuju, sempajang nasalai, sempajang nangoloi. maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jaji namo leppangi warungnge de' to namarigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta, niatnya, kenre melo lao. Iyana mega tau ko melo i jokka, de'pa najokka nakkeda kenroki matu leppang manre. Menjadi masalah. Iya matotu na naseng tau panrita pattarekae makkeda sempajang teppettu. Nasaba semua langkah, iya ko tannia to mallaleng, to mangoto yarega to mammotoro, akkasiagai maccenne banna otoe, seko tu dosata ilegga, seko to tu daraja ipatarakka. Jadi de takkeda, iya paniasa tai lega dosana ko lai masigie. Na iya ronna allalengetta pole Pangkajenne lao Juppandang, mallaleng lokko masigie. Nasaba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to mastasaya sempajami matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, ya kongka melo mujokkai appammula masigi ko tujuanmu masigi. Itu kuncinya. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppa manre, okoki matu leppa istirahat. Iya ko mateki okko lalengnge, kecelakaangngi, iya ko tanai okko Puang Allah Ta'ala, nako tapalisseng, kenri melo lo tako nasa melo lo manre okko ro warungnge. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakkeda okko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara, ko tette seko ujokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya ko irita makkeda terlambat di, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting ini akan. Iya matotu namassu te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa angujummu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mate ka, namatika sempajang. Tapi iya ko warung mi tonri lettu, namatiki anre. Tamakkiro. Dan semua. Untuk lebih memudahkan, ko marajing-rajingi tapahang iyaro, walengi kalimat magampang. Makkeda sininna ibadae isumpung memangngi sebelum ilappessang. Iya, semua. Massumbangi, makkemaja sekkeki, iya taungnge, taniakan memang massekka tau peameng. Iya ko mappuasaki, taniakan memang ni mappuasa berikutnya. Iya ko Senin Kamis, iya ko mappuasaki, meki buka taniakan memang ni, ipasisumpungi matteru. Aga tujuanna? Iya tu passabarenna, Pak, nassabari kita kekal di dalam surga. Padahal iyaro amala'e terbatas. Kan umuru'e de nasiaga. Terbatas amala'e. Kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Nasaba niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk melakukan ibadah. Iyanaro makna haddese'na Nabitta makkeda, "Ummakku adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Upatamani okko linoe we. Nasengnge te jama-jamang lino. Iya ko meki lao galungnge aga niatta. Iya ko doa kan, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Kan to melo misalai bola iya tu. Tapi aga niatna? Iya kokkui galungnge meki lao galungnge, sapparengngi dalle hallala keluargata supaya engka napake anakta massikola. Iya ko nagenna si passakkareng engka wedding passu sekke'na untuk ibantu padatta rupa tau. Siaga ettata maddompeng okko galungnge, itu terhitung ibadah. Jaji engka tu tau okko pasae tudang mabbalu, iya ku iritai makkeda jama-jamang lino, tapi hakikatnya itu akhirat. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle hallala keluargana. Apa kata Nabi? "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Maka orang itu adalah orang yang berjihad. Jadi di sapiri otoe, pabbemor e, pangojek e, taniakangi. Aja takkada to melo mangojek, bijang kayak kamajara cicilan motor, gangkaki matoa tuli cicilan mita urusu. Makitu. Jadi pekkui carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panrita, namo je tu de wassikkiri, massikkiri to jokkaku. Namo de wassikkiri, massikkiri to nappasekku. Nasaba upassikkiri memangngi nappaka jokka. Aga maknana? Naniakeng memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda tau panrita, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkalewe, iyanatu nakkeda sikkiri'na iya pammulangi upajokka. Maega di tau makkeda tau kapau-pauna iya. Nasaba de nipahang. Kan okko mero kuncinna, Pak. Jadi ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge, kan okko mero. Ita gare belata mallaleng, ko loki galungnge. Siaga belana yonri jokka. Siakka ajewe kan menuju ke salat. Ah, iya tona tu tau, Pak, ko nulle pannennungang makkoro napasisumpu matteru, iyanatu tau sitongenna tidak ada hitungan dunia dalam kehidupannya. De memetto gaga tercatat jama-jamang lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanaiki. Kamette tamanenni tuo. Kira-kira pada puraniga ipattuju atuo-tuongengnge. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi atu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Iya. Makkotoro pemeng. Engka tau jokka pa irita makkeda jama-jamang akhera. Lao maccarama, makkeda we, jama-jamang akhera, tapi iya ko ampello mi toli nalellung. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, tassiddie jama-jamanna tae nappa iponis, tidak bisa. Karena kunci niat itu ada dalam hati. Okki atie monro, atie mpawai. Naiyaro atie anu makkali cubbu, Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengngi. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Teppe, oh, de nacocok makkeda aya mateppe na, de. Ya ko makkeda selleng, cocok dia pato massempajang. Tapi ya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala engka kedo ko atinna he, engka leang. Iya nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," teppengka pakedoi makkeda we, lo massempajang. Iyana tiasa tau mateppe, apa teppe mapparingngerang atinna, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Pada ko engka tau ipoji ladde tau sicanring, nappai nateppu te asenna teppa tarakka uluna, weh, yanu. Itu tau napoji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iya naddare ko engka kallolo napoji ladde, nappai teppu asenna akbar, teppa lala matana, weh, la kabara. Weh, itu iya makkun aroane makkoto. Iya nengka naddara maladde napoji ni teppu asenna, teppa sulla matanna. Yanu, teppa engka kedo, iyana riaseng wajilat, ada getaran. Iya ku iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, na de nakedo atie pada ku iteppu tau ipojie, berarti depa tapoji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang tu. Parellu ni pada paressa le. Apa namoje tu paccaramai de tona sukku. Iya. Justru idi na paccaramai tu mega tantangan. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko pura ko manguju, angujula ko pemeng. Pura si ko manguju, pangujula si. Masolakkan mai. Nah, ini enggak berat. Nappani tu pa tau mammekko itu mega salama. Iya tu tau mega bicara, maderri mega iparessa. Nacude tomi nacocok kong kakak nappa de wette. Ika talolongang. Tau mammekko maneng. Lalu sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Makanya ulama itu mengatakan cukup sampaikan yang memberi manfaat. Iya, aja na mega bicara. Sebenarnya ya toro iya tu. Kan ngonrongi kakkenre, Pak. Iya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Siaga menne okko masigi kira-kira, tarolah sitengnga jang. Aja to mabbicara lino ko ko masigi. Engka tau mate na to lao malaya, aja to to mabbicara lino. Iya makkokko apa dena, Pak, namo politik ini bicara mana toko engka tau mate. Iya. Iya. Jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu ko massere, iya silettu, iya simangaji, iya silettu, iya simangaji. Ya pokok idi mattasiaki. Iyanatu tomatoatta riolo namega puba, itu sebenarnya dari ulama juga. Nah, suro baca Qul Huwallahu. Pa enak Qul Huwallahu, tidak nak bicara lino. Sulla bami tu matana, Qul Huwallahu, sama de nak bicara itu. Ya ko makkulu Allah tau, ko le bola tau mate, ne suro baca 50.000 atau 100.000, de nanenna, ya tu sijattu dango ko tu de nak bicara lino. Tuli massikkiri minappa madde. Yo, pumakkokko nasaba namu iyaro nattettoni te makkulu Allah, tuli mannenna ni. Namo politik ibahas manetto, padahal to mate ye. Ini penting saya wasiatkan. Makanya engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita, bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Iya. Nasaba namo nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi iyaro supaya de naobba anu masalah. Iya namo idi makkoto, pada ro nak makkeda taniakangi, pasisumpuki matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, iya ko suju paccappurengngi, niakan memanni massempajang, pada matu massempajang issaki, suju paccappureng, niakan memanni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu salat. Jaji de tu gaga rogi, apa iya tatutu iko mabbere sellengngi, subuh pasi tasumpungi, de gaga. Idi na tau bangkerro. 5 mi menne massempajang nappa maggosip sitengnga jam manessa bangkerroki. De tulle tutupi. Iya. Jadi iyana de dipasisumpung memang. Itu pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya bahwa orang yang paling beruntung ini adalah orang Islam. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pada iya mappangajiangngi makko, tania kami mattoi. Makanya saya itu, Pak, Bu, iya ko engka jadwalku maccarama i saliweng, langsung metto tu poda panitia e. Ko meki jokka, tette seko to jokka. Kenroi matu nadapi i loro. Lo poda memang nia tu. Dena iya tu jadwalku wakkutana, makkeda tette siaga jadwalku matu. Iyami tu wakkutana kenroi matu nadapi loro. Iya ko loro kenroi matu nadapi assara. Iya ko assara kenroi matu kira-kira nadapi mangaribi. Makkeda kopi matu massempajang mangaribi. Launiakan memang ni sebelum jokka. Jaji iya ko kacalakani okko lalengnge, manessa makkeda melo massempajang okkoro masigi, idi na tau maupa. Apa masigi isalai, sempajang yang ujui, masigi mato yang ujui. Itulah makna hakikat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Iya. Dena marigaga leko-lekoki. Toki warungnge manre tunu bale, leppasiki manre era baralle, leppasiki. Dena marigaga. Yang penting tujuan akhir ta kenroi. Isingkerru memang ni nappaki jokka. Supaya semua perjalanan kita itu disambung dari ibadah ke ibadah. Makko maneng tu, Pak? Tarawe paccappureng ini akan memang ni mattarawe tau pemeng. Makkarobaki, ya ko tettongi mite sapingnge igere, taniakan memang ni, tillau doang memang ni untuk makkaroba tau pemeng. Ya ko dena tasempa makkaroba, dena paja jalan appalanna. Sebab makkeda Nabitta, siapa yang melakukan, berniat melakukan kebaikan, itu sudah satu hasanat. Dan itu tidak akan dihapus. Iya. Itu kuncinya. Jadi, iya ko tulle pasisumpung ero, insya Allah. Tapi, walaupun itu, aja tapetturennu. Sininna ibadae napaturungnge Puang Allah Ta'ala, engka maneng janci pammase cappa'na. Aja mo tamaselang. Iya idi magala e massumbang. Engka jalur tama suruga ko sumbangengnge. Tattunru-tunrui banni iyatu. Pade to tu gaga tau mulle jama manengngi. Iyatoi jago mappuasa, iyatoi jago massikkiri, iyatoi jago mangaji, iyatoi jago massempajang sunna, de. Engka tau, Pak, maka keddi massumbang, tapi maka gala massikkiri. Moto wenni-wenni massempajang tahajud, tapi iya kullei dini ya sumbang, wuh, maka sekke. Gitu. Engka tau makko? Engka to tau, Pak, iya ko puasa, de gaccaui. Puasa Senin Kamis najama maneng. Pokokna engka namo puasa sunnah ayyamul bid, mappuasa toi. Bahkan maderri tania wettu puasa mappuasai. Mappuasa Daud i, mappuasa essoe bukai baja, mappuasa sibajanna. Engka tau makkoa. Tapi de nulle tahangi timunna paujai bali bolana. Paja tuli mappangewa ko, kenapa tuli mapeddi do cilinna tauwe. Jadi masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu, engka maneng motu cappa'na leteang asalamakeng. Maka iyaro Nabitta, nasaba kan nitai, umuru'na ummakku maponco. Umuru'na ummakku maponco. Naiya surugae, meloka ko tama manengngi ummakku. Makanya mega ibadah tu nillau Nabitta. Aletto iye, aletto iye, aletti ummakku iye, aletti ummakku iye. Nillau tu. Bahkan engka metto hadiah. Pada sempajang Jumat, itu sempajang Jumat ya hadiah. Hadiah pe metti yalengngi Nabitta. Dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah itu juga hadiah. Suratul Fatihah juga hadiah. Kemudian Sayyidul Istighfar itu juga hadiah. Jadi engka metto tu hadiah yalengngi Nabitta. Istilahnya hadiah khususiah. Jadi ero Nabitta engka metto nillau. Nitai kissana Samsun, nabi ka nabi yaseng Syam'un, Nabi Syam'un. Sisebbui tau mammusu, dega anak gurunna. Iyo putu te ko mammusu engka pasukanna, iya Syam'un dega pasukanna, cadiddinna mi. Nappa senjatana tania bangkung, aga pale, banginna iyatu untae nonroi isi tuo. Ah, iyatu napake. Tapi onro watanna iya Samsun e, iya nawettai tauwe. Aginna-aginna nawetta pettu onro galakna. Iye, jadi rahang unta mi napake, kato makkeda rahang keledai. Iyamiro napake mammusu 1000 taung. Tapi tennia iyaro musuna istimewa. Iya ko wenniwi, de nengka natinro siwenni makkasiwiang, massempajang penni. Iya ko essoi mappuasai, mammusu matoi. We, takkajenna Nabitta. Nakkeda, we, de naga nabi cau i perjuanganna iye, appalappa garajanna. Makkeda Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala, eh Puang, weddingga tale hadiah ummakku? Iya weddingnge nonriaseki ibadana Nabi Syam'un. Iyanatu ampai engka peleng, makkedami bara'e Samsung. Biasa itu tomatoa nissang. Itu to riolo monri to mani atu na de na gaga ro pelenna Samsung. Itu sebenarnya itu Samsung itu Nabi Syam'un. Iya, itu kisah Nabi. Cadiddinna mettomi, makkedai Nabitta, talengngi hadiah ummakku ibadah bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Maka turunlah Lailatul Qadar, itu hadiah untuk umatnya Rasulullah, itu yang mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Nah, itu. Iyanatu ampai maladde ilellung iyatu malam Lailatul Qadar. Make ga tau maddoja ko 10 terakhir. Iya. Padahal ya ko iya maka gampang. Aja na taddoja. Maka gampang lolonga. Pekko, lao bani massempajang issa. Siba massempajang subuh. Berjamaah. Na makkeda Nabitta, siapa yang bersolat Isya berjamaah, maka sama kalau dia bangun setengah malam untuk beribadah di hadapan Allah. Siapa yang sholat subuh berjamaah, pada ko moto isi wenni bujuru, makkasiwiang riolona Puang Allah Ta'ala. Na iya banna ro tapasisumpu na manessa nanti. Maka manala lei peddi rulu e, maka nalao maddoja. Lettu massikiri sitengah jam apa matinro, lette tinro dia, de nalao tapakkoro. Iya maka gampang ko melolongang. Makanya ulama makkeda, na manessa tu kilalenna uleng Ramalang, dede saliwenna. Mappammulai ciddi lettu terakhir, pasti mololongang, ina makkunru tonga ko, ko de mololongang ko. Muala maneng biaro 30 e. Kan makkomiro. Jadi sebenarnya itu mudah. Cuma kadang orang persulit. Pada harus patengah benni mapacci patawe maga. Memang orang-orang khususia. Jadi ro Nabitta nilawi. Kemudian, naisseng Nabitta makkeda, "Ais, maega je dosana ummakku." Naisseng Nabitta ero. Makkeda nanti banyak melakukan kemaksiatan. Makkunrai natu. Iya. Saya kemarin sempat di matanaika tauwe makkeda, "Pak Ustaz, magi ro idi makkunrai na mega ladde paccallang? Sibawa magi ro idi makkunrai na samanna je De'ga le tiang asalamakeng, makkedaka sibalikenna tosi ko iya. De'na gaga tau ijami, Pak, pada-pada jaminanna makkunrai. De'gaga. Iya ko aroane, de'ga jaminanna tu, iya ko makkunrai manessengka. Manessengka jaminanna. Engka gai di haddesa kennaki, makkedai nengka tau jagai puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Alena pitte pintunna suruga, de'gaga. Makkunrai mi tu yale. Naseng, namakkedai haddesa'na Nabitta ustaz e, makkeda, maega makkunrai penghuninna neraka, daku cocok ni maega, apa makkeda memangi Nabitta, de nakama lino, ko de na berbanding 1 banding 50. De nakama lino, ko de na 50 ciddi aroane. Tama ranaka cocok ni na 50 ni aroane, hanya rekenna. Sama. Kan, makkiro kan? Magampang hitunganna, Pak. Itu makkunrai sitongenna justru magampangi salama. Kaya niro. Ridhonya suami. Iya. Cidi bawang, aja tanennaki lakkaitta, namo maga bodona. Pakkamettoji tu lakkai tuli mappakere-kereng. Manenna cia lettu. Kongka napau maccenne-cenne de sakarakin ri cappa'na. Dia tu makkunrai tappa masija kesimpulanna, akko aje namassu iye. Tappa napotonni pembicaraan, ha de, makko ami he. Padahal napai maccenne lakkaina mannawa-nawa, makko metitu ronewe. Iya. Apalagi ko lamba-lamba lodi todi lakkaitta. Apalagi ko macoa-coa todi pensiun. Oh, ega patu bicaranna. Mana ni tu magani anu, iyana tu makkunrai mala saulu. Iya kan, makkiro. Jadi, iyaro Nabitta nalemme mettoki jamina, makkedaka onna tasappani to. Tasappani gare. Kega metola. Iyako passidakka, iyanaro tattunru-tunrui. Aja taalpai. Maddupa-dupa motu passidakka, engka de nirisseng makkeda siaga, engka to kada mappalari otoki atau to jokka-jokka, takko engka tau okko ri lalengnge, ko ati makkeda iyaro te pattangangi jokka na tau kita nasidakkaiwi nappa tasuro millau doangengngi. Saya dapatkan di beberapa kitab hikmah, makkeda kadang itu adalah Nabi Khidir dan juga kadang itu adalah malaikat. Tapi sibettu tu, teppengka metto ko atie makkeda meloka sidakkai iyaro tauwe. Iya, leppangi, tasidakkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Itu langkah itu. Itu nakkeda passidakka sibettu. De nirisseng makkeda niga. Iya. Engka to tu passidakka, aja nirisseng. Makkeda niga tau yaleng. Na guru ajen, iyati tanaiyangngi matu macawe pole bolata. Iyaro pesantren makkai bela de to tu nitanaiki, itu macawe pole bolata. Itu kiringi sumangetta maka bela. Nangka pesantren ku sideppena bola. Pada itu to kasi si, aja na tapadde sumangetta maka bela. Iya to koe bali bolata itu matu mappacalangi. Tenna iya tu mabela tau sogi iya mi okkoro mabela tanai to matu he. Makanya 40 rumah, 40 rumah. Aja na, Pak, mega to tau, Pak, makkokkoe. Napabela sumbangan lo maka bela. Engkai tau kasi-asi ko sideppe bolana. Ini penting juga. Iya, apalagi makkokkoe, Pak, mega tau lebih fokus kepada ibadah pribadi. Kegasa ibadah pribadi, iyamiro nasappa, namo mega ongkosokna ibadah pribadi. Padahal, dena siaga manfaatna. Ita gare. Bola balik lao umrah, 30 juta nawaja. Tacoba ni gare, cica na sitau jokkaki, aja na tajokka katellu. Atau satu kali 3 tahun. Jokkaki. Iyaro die melo tapake menre umrah, talengngi koro nana pakkapalae. Naleng iyaro napake makkamaja massikola. Mapala ikora masa mana de najelloki matu makkeda iya passikola ketentuan untuk, iya, belum tentu. Nasaba jadi ditajamai. Pole engkana tau sisala, nappa makala-kala ko sisala. Pekkoni. Manreki anre harang ki laleng wattangnge de'pa nadapi 40 essona, nato menre beribadah labaki. Itu susahna ibadah makkero. Iyo, pokok ipatama ko tu panti asuhangnge, ipatama ko tu pesantrengnge, napake te mabbangun. Nonroi te mappagguru, nonroi nanae magguru, de napaja jala pahalana. Idi na tau maupa mateki, toli massolo pahalana matteru. Iya umrah ko mateki, de tambah ini, tambah ni saya. Iya, yang terakhir, passidekka ronna, tapi engka to tu ibadah napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Tapakkoro. Namo de nametta. Iyatu makanja ko tommoto ko tengnga benni. Namo de tello massempajang penni. Motoki to tudang-tudang ko onrong tinrong. Di situ kita ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Atau to tudang-tudang, namokkoki bola-bola galungnge. Namokkoki pasae tudang-tudang. Ranna-ranna iyaro atuo-tuongeng linota ninawa-nawai kesalahatta. Nappai nawa-nawai ibadata. Nappai pangolo kekurangan ki olona Puang Allah Ta'ala. Nassabari natterri marenni-renni atie, kada tetti wae matae. Makkeda Nabitta, sijammi mupigau iyatu, masero lebbi ne massempajang sunna sisebbu rakanna. Iya. Iya idi tau de tulle mapeddi utu ta de ne rulle massempajang sunna tapakkoro ta tapegai. Iya. Iya ko de mopa tulle tapakkoro assikkiri bawanni. Kada kega nasikkiri, iya ko umuru ta 50 la yase pegai salawa. Pakurangi istighfar supaya barakka atuo-tuongetta malomo talai amateangengnge, pegai salawa'ta ko 50 ni la yase umuru, apalagi ko 70 ni, pegai memang ni salawa. Iya ko 1000 salawa, namo 100 mi istighfarna. Iya mi ko tau malolo, nappai 30 la yawa, pegaiwi istighfarna, supaya bukarengngi pintu dalle'na. Namaega dalle ipapoleangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Karena salawat mendatangkan keberkahan, sedangkan istighfar itu mendatangkan rezeki dan dalam hidup. Jadi sitonganna dua tu barimbang. Nah, ini mani, ya ko 70 ni la yase, pegai salawata. Salawat na tatagan rusu. Dua rupa tu salawat. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase nennia akkamase kue topa apanginrengeng. Napaddupai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nassabari engkaki pasilennerengngi ibadah. Sitongenna degaga cau maupekki idi sellengnge. Nasaba memang nabitta purani lauwi okko Puang Allah Ta'ala supaya seluruh umatnya itu masuk ke dalam surga. Tapi engka de namelo. Nayakia dua tellu pakkuraga napigau nabitta, sarekkuammengngi na idi weddingngi mannennungeng amala'e, naiyaro ri lalenna atuo-tuongeng linota terhitung ibadah selamanya. Narimakkuannanaro ri pallawangenna mangaribie issaewe, meloka pangoloangengngi yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga iya engkae parellu diperhatikan, yarega parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna atuo-tuongeng linota, supaya setiap langkah, jadi tungke-tungke jama-jamangnge engka ipigau, itu mengarah kepada akhirat. Apa engka istilah marepa yang kalinga makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu kusampaikan, makkeda iyako mabbicara hakikat i tauwe, tau panrita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan dengan jalan itu. Jaji de nakkeda iyako mabbalu ite jama-jamang lino, maggalung ite jama-jamang lino, akhirat, namalo massempajang pi te, lopi mappengajian, nappa yaseng jama-jamang akhirat. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, pahakiki bicarai. Kecuali passarea, naitai perbuatanna. Makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi e massempajang, jama-jamang akhirat na iyatu. Iyana lao mabbalu, lao maddara, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iyako makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi monro. Jadi de na gaccau nyamangi imangnge, apa jamana maloli sitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhirat. Untuk pisahkan iya dua agagae, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena Pauski ri lalenna kitta hadis Arba'in Nawawi, 40 hadis pilihan, hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jadi niat e memetto nala hadis tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engka pi nasibawai niat. Iya mancaji pokok, kata kuncinna ku iya. Tungke-tungke amalae engka pi nasibawai niat. Nasaba iyaro amalae ilolongengngi sesuai aga iniakeng. Jaji namo mangaji ko lino. Naiyakia dua tellu pakkuraga napigau Nabitta, sarekkuammengngi na idi weddingngi mannennungeng amalae, naiyaro ri lalenna atuo-tuongeng linota terhitung ibadah selamanya. Narimakkuannanaro, ri pallawangenna mangaribie issaewe, meloka pangoloangengngi yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga parellu diperhatikan, yarega parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna ta, supaya setiap langkah, jadi tungke-tungke engka ipigau, itu mengarah kepada akhirat. Apa engka istilah marepa yang kalinga makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu kusampaikan, makkeda iyako mabbicara hakikat i tauwe, tau panrita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan. Jadi de nakkeda iya te jama-jamang lino, galung ite jama-jamang lino, namalo lopi mappengajian, nappa yaseng jama-jamang akhirat. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita bicara, kecuali naseng ke massikkiri, mangaji, lao masigi, massempajang, jama-jamang akhirat na iyatu. Iyana lao mabbalu, lao maddara, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iyako makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, Nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi jama-jama makkero monro. Jadi, de' nagaccau nyamengngi imangnge, apa jamanna tuli maloli solo masigi'e. Jadi, kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Untuk pisahkan iya duae agagae, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena pangulutta Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, ri lalenna kitta hadis Arba'in Nawawi, 40 haddese pilihan, hadis pertama ini adalah hadis tentang niat. Jaji niat e memetto nala hadis, haddese tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Iya mancaji pokok, kata kuncinna ku iye. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Nasaba iyaro amalae ilolongengngi sesuai aga iniakeng. Jaji namo mangaji ko linomi nalellung, tania to jama-jamang akhira iyatu. Namo mangaji, lao lomba, mangaji. Aga tujuanna? Untuk hadiah mi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Ini mesti luruskan jolo. Makanya, iyatu niae, iyanatu pasisumpungi akhera ga mulellung atau lino. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iyaro Nabitta wettunna ipallaleng pennyo ko Puang Allah Ta'ala. Isra on mappammula start sibawa cappa'na allalengenna nateppu aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'na mi sibawa pammulanna. Pole okko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, pole tui Baitallahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu? Magi na dua mi nateppu agamae? Made nateppu maneng iyaro. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallahmi wa Masjidil Aqsa. Made nateppu manengi. Mana dua mi? Ini pesan. Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Walengi contoh konkret. Meki lo Juppandang. Makkeda meki jokka ko Baje, tette sera. Jadi iya ko massempajang subuh ki okko Islamic Center e, taniakan memang ni ero ko sujud paccappurengngi, makkeda okko ka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Atau okko ka matu Maros massempajang loro. Jadi iya ko melakukan ki perjalanan, takko kecelakaan i okko Pare-Pare. Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, kenri pole, kenri melo lao. Makkeda polokki Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illau Mangkoso massempajang loro, atau melo illau Pangkep massempajang loro. Maka nasalai nennia masigi natuju, sempajang nasalai, sempajang nangoloi, maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jaji namo leppangi warungnge de to namarigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta, niatnya, kenri melo lao. Iya na mega tau ko melo i jokka, depa najokka nakkeda kenroki matu leppang manre. Menjadi masalah. Iya matotu na naseng tau panrita pattarekae makkeda sempajang teppettu. Nasaba semua langkah, iya ko tannia to mallaleng, to mangoto yarega to mammotoro, akkasiagai maccenne banna otoe, seko tu dosata ilegga, seko to tu daraja ipatarakka. Jadi de takkeda, iya paniasa tai legga dosana ko lai masigie. Na iya ronna allalengetta pole Pangkajenne lao Juppandang, mallaleng lokko masigie. Nasaba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to masta saja sempajang mi matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, ya kongka melo mujokkai appammula masigi ko tujuanmu masigi. Itu kuncinya. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppa manre, okoki matu leppa istirahat e. Iya ko mateki okko, cakkutanangi okko Puang Allah Ta'ala, kenri melo lo takko nasa melo lo manre okko warungnge. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakkeda okko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara, ko tette seko ujokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya ko irita makkeda terlambat ni, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting gini akang. Iya matotu namassu te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa angujummu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mate ka, namatei ka sempajang. Tapi iya ko warung mi tonri lettu, namateiki anre. Tamakkiro. Dan semua. Untuk lebih memudahkan, ko marajing-rajingi tapahang iyaro, walengi kalimat magampang. Makkeda sininna ibadae isumpung memangngi sebelum ilappessang. Iya, semua. Massumbangi, makkemaja sekkeki, iya taungnge, taniakang memang. Massekke tau piameng. Iya ko mappuasaki, taniakang memanni mappuasa berikutnya. Iya ko Senin Kamis, iya ko mappuasaki, meki buka taniakang memanni, ipasisumpungi matteru. Aga tujuanna? Iya tu passabarenna, Pak, nassabari kita kekal di dalam surga. Padahal iyaro amala'e terbatas. Kan umuru'e de nasiaga. Terbatas amala'e. Kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Nasaba niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk melakukan ibadah. Iyanaro makna haddese'na Nabitta makkeda, "Ummakku adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Upatamani okko linoe we. Nasengnge te jama-jamang lino. Iya ko meki lao galungnge aga niatta. Iya ko doa kan, "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah." Kan to melo misalai bola iya tu. Tapi aga niatna? Iya kokkui galungnge meki lao galungnge, sapparengngi dalle hallala keluargata supaya engka napake anakta massikola. Iya ko nagenna si passakkareng engka wedding passu sekke'na untuk ibantu padatta rupa tau. Siaga ettata maddompeng okko galungnge, itu terhitung ibadah. Jaji engka tu tau okko pasae tudang mabbalu, iya ko iritai makkeda jama-jamang lino, tapi hakikatnya itu akhirat. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle hallala keluargana. Apa kata Nabi? "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Maka orang itu adalah orang yang berjihad. Jadi di sapiri otoe, pabbemor e, pangojek e, taniakangi. Aja takkeda to melo mangojek bijang kayak kamajara cicilan motor, gangkaki matoa tuli cicilan mita urusu. Makitu. Jadi pekkui carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panrita, namoje tu de wassikkiri, massikkiri to jokkaku. Namo de wassikkiri pesekku. Nasaba upassikkiri memangngi nappaka jokka. Aga maknana? Naniakeng memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda tau panrita, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkalewe, iyanatu nakkeda sikkiri'na iya pammulangi upajokka. Maega di tau makkeda tau kapau-pauna iye. Nasaba de nipahang. Kan okko mero kuncinna, Pak. Jadi ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge, kan okko mero. Ita gare belata mallaleng, ko loki galungnge. Siaga belana yonri jokka. Siakka ajewe kan menuju ke salat. Ah, iya tona tu tau, Pak, ko nulle pannennungengngi makkoro napasisumpu matteru, iyanatu tau sitongenna tidak ada hitungan dunia dalam kehidupannya. De memetto gaga tercatat jama-jamang lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanaiki. Kamettetta manenni tuo. Kira-kira pada puraniga ipattuju atuo-tuongengnge. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi tu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Iya. Makkotoro pemeng. Engka tau jokka pa irita makkeda jama-jamang akhera. Lao maccarama, makkeda we, jama-jamang akhera, tapi iya ko ampello mi toli nalellung. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, tassiddie jama-jamanna te nappa iponis, tidak bisa. Karena kunci niat itu ada dalam hati. Okki atie monro, atie mpawai. Naiyaro atie anu makkalicubbu, Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengngi. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Teppe, oh, de na cocok makkeda aya mateppe na, de. Ya ko makkeda selleng, cocok dia pato massempajang. Tapi ya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala engka kedo ko atinna he, engka leang. Iya nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," teppengka pakedoi makkeda we, lo massempajang. Iyana tiasa tau mateppe, apa teppe mapparingngerang atinna, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Pada ko engka tau ipoji ladde tau sicanring, nappai nateppu te asenna teppa tarakka uluna, we yanu. Itu tau napoji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iya naddare ko engka kallolo napoji ladde, nappai teppu asenna akbar, teppa lala matana, we la kabara. Itu iya makkun aroane makkoto. Iya nengka naddara maladde napoji ni teppu asenna, teppa sulla matanna. Yanu, teppengka kedo, iyana riaseng wajilat, ada getaran. Iya ku iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, na de nakedo atie pada ku iteppu tau ipojie, berarti depa tapoji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang tu. Parellu ni pada paressa le. Apa namoje tu paccaramae de tona sukku. Iya. Justru idi na paccaramae tu mega tantangan. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko pura ko manguju, angujula ko pemeng. Pura si ko manguju, pangujula si. Masolakkan mai. Nah, ini agak berat. Nappa nitu pa tau mammekko itu mega salama, iyatu tau mega bicara, maderri mega iparessa. Nacude tomi nacocok kongka ka nappa de wette. Ega talolongang tau mammekko maneng. Padahal sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Makanya ulama itu mengatakan cukup sampaikan yang memberi manfaat. Iya, aja na mega bicara. Sebenarnya ya atoro iya tu. Kan ngonrongi kakkenre, Pak. Ya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Siaga menne ko masigi kira-kira, taruhlah setengah jam. Aja to mabbicara lino ko ke masigi. Engka tau mate na tollo malaya, aja to to mabbicara lino. Iya makkokko apa dena, Pak, namo politik ini bicara mana toko engka tau mate. Iya. Iya, jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu ko massere, iya silettu, iya simangaji, iya silettu, iya simangaji. Ya pokok idi mattasiaki. Iyanatu tomatoatta riolo na mega puba, itu sebenarnya dari ulama juga. Nah, suro baca Qul Huwallahu. Pa enak Qul Huwallahu, tidak nak bicara lino. Sulla bami tu matana, Qul Huwallahu, sama de nak bicara itu. Ya ko makkulu Allah tau, ko le bola tau mate, ini suro baca 50.000 atau 100.000, de nanenna, ya tu sijattu dango ko tu de nak bicara lino. Tuli massikkiri mi nappa madde. Yo pumakkokkoa nasaba namu iyaro natettoni te makkulu Allah, tuli mannenna ni. Namo politik ibahas manetto, padahal to mate ye. Ini penting saya wasiatkan. Makanya engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita e, bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Iya. Nasaba namo nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi ero supaya de' naobba anu masalah. Iyanamo idi makoto, pada ero na makkeda taniakangngi, pasisumpuki matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, iyako suju paccappurengngi, niakang memanni massempajang, pada matu massempajang issaki, suju paccappureng, niakang memanni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu tinrota menuju ke sholat. Jaji de' tu gaga rogi, apa iya tatutu iko subuh pasi tasumpungi, de' gaga. Idi na tau bangkerro. 5 mi menne massempajang nappa maggosip sitengnga jam manessa bangkerroki. De' tulle tutupi. Iya. Jadi iyana de' dipasisumpung memang. Itu pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya bahwa orang yang paling beruntung ini adalah orang Islam. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pada iya mappengajiangngi makko, tania kami mattoi. Makanya saya itu, Pak, Bu, iyako engka jadwalku maccaramai saliweng, langsung metto tu poda panitia e, ko meki jokka, tette seko to jokka. Kenroi matu nadapi i loro. Lo poda memang nia tu. Dena iya tu jadwalku wakkutana, makkeda tette siaga jadwalku matu. Iyami tu wakkutana kenroi matu nadapi loro. Iyako loro kenroi matu nadapi assara. Iyako assara kenroi matu kira-kira nadapi mangaribi. Makkeda kopi matu massempajang mangaribi. Launiakang memanni sebelum jokka. Jaji iyako kacalakangi okko lalengnge, manessa makkeda melo massempajang okkoro masigi, idi na tau maupa. Apa masigi isalai, sempajang yang ujui, masigi mato yang ujui. Itulah makna hakikat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Iya. Dena marigaga leko-lekoki. Toki warungnge manre tunu bale, leppasiki manre era baralle, leppasiki. Dena marigaga. Yang penting tujuan akhirta kenroi. Isingkerru memang inappaki jokka. Supaya semua perjalanan kita itu disambung dari ibadah ke ibadah. Makko maneng tu, Pak? Tarawe paccappureng ini akan memang ni mattarawe tau pemeng. Makkarobaki, yako tettongi mite sapingnge igere, taniakan memang ni, tillau doang memang ni untuk makkaroba tau pemeng. Yako dena tasempa makkaroba, dena paja jalan appalanna. Sebab makkeda Nabitta, siapa yang melakukan, berniat melakukan kebaikan, itu sudah satu hasanat. Dan itu tidak akan dihapus. Iya. Itu kuncinya. Jadi, iyako tulle pasisumpung ero, insya Allah. Tapi, walaupun itu, aja tapatturennu. Sininna ibadae napaturungnge Puang Allah Ta'ala, engka maneng janci pammase cappa'na. Aja mo tamaselang. Iya idi magala e massumbang. Engka jalurta tama suruga ko sumbangengnge. Tattunru-tunrui banni iyatu. Pade to tu gaga tau mulle jama manengngi. Iyatoi jago mappuasa, iyatoi jago massikkiri, iyatoi jago mangaji, iyatoi jago massempajang sunna, de. Engka tau, Pak, maka keddi massumbang, tapi maka gala massikkiri. Moto wenni-wenni massempajang tahajud, tapi iya kullei dini ya sumbang, wuh, maka sekke. Gitu. Engka tau makko? Engka to tau, Pak, iya ko puasa, de gaccaui. Puasa Senin Kamis najama maneng. Pokokna engka namo puasa sunnah ayyamul bid, mappuasa toi. Bahkan maderri tania wettu puasa mappuasai. Mappuasa Daud i, mappuasa essoe bukai baja, mappuasa sibajanna. Engka tau makko. Tapi de nulle tahangi timunna paujai bali bolana. Paja tuli mappangewa ko, kenapa tuli mapeddi do cilinna tauwe. Jadi masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu, engka maneng motu cappa'na leteng asalamakeng. Maka Nabitta akan nitai umuru'na ummakku maponco, umuru'na ummakku maponco. Naiya suru pada tu aletto iya, alettui ummakku iya. Nilai tu bahkan engka metto hadiah, ya Jumat, ya dia. Hadiah mati bil Quran suratul Baqarah itu juga hadiah, juga hadiah. Dan Sayyidul Istighfar, jadi engka metto tu hadiah ya lagi Nabitta. Istilahnya hadiah khususiah. Jadi ero Nabitta, engka metto nillau. Nitai kissana Samsun, Nabi ka nabi yaseng Syam'un, Nabi Syam'un. Sisebbui tau mammusu, dega anak gurunna. Iya putu te ko mammusu engka pasukanna, iya Syam'un dega pasukanna cadiddinna mi. Nappa senjatana tania bangkung, aga pale, banginna iyatu untae nonroi iya isi tuo. Ah, iyatu napake. Tapi onro watanna iya Samsung e, iya nawettai tauwe. Aginna-aginna nawetta pettu. Onro galakna. Rahang unta mi napake, kato makkeda rahang keledai. Iyamiro napake mammusu 1000 taung. Tapi tennia iyaro musuna istimewa. Iya ko wenniwi, de nengka natinro siwenni makkasiwiang, massempajang penni. Iya ko essoi mappuasa, we, takkajenne nabitta. Nakkeda, we, denaga nabi cau i perjuanganna iye, appalappa garajanna. Makkeda nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala, eh Puang, weddingga tale hadiah ummakku? Iya weddingnge nonriaseki ibadana Nabi Syam'un. Iyanatu ampai engka peleng, makkedami bara'e Samsung. Biasa ita tomatoa nisseng, to riolo monri to mani atu na de na gaga ro pelengna Samsung. Itu sebenarnya itu Samsung itu Nabi Syam'un. Iya, itu kisah Nabi. Cadiddinna mettomi, makkedai Nabitta, talengngi hadiah ummakku ibadah bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Maka turunlah Lailatul Qadar, itu hadiah untuk umatnya Rasulullah, itu yang mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Nah, itu kare. Iyanatu ampai maladde ilellung iyatu malam Lailatul Qadar. Maka ga tau maddoja ko 10 terakhir. Iya. Padahal ya ko iya maka gampang. Aja na taddoja. Maka gampang ilolongeng. Pekko, lao manni massempajang issa. Siba massempajang subuh. Berjamaah. Na makkeda Nabitta, siapa yang bersolat Isya berjamaah, maka sama kalau dia bangun setengah malam untuk beribadah di hadapan Allah. Siapa yang sholat subuh berjamaah, pada ko moto isi wenni bujuru, makkasiwiang riolona Puang Allah Ta'ala. Na iya banna ro tapasisumpu na manessa nanti. Maka manala lei peddi rulu e, maka nalao maddoja. Lettu massikkiri sitengah jam nappa matinro, lette tinro dia, de nalao tapakkoro. Iya, iko. Muala maneng biaro 30 e. Kan gitu. Kada harus patengah benni mapaccing patawe maga. Memang orang khusus. Jadi ro Nabi kan. Naisseng Nabitta makkeda, "Ais, maega je dosana ummakku." Makkeda nanti banyak melakukan kemaksiatan. Makkunrai natu. Iya. Saya kemarin sempat di, matanaika tauwe makkeda, "Pak Ustaz, magi ro idi makkunrai na mega ladde paccallang? Sibawa magi ro idi makkunrai na samanna je dega le tiang asalamakeng?" Makkedaka, "Sibalikanna tosi ko iya. Dena gaga tau ijami, Pak, pada-pada jaminanna makkunrai. Degaga. Iya ko aroane, dega jaminanna tu, iya ko makkunrai manessengka. Manessengka jaminanna." Engka gai di haddesa kennaki, makkedai nengka tau jagai puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Alena pittai pintunna suruga, degaga. Makkunrai mitu yale. Naseng, namakkedai di haddesa'na Nabitta, Ustaz e, makkeda, "Maega makkunrai penghuninna neraka." Daku cocok ni maega, apa makkeda memangi Nabitta, de nakama lino, ko de na berbanding 1 banding 50 aroane makkunrai. De nakama lino ko de na 50 makkunrai ciddi aroane. Iya ko makkeda mega tama ranaka, cocok ni na 50 memang ko tu na ciddi mi aroane we. Kan maka kanya rekenna. Iya ko pada-pada tacciddinna tama. Kan makkiro kan? Iya, magampang hitunganna, Pak. Itu makkunrai sitongenna justru magampangi salama. Kaya miro. Ridhonya suami. Iya. Ciddi bawang aja tanennaki lakkaitta, namo maga bodona. Pakkamettoji tu lakkai tuli mappakere-kereng. Manenna cia lettu. Kongka napau maccenne-cenne de sakarakin ri cappa'na. Dia tu makkunrai tappa masija kesimpulanna, akko aje namassu iye. Tappa napotong ni pembicaraan, ha de, makkoami he. Padahal nappai maccenne lakkaina mannawa-nawa, makkometi tu oroanewe. Iya. Apalagi ko lamba-lamba lodi to di lakkaita. Apalagi ko macoa-coa to di pensiunni. Oh, ega patu bicaranna. Nanawa-nawai manenni iyatu, magani ro appoku, magani anu, magani. Padahal iyanatu makkunrai malasa ulu. Iya kan, makkiro. Jadi, iyaro Nabitta nalemme mettoki jaminang, makkedaka onna tasappani to. Tasappani gare. Kega metola. Iyako passidekka, iyanaro tattunru-tunrui. Aja ta alpa iyatu passidekka. Maddupa-dupammo tu passidekka, engka de nirisseng makkeda siaga, engka to kada mappalari otoki atau to jokka-jokka. Takko engka tau okko wiring lalengnge, metto okko atie makkeda meloka sidekka iyaro tau, macinnaka malengngi passidekka iyaro tau. Biasa itu. Pattangangngi jokka nateppengka tau, leppa laloki. Leppa laloki, namo maga seka'ta. Leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Saya dapatkan di beberapa kitab hikmah, makkeda kadang itu adalah Nabi Khidir dan juga kadang itu adalah malaikat. Tapi sibettu tu, teppengka metto ko atie makkeda, meloka sidekkai iyaro tauwe. Iya, leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Itu langka itu. Itu nakkeda passidekka sibettu. De nirisseng makkeda niga. Iya. Engka to tu passidekka, aja na nirisseng makkeda niga tau yaleng. Ka pesantrenna gurutta macawe, maega je pesantren ko Pangkajenne, janna tamabela. Mabbere anu, Pak, iya titanaiyangngi matu macawe pole bolata. Iyaro pesantrengnge makkai bela, de to tu nitanaiki, itu macawe ko tu sedde bolata. Kiringi, kiringi bola. Itu kasi-asi, Pak. Aja na tapadde, tapadde sumangetta maka bela. Iya to koe bali bolata itu matu mappacalangi. Tenna iya tu mabela, tau sogie mi okkoro mabela tanai to matu he. Makanya 40 rumah, 40 rumah. Aja na, Pak, mega to tau, Pak, makkokkoe. Napabela sumbangan lo maka bela. Engkai tau kasi-asi ko sideppe bolana. Ini penting juga. Iya, apalagi makkokkoe, Pak, mega tau lebih fokus kepada ibadah pribadi. Kegasa ibadah pribadi, iyamiro nasappa, namo mega ongkosokna ibadah pribadi. Padahal, dena siaga manfaatna. Kita gare. Bola balik lao umrah, ka 30 juta nawaja. Kita coba digare, cica na sitau jokkaki, aja nta jokka katellu. Atau satu kali 3 tahun. Jokkaki. Iyaro die melo tapake menre umrah, talengngi koro nana pakkapalae. Naleng iyaro napake makkamaja massikola. Mapala i korang, masa mana de najelloki matu makkeda iya passikola ka bettukku makkapala korang. Na iya lekka tentuang untuk pajello. Iya ko umrah ta belum tentu toh. Iya, belum tentu toh. Nasaba ceddi tajamai. Pole engkana tau sisala nappaki menre. Ai, lettu di makkeda labbaik Allahumma labbaik. Makkeda Puang Allah, la labbaik la, degaga molli ko lokko, koro bali bolamu mewa sisala. Tekkoni. Manreki anre harang okki lala wattange depa nadapi 40 essona. Nato menre beribadah labaki. Itu susahna ibadah makkero. Iyo, pokoi patama ko tu pate suhange, patama ko tu pesantrengnge, napake te mabbangun. Nonroi te mappagguru, nonroi nanae magguru, de napaja jala pahalana. Idi na tau maupa mateki, toli massolo pahalana matteru. Iya umre ko mateki, de na tattamba, wedding lalo kuranni. Ini, tamani sai. Yang passidekkaronna, tapi engka to tu ibadah napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Tapakkoro. Namo de nametta. Iyatu makanja ko tommoto ko tengnga benni. Namo de tello massempajang penni. Motoki to tudang-tudang ko onrong tinrong. Di situ kita ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Atau to tudang-tudang, namokkoki bola-bola galungnge. Namokkoki pasae tudang-tudang. Ranna-ranna iyaro atuo-tuongeng linota ninawa-nawai kesalahatta. Nappai nawa-nawai ibadata. Nappai pangolo kekurangan okki olona Puang Allah Ta'ala. Nassabari natterri marenni-renni atie, kada tetti wae matae. Makkeda Nabitta, sijammi mupigau iyatu, masero lebbi ne massempajang sunna 1000 rakanna. Iya. Iya idi tau de tulle mapeddi ututa de ne rulle massempajang sunna tapakkoro ta tapegai. Iya. Iya ko de mupa tulle tapakkoro assikkiri bawanni. Kada kega nasikkiri, iya ko umuru ta 50 la yase, pegai salawa. Pakurangini istighfar supaya mabbarakka i waramparatta, mabbarakka i wija-wijatta, barakka i tuo-tuongetta, malomo talai amateangengnge, pegai salawa'ta ko 50 ni la yase umuru, apalagi ko 70 ni, pegai memang ni salawa. Iya ko 1000 salawa, namo 100 mi istighfarna. Iyami ko tau malolo, nappai 30 la yawa, pegaiwi istighfarna, supaya bukarengngi pintu dalle'na. Namaega dalle ipapoleangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Karena salawat mendatangkan keberkahan, sedangkan istighfar itu mendatangkan rezeki dan dalam hidup. Jadi sitonganna dua tu berimbang. Nah, ini mani, ya ko 70 ni la yase, pegai salawata. Salawat na tatagan rusu. Dua rupa tu salawat. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud ya Wadud birahmatika ya arhamar rahimin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase nennia akkamase kue topa apanginrengeng. Napaddupai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nassabari engkaki pasilennerengngi ibadah. Sitongenna degaga cau maupekki idi selleng. Nasaba memang nabitta purani laui okko Puang Allah Ta'ala supaya seluruh umatnya itu masuk ke dalam surga. Tapi engka de namelo. Nayakia dua tellu pakkuraga napigau nabitta, sarekkuammengngi na idi weddingngi mannennungeng amala'e, naiyaro ri lalenna atuo-tuongeng linota terhitung ibadah selamanya. Narimakkuannanaro ri pallawangenna mangaribie issaewe, meloka pangoloangengngi yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga iya engkae parellu diperhatikan, yarega parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna atuo-tuongeng linota, supaya setiap langkah, jadi tungke-tungke jama-jamangnge engka ipigau, itu mengarah kepada akhirat. Apa engka istilah marepa yang kalinga makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu ku sampaikan, makkeda iyako mabbicara hakikat i tauwe, tau panrita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan dengan jalan itu. Jaji de nakkeda iyako mabbalu ite jama-jamang lino, maggalung ite jama-jamang lino, akhirat, namalo massempajang pi te, lopi mappengajian, nappa yaseng jama-jamang akhirat. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, pahakiki bicarai. Kecuali passarea, naitai perbuatanna. Makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi, massempajang, jama-jamang akhirat na iyatu. Iyana lao mabbalu, lao maddara, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iyako makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi jama-jamang makkero monro. Jadi de nagaccau nyamengngi imangnge, apa jamanna tuli maloli solo masigi e. Jadi kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Untuk pisahkan iya dua agagae, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena pangulutta Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, ri lalenna kitta hadis Arba'inun Nawawi, 40 hadis pilihan, hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jadi niat e memetto nala hadis tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engka pi nasibawai niat. Iya mancaji pokok, kata kuncinna ku iya. Tungke-tungke amalae engka pi nasibawai niat. Nasaba iyaro amalae ilolongengngi sesuai aga iniakeng. Jaji namo mangaji ko linomi nalellung, tania to jama-jamang akhirat iya tu. Namo mangaji, lao lomba, mangaji. Aga tujuanna? Untuk hadiah mi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Ini mesti luruska jolo. Makanya, iya tu niae, iyanatu pasisumpungi akhirat ga mulellung atau lino. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iyaro Nabitta, wettunna ipallalempenni ko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro Nabitta onronna jokka mappammula star sibawa cappa'na allalengenna nateppu aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'na mi sibawa pammulanna. Pole okko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, pole tui Baitallahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu? Magi na dua mi nateppu agamae, made nateppu maneng iyaro. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallahmi wa Masjidil Aqsa. Made nateppu maneng. Mana ini pesan? Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Walengi contoh konkret. Meki lo Juppandang. Makkeda meki jokka ko bajai tette 9. Jadi iya ko massempajang subuh ki okko Islamic Center e, taniakan memang ni ero ko sujud paccappurengngi, makkeda okko ka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Atau okko ka matu Maros massempajang loro. Jadi iya ko melakukan ki perjalanan, takko kecelakaan okko Pare-Pare. Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, kenri pole, kenri melo lao. Makkeda polokki Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illau Mangkoso massempajang loro, atau melo illau Pangkep massempajang loro. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi natuju, sempajang nasalai sempajang nangoloi, maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jaji namo leppangi warungnge de' to namarigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta, niatnya, kenri melo lao. Iya na mega tau ko melo i jokka, depa na jokka nakkeda kenroki matu leppang manre. Menjadi masalah. Iya matotu na naseng tau panrita pattarekae makkeda sempajang teppettu. Nasaba semua langkah, iya ko tannia to mallaleng, to mangoto yarega to mammotoro, akkasiagai maccenne banna otoe, seko tu dosata ilegga, seko to tu daraja ipatarakka. Jadi de takkeda iya paniasa te ilegga dosana ko lai masigie. Na iyaronna allalengetta pole Pangkajenne lao Juppandang, mallaleng lokko masigie. Nasaba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to masta saja sempajang mi matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, ya kongka melo mujokkai appammula masigi ko tujuanmu masigi. Itu kuncinya. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppa manre, okoki matu leppa istirahat e. Iya ko mateki okko lalengnge, kecelakaangngi, iya ko tanai okko Puang Allah Ta'ala, nako tapalalisseng. Kenri melo lo tako nasa melo lo manre koro warungnge. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakkeda okko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara, ko tette seko ujokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya ko irita makkeda terlambat di, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting gini akang. Iya matotu namassu te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa angujummu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mate ka, namatei ka sempajang. Tapi iya ko warung mi tonroi lettu, namateki anre. Dan semua lebih memudahkan. Ko marajing-rajingi tapahang iyaro, walengi kalimat magampang. Makkeda sininna ibadae isumpung memangngi sebelum ilappessang. Iya, semua. Massumbangi, makkemaja sekkeki, iya taungnge, taniakan memang. Massekke tau piameng. Iya ko mappuasaki, taniakan memang ni mappuasa berikutnya. Iya ko Senin Kamis, iya ko mappuasaki, meki buka taniakan memang ni, ipasisumpungi matteru. Aga tujuanna? Iya tu passabarenna, Pak, nassabari kita kekal di dalam surga. Padahal iyaro amala'e terbatas. Kan aga? Terbatas amala'e. Kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Nasaba niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat melakukan ibadah. Iyanaro makna haddese'na Nabitta makkeda, "Ummakku adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Upatamani okko linoe we. Nasangnge te jama-jamang lino. Iya ko meki lao galungnge aga niatta. Iya ko doa kan, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Kan to melo misalai bola iya tu. Tapi aga niatna? Iya kokkui galungnge meki lao galungnge, sapparengngi dalle hallala keluargata supaya engka napake anakta massikola. Iya ko nagenna si passakkareng engka wedding passu sekke'na untuk ibantu padatta rupa tau. Siaga ettata maddompeng okko galungnge, itu terhitung ibadah. Jaji engka tu tau okko pasae tudang mabbalu, iya ko iritai makkeda jama-jamang lino, tapi hakikatnya itu akhirat. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle hallala keluargana. Apa kata Nabi? "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Maka orang itu adalah orang yang berjihad. Jadi di sapiri otoe, pak bemor e, pangojek e, taniakangi. Aja takkada to melo mangojek bijang kayak kamajara cicilan motor, gangkaki matoa tuli cicilan mita urusu. Makitu. Jadi pekkui carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panrita, namoje tu de wassikkiri, massikkiri to jokkaku. Namo de wassikkiri, massikkiri to nappasekku. Nasaba upassikkiri memangngi nappaka jokka. Aga maknana? Naniakeng memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda tau panrita, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkalewe, iyanatu nakkeda sikkiri'na iya pammulangi upajokka. Maega di tau makkeda tau kapau-pauna iye. Nasaba de nipahang. Kan okko mero kuncinna, Pak. Jadi ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge, kan okko mero. Ita gare belata mallaleng, ko loki galungnge. Siaga belana yonri jokka. Siakka ajewe kan menuju ke salat. Ah, iya tona tu tau, Pak, ko nulle pannennungengngi makkoro napasisumpu matteru, iyanatu tau sitongenna tidak ada hitungan dunia dalam kehidupannya. De memetto gaga tercatat jama-jamang lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanaiki. Kamettetta manenni tuo. Kira-kira pada puraniga ipattuju atuo-tuongengnge. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi iyatu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Iya. Makkotoro pemeng. Engka tau jokka pa irita makkeda jama-jamang akhera. Lao maccarama, makkeda we, jama-jamang akhera, tapi iya ko ampello mi toli nalellung. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, tassiddie jama-jamanna tae nappa iponis. Tidak bisa. Karena kunci niat itu ada dalam hati. Okki atie monro, atie mpawai. Naiyaro atie anu makkalicubbu, Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengngi. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Teppe, oh, de nacocok makkeda aya mateppe na, de. Iya ko makkeda selleng, cocok dia pato massempajang. Tapi iya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, engka kedo ko atinna he, engka leang. Iya nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," teppengka pakedo makkeda we, lo massempajang. Iyana tiasa tau mateppe, apa teppa mapparingngerang atinna, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Pada ko engka tau ipoji ladde tau sicanring, nappai nateppu te asenna teppa tarakka uluna, weh, yanu. Itu tau napoji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iyana darae ko engka kallolo napoji ladde, nappai teppu asenna akbar, teppa lala matana, weh, la kabara. Weh, itu iya makkun aroane makkoto. Iya anak dara teppu asenna, teppa sulla matanna. Yanu. Teppengka wajilat, ada getaran. Iya ku iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, na de nakedo atie pada ku iteppu tau ipojie, berarti depa tapoji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang tu. Parellu ni pada paressa le. Apa namoje tu paccaramai de tona. De tona sukku. Iya. Justru idi na paccaramai tu mega tantangan. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko pura ko manguju, angujula ko pemeng. Pura si ko manguju, pangujula si. Masola kammai. Nah, ini agak berat. Nappani tu pa mega salama, iya tu tau mega bicara, maderri mega, mega iparessa. Nacude tomi nacocok kong kakak nappa de wette. Ika talolongan to mammekko maneng. Lalu sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Makanya ulama itu mengatakan cukup sampaikan yang memberi manfaat. Iya, aja na mega bicara. Sebenarnya ya atoro iya tu. Kan ngonrongi kakkenre, Pak. Ya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Siaga menne ko masigi kira-kira, taruhlah sitengah jam. Aja to mabbicara lino ko masigi. Engka tau mate na tollo malaya, aja to mabbicara lino. Iya makkokko apa dena, Pak, namo politik ini bicara mana toko engka tau mate. Iya. Iya, jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu ko massere, iya silettu, iya simangaji, iya silettu, iya simangaji. Ya pokok idi mattasiaki. Iyanatu tomatoatta riolo na mega puba, itu sebenarnya dari ulama juga. Nah, suro baca Qul Huwallahu. Pak enak Qul Huwallahu, tidak nak bicara lino. Sulla bami tu matana, Qul Huwallahu, sama de nak bicara itu. Ya ko makkulu Allah tau, ko le bola tau mateng ni suro baca 50.000 atau 100.000 de nanenna, ya tu sijattu dango ko tu de nak bicara lino. Tuli massikkiri mi nappa madde. Yo pumakkokko nasaba namu iyaro nattettoni te makkulu Allah, tuli mannenna ni. Namo politik ibahas manetto, padahal to mate ye. Ini penting saya wasiatkan. Makanya engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita, bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Iya. Nasaba namo nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi iyaro supaya de naubba anu masalah. Iya namo idi makkoto, pada ro nak makkeda taniakangi, pasisumpuki matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, yako suju paccappurengngi, niakan memanni massempajang, pada matu massempajang issaki, suju paccappureng, niakan memanni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu tinrota menuju ke sholat. Jaji de tu gaga rogi, apa iya tatutu iko mabbere sellengngi, subuh pasi tasumpungi, de gaga. Idi na tau bangkerro. 5 mi menne massempajang nappa maggosip sitengnga jam manessa bangkerroki. De tulle tutupi. Iya. Jadi iyana de dipasisumpung memang. Itu pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya bahwa orang yang paling beruntung ini adalah orang Islam. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pada iya mappengajiangngi makko, tania kami mettoi. Makanya saya itu, Pak, Bu, iya ko engka jadwalku maccaramai saliweng, langsung metto tu poda panitia e, ko meki jokka, tette seko to jokka. Kenroi matu nadapi iloro. Lo poda memang nia tu. Dena iya tu jadwalku wakkutana, makkeda tette siaga jadwalku matu. Iyami tu wakkutana kenroi matu nadapi loro. Iya ko loro kenroi matu nadapi assara. Iya ko assara kenroi matu kira-kira nadapi mangaribi. Makkeda kopi matu massempajang mangaribi. Launiakan memang ni sebelum jokka. Jaji iya ko kacalakani okko lalengnge, manessa, makkeda melo massempajang okkoro masigi, idi na tau maupa. Apa masigi isalai, sempajang yang ujui, masigi mato yang ujui. Itulah makna hakikat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Iya. Dena marigaga leko-lekoki. Toki warungnge manre tunu bale, leppasiki manre era baralle, leppasiki. Dena marigaga. Yang penting tujuan akhirta kenroi. Isingkerru memang ni nappaki jokka. Supaya semua perjalanan kita itu disambung dari ibadah ke ibadah. Makko maneng tu, Pak? Tarawe paccappureng ini akan memang ni mattarawe tau pemeng. Makkarobaki, ya ko tettongi mite sapingnge igere, taniakan memang ni, tillau doang memang ni untuk makkaroba tau pemeng. Ya ko dena tasempa makkaroba, dena paja jalan appalanna. Sebab makkeda Nabitta, siapa yang melakukan, berniat melakukan kebaikan, itu sudah satu hasanat. Dan itu tidak akan dihapus. Iya. Itu kuncinya. Jadi, iya ko tulle pasisumpung ero, insya Allah. Tapi, walaupun itu, aja tapettu rennu. Sininna ibadae napaturungnge Puang Allah Ta'ala, engka maneng janci pammase cappa'na. Aja mo tamaselang. Iya idi magala'e massumbang. Engka jalurta tama suruga ko sumbangengnge. Tattunru-tunrui banni iyatu. Pade to tu gaga tau mulle jama manengngi. Iyatoi jago mappuasa, iyatoi jago massikkiri, iyatoi jago mangaji, iyatoi jago massempajang sunna, de. Engka tau, Pak, maka keddi massumbang, tapi maka gala massikkiri. Moto wenni-wenni massempajang tahajud, tapi iya kullei dini yassumbangeng, wuh, maka sekke. Gitu. Engka tau makko? Engka to tau, Pak, iya ko puasa, de gaccaui. Puasa Senin Kamis najama maneng. Pokokna engkana mo puasa sunnah ayyamul bid, mappuasa toi. Bahkan maderri tania wettu puasa mappuasai. Mappuasa Dauti, mappuasa essoe bukai baja, mappuasa sibajanna. Engka tau makko. Tapi de nulle tahangi timunna paujai bali bolana. Paja tuli mappangewa ko, kenapa tuli mapeddi do cilinna tauwe. Jadi masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu engka maneng motu cappa'na leteang asalamakeng. Maka iyaro Nabitta nasaba kan nitai umuru'na ummakku maponco. Umuru'na ummakku maponco. Naiya surugae, meloka ko tama manengngi ummakku. Makanya mega ibadah tu nillau Nabitta. Aletto iye, aletto iye, aletti ummakku iye, aletti ummakku iye. Nillau tu. Bahkan engka metto hadiah. Pada sempajang Jumat, itu sempajang Jumat ya hadiah. Hadiah be metti yalengngi Nabitta. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu juga hadiah. Suratul Fatihah juga hadiah. Kemudian Sayyidul Istighfar itu juga hadiah. Jadi engka metto tu hadiah yalengngi Nabitta. Istilahnya hadiah khususiah. Jadi ero Nabitta engka metto nillau. Nitai kissana Samsun, nabi engka nabi yaseng Syam'un, Nabi Syam'un. Sisebbui tau mammusu, dega anak gurunna. Yo putu te ko mammusu engka pasukanna, ya Samun dega pasukanna cadiddinna mi. Nappa senjatana tania bangkung, aga pale, banginna iyatu untae nonro ye isi tuo. Ah, iyatu napake. Tapi onro watanna iya Samsunge, iya nawettai tauwe. Aginna-aginna nawetta pettu onro galakna. Iye, jadi rahang unta mi napake, kato makkeda rahang keledai. Iyaniro napake mammusu 1000 taung. Tapi tennia iyaro musuna istimewa. Iyako wenniwi, de nengka natinro siwenni makkasiwiang, massempajang penni. Iyako essoi mappuasai, mammusu matoi. We, takkajenne Nabitta. Nakkeda, we, denaga nabi cau'i perjuanganna iye, appalappa garajanna. Makkeda Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala, eh Puang, weddigga tale hadiah ummakku? Iya weddingnge nonriaseki ibadana Nabi Syam'un. Iyanatu ampai engka peleng, makkedami bara'e Samsung. Biasa ito tomatoa nissang, ito to riolo monri to mani atu na de nagaga ro pelenna Samsung. Itu sebenarnya itu Samsung itu Nabi Syam'un. Iya, itu kisah Nabi. Cadiddinna mettomi, makkedai Nabitta, talengngi hadiah ummakku ibadah bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Maka turunlah Lailatul Qadar, itu hadiah untuk umatnya Rasulullah, itu yang mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Nah, itu kare. Ina tu ampai maladde ilellung iya tu malam Lailatul Qadar. Maka ga tau maddoja ko 10 terakhir. Iya. Padahal ya ko iya maka gampang. Aja na taddoja. Maka gampang ilolongeng. Pekko, lao bani massempajang issa. Siba massempajang subuh. Berjamaah. Na makkeda Nabitta, siapa yang bersolat Isya berjamaah, maka sama kalau dia bangun setengah malam untuk beribadah di hadapan Allah. Siapa yang sholat subuh berjamaah, pada ko moto isi wenni bujuru, makkasiwiang riolona Puang Allah Ta'ala. Na iya manna ro tapasisumpu na manessa nanti. Maka manala lei peddi rulue, maka nalao maddoja. Lettu massikiri sitengah jam nappa matinro, lette tinro dia, de nalao tapakkoro. Iya maka gampang ko melolongang. Makanya ulama makkeda, na manessa tu kilalenna uleng Ramalang, de saliwenna. Mappammulai ciddi lettu terakhir, pasti mololongang, ina makkunru tongeng ko de mololongang iko. Muala maneng biar 30. Kan makkomiro. Jadi sebenarnya itu mudah. Cuma kadang orang persulit. Pada harus patengah benni mapacci patawe maga. Memang orang-orang khususia. Jadi ro Nabitta nilawi. Kemudian, naisseng Nabitta makkeda, "Ais, maega je dosana ummakku." Naisseng Nabitta ero. Makkeda nanti banyak melakukan kemaksiatan. Makkunrai natu. Iya. Saya kemarin sempat di matanaika tauwe makkeda, "Pak Ustaz, magi ro idi makkunrai na mega ladde paccallang? Sibawa magi ro idi makkunrai na samanna je dega le tiang asalamakeng?" Makkedaka, "Sibalikanna tosi ko iya. Dena gaga tau ijami, Pak, pada-pada jaminanna makkunrai. Degaga. Iya ko aroane, dega jaminanna tu, iya ko makkunrai manessengka. Manessengka jaminanna. Engka gai di haddesa kennaki, makkedai nengka tau jagai puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Alena pitte pintunna suruga, degaga. Makkunrai mi tu yale. Naseng, namakkedai di haddesa'na Nabitta, Ustaz, makkeda, maega makkunrai penghuninna neraka, naku cocok ni maega, apa makkeda memangi Nabitta, de nakama lino, ko de na berbanding 1 banding 50 aroane makkunrai. De nakama 50 makkunrai ciddi aroane. Iya ko makkedai mega tama ranaka cocok ni na 50 memang ko tu na ciddi mi aroane we. Kan maka kan rekenna. Iya ko pada-pada tacciddinna tama. Magampang hitunganna, Pak. Itu makkunrai sitongenna justru kaya miro. Ridhonya suami. Iya. Ciddi bawang aja tanennaki lakkaitta, namo maga bodona. Pakkamettoji tu lakkai tuli mappakere-kereng. Manenna cia lettu. Kongka napau maccenne-cenne de sakarakin ri cappa'na. Iya, tappa masija su iya. Heran ha, de, makkuami he. Padahal nappai maccenne lakkaina mannawa-nawa, makko metitu ronewe. Iya. Apalagi ko lamba-lamba lodi toni lakkaita. Apalagi ko macoa-coa toni pensiunni. Oh, ega patu bicaranna. Nanawa-nawai manenni iyatu, magani ro appoku, magani anu, magani. Padahal iyanatu makkunrai malasa ulu. Iya kan, makkiro. Jadi, iyaro Nabitta nalemme mettoki jaminang, makkedaka onna tasappani to. Tasappani gare. Kega metola. Iyako passidekka, iyanaro tatunru-tunrui. Aja ta alpa iyatu passidekka. Maddupa-dupa mo tu passidekka, engka de nirisseng makkeda siaga, engka to kada mappalari otoki atau to jokka-jokka. Takko engka tau okko wiring lalengnge, metto okko atie makkeda meloka sidekka, iyaro te macinnaka malengngi passidekka. Mattangangngi jokka nateppa engka tau, leppa laloki. Leppa laloki, namo maga seka'ta. Leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Saya dapatkan di beberapa kitab hikmah, makkeda kadang itu adalah Nabi Khidir dan juga kadang itu adalah malaikat. Tapi sibettu tu, teppa engka metto ko atie makkeda, meloka sidekkai iyaro tauwe. Iya, leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Itu langkah itu. Itu nakkeda passidekka sibettu. De nirisseng makkeda niga. Iya. Engka to tu passidekka, aja na nirisseng makkeda niga tau yaleng. Ka pesantrenna gurutta macawe, maega je pesantren ko Pangkajenne, janna tamabela. Mabbere anu, Pak, iya titanaiyangngi matu macawe pole bolata. Iyaro pesantrengnge makkai bela, de to tu nitanaiki, itu macawe ko tu sedde bolata. Ya tu kiringi sumbangan tamaka bela, nangka pesantren ko sideppena bola. Pada mitu to kasi-asi, Pak. Aja na tapadde sumbangan tamaka bela. Iya to koe bali bolata tu matu, mappacalangi. Tenna iya tu mabela, tau sogie mi okkoero mabela tanai to matu he. Makanya 40 rumah, 40 rumah. Aja na, Pak, mega to tau, Pak, makkokkoe. Napabela sumbangan nalo maka bela. Engkai tau kasi-asi ko sideppe bolana. Ini penting juga. Iya, apalagi makkokkoe, Pak, mega tau lebih fokus kepada ibadah pribadi. Kega sa ibadah pribadi, iya miro nasappa, namo mega ongkosokna ibadah pribadi. Padahal, dena siaga manfaatna. Itu gare. Bolak-balik lao umrah, ka 30 juta nawaja. Tacoba ni gare, cica na sitau jokkaki, aja na tajokka katellu. Atau satu kali 3 tahun. Jokkaki. Iyaro die melo tapake menre umrah, talengngi koro anak pakkapalae. Naleng iyaro napake makkamaja massikola. Mapala i korang, masa mana de najelloki matu makkeda iya passikola ka bettukku makkapala korangnge. Na iya lekka tentuang untuk pajello. Iya ko umrah ta belum tentu toh. Iya, belum tentu toh. Nasaba ceddi tajamai. Pole engkana tau sisala nappaki menre. Ai, lettu di makkeda labbaik Allahumma labbaik. Makkedai Puang Allah, la labbaik la, degaga molli ko lokko, engkaro bali bolamu mewa sisala. Tekkoni. Manreki anre harang okki lala wattange depa nadapi 40 essona. Nato menre beribadah labaki. Itu susana ibadah makkero. Iyo, pokoi patama ko tu pate suhange, patama ko tu pesantrengnge, napake te mabbangun. Nonroi te mappagguru, nonroi nanae magguru, de napaja jala pahalana. Idi na tau maupa mateki, toli massolo pahalana matteru. Iya umre ko mateki, de na tattamba, wedding lalo kurami. Ini, tamani sai. Iya, yang terakhir, passidekka ronna, tapi engka toti ibadah napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Tapakkoro. Namo de nametta. Iyatu makanja ko tommoto ko tengnga benni. Namo de tello massempajang penni. Motoki to tudang-tudang ko onrong tinrong. Di situ kita ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Atau to tudang-tudang, namokkoki bola-bola galungnge. Namokkoki pasae tudang-tudang. Ranna-ranna iyaro atuo-tuongeng linota ninawa-nawai kesalahatta. Nappai nawa-nawai ibadata. Nappai pangolo kekurangan okki olona Puang Allah Ta'ala. Nassabari natterima renni-renni atie, kada tetti wae matae. Makkeda Nabitta, sijammi mupigau iyatu, masero lebbi ne massempajang sunna 1000 rakanna. Iya. Iya idi tau de tulle mapeddi utu ta de ne rulle massempajang sunna, tapakkoro ta tapegai. Iya. Iya ko tapakkoro assikkiri bawanni. Kada kega nasikkiri, iya ko umuru'ta 50 lao yase, pegai salawa. Pakurangini istighfar supaya mabbarakka i waramparatta, mabbarakka i wija-wijatta, mabbarakka i tuo-tuongetta, malomo talai amateangengnge, pegai salawa'ta ko 50 ni lao yase umuru'e, apalagi ko 70 ni, pegai memang ni salawa'e. Iya ko 1000 salawa, namo 100 mi istighfarna. Iya mi ko tau malolo, nappai 30 lao yawa, pegaiwi istighfarna, supaya bukkarengngi pintu dalle'na. Namaega dalle ipapoleangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Karena salawat mendatangkan keberkahan, sedangkan istighfar itu mendatangkan rezeki dan dalam hidup. Jadi sitongenna dua tu barimbang. Ini mani, ya ko 70 ni lao yase, pegai salawa'ta. Salawat na tatagan rusu. Dua rupa tu salawat. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase nennia akkamase kue topa apanginrengeng. Napaddupai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nassabari engkaki pasilennerengngi ibadah. Sitongenna degaga cau maupekki idi selleng. Nasaba memang nabitta purani laui okko Puang Allah Ta'ala supaya seluruh umatnya itu masuk ke dalam surga. Tapi engka de namelo. Nayakia dua tellu pakkuraga napigau nabitta, sarekkuammengngi na idi weddingngi mannennungeng amala'e, naiyaro ri lalenna atuo-tuongeng linota terhitung ibadah selamanya. Narimakkuannanaro ri pallawangenna mangaribie issaewe, meloka pangoloangengngi yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga iya engkae parellu diperhatikan, yarega parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna atuo-tuongeng linota, supaya setiap langkah, jadi tungke-tungke jama-jamangnge engkai ipigau, itu mengarah kepada akhirat. Apa engka istilah marepa yangkalinga makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu ku sampaikan, makkeda iyako mabbicara hakikat i tauwe, tau panrita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan dengan jalan itu. Jaji de nakkeda iyako mabbalu ite jama-jamang lino, maggalung ite jama-jamang lino, akhera, namalo massempajang pi te, lopi mappengajian, nappa yaseng jama-jamang akhera. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, pahakiki bicarai. Kecuali passarea, naitai perbuatanna. Makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi, massempajang, jama-jamang akhera na iyatu. Iyana lao mabbalu, lao maddara, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iyako makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi jama-jamang makkero monro. Jadi de nagaccau nyamengi imangnge, apa jamanna tuli maloli solo masigi e. Jadi kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhirat. Untuk pisahkan iya dua agaga, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena pangulutta Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, ri lalenna kitta hadis Arba'in Nawawi, 10 haddese pilihan, hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jadi niat e memetto nala hadis, haddese tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engka niat. Mancaji tungke amangkapi nasibawai niat. Nasaba iyaro amalae ilolongengngi sesuai aga. Jaji namo mangaji ko linomi nalellung, tania to jama-jamang akhirat iyatu. Namo mangaji, lao lomba, mangaji. Aga tujuanna? Untuk hadiah mi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Ini mesti luruska jolo. Makanya, iya tu niae, iyanatu pasisumpungi akhirat ga mulellung atau lino. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iyaro Nabitta, wettunna ipallalempenni ko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro Nabitta onronna jokka mappammula start sibawa cappa'na allalengenna nateppu aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'nami sibawa pammulanna. Pole okko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, pole tui Baitallahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. Magi na dua mi nateppu agamae, made nateppu maneng iyaro. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallahmi wa Masjidil Aqsa. Made nateppu maneng, mana dua mi. Ini pesan. Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Walengi contoh konkret. Meki lo Juppandang. Makkeda meki jokka ko bajai tette sera. Jadi iya ko massempajang subuh ki okko Islamic Center e, taniakan memang ni ero ko sujud paccappurengngi, makkeda okko ka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Atau okko ka matu Maros massempajang loro. Jadi iya ko melakukan ki perjalanan, takko kecelakaangngi okko Pare-Pare. Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, kenri pole, kenri melo lao. Makkeda polokki Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illau Mangkoso massempajang loro, atau melo illau Pangkep massempajang loro. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi natuju, sempajang nasalai, sempajang nangoloi, maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jaji namo leppangi warungnge de to namarigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta, niatnya, kenri melo lao. Iya namega tau ko melo ijokka, depa najokka nakkeda kenroki matu leppang manre. Ko nabitta, eta bere selleng. Menjadi masalah. Iya matotu na naseng tau panrita pattarekae, makkeda sempajang teppettu. Nasaba semua langkah, iya ko tannia to mallaleng, to mangoto yarega to mammotoro, akkasiagai maccenne banna otoe, seko tu dosata ilegga saja. Jadi, iya paniasa tai legga dosana ko lai masigie. Na iya ronna allalengetta pole Pangkajenne lao Juppandang, ko saba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to sempajang mi matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, ya kongka melo mujokkai appammula tujuanmu. Itu kuncinya. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppa manre, okoki matu leppa istirahat e. Iya ko mateki okko lalengnge, kecelakaangnge, iya ko tanangi okko Puang Allah Taala, nako tapalisseng, kenri melo lo tako nasa melo lo manre okko ro warungnge. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakkedoko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara, ko tette seko ujokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya ko irita makkeda terlambat di, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting gini akang. Iya matotu namassu te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa jommu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mate ka, namati ka sempajang. Tapi iya ko warung mi tonri lettu, namatiki anre. Tamakkiro. Dan semua. Untuk lebih memudahkan, ko maraji-raji tapahang iyaro, walengi kalimat magampang, maka ibadah subuh sebelum ilappesseng. Iya, semua. Massumbangi, maka majasekkeki, iya taungnge, taniaka memeng, massekka tau peameng. Iya ko mappuasaki, taniaka memenni mappuasa berikutnya. Iya ko Senin Kamis, iya ko mappuasaki, meki buka taniaka memenni, ipasisumpungi matteru. Aga tujuanna? Itu passabarenna, Pak. Nassabari kita kekal di dalam surga. Padahal iyaro amala'e terbatas. Kan umuru'e de nasiaga. Terbatas amala'e. Kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Nasaba niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk melakukan ibadah. Iyanaro makna haddese'na Nabitta makkeda, "Ummakku adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Upatamani okko linoe we. Nasengnge te jama-jamang lino. Iya ko meki lao galungnge aga niatta. Iya ko doa kan, "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwata illa billah." Kan to melo misalai bola iya tu. Tapi aga niatna? Iya kokkui galungnge meki lao galungnge, sapparengngi dalle hallala keluargata supaya engka napake anakta massikola. Iya ko nagenna si passakkareng engka wedding passu sekke'na untuk ibantu padatta rupa tau. Siaga ettata maddompeng okko galungnge, itu terhitung ibadah. Jaji engka tu tau okko pasae tudang mabbalu, iya ko iritai makkeda jama-jamang lino, tapi hakikatnya itu akhirat. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle hallala keluargana. Apa kata Nabi? "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Maka orang itu adalah orang yang berjihad. Jadi di sapiri otoe, Pak Bemor e, pangojek e, taniakangi. Aja takkada to melo mangojek bijang kayak kamajara cicilan motor, gangkaki matoa tuli cicilan mita urusu. Makitu. Jadi pekkui carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panrita, namoje tu de wassikkiri, massikkiri to jokkaku. Namo de wassikkiri, massikkiri to nappasekku. Nasaba upassikkiri memangngi nappaka jokka. Aga maknana? Naniakeng memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda tau panrita, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkalewe, iyanatu nakkeda sikkiri'na iya pammulangi upajokka. Maega di tau makkeda tau kapau-pauna iya. Nasaba de nipahang. Kan okko melo kuncinna, Pak. Jadi ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge, kan okko mero. Ita gare belata mallaleng, ko loki galungnge. Siaga belana yonri jokka. Siakka ajewe kan menuju ke salat. Ah, iya tona tu tau, Pak, ko nulle pannennungang makkoro napasisumpu matteru, iyanatu tau sitongenna tidak ada hitungan dunia dalam kehidupannya. De memetto gaga tercatat jama-jamang lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanaiki. Kamettetta manenni tuo. Kira-kira pada puraniga ipattuju atuo-tuongengnge. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi iyatu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Iya. Makkotoro pemeng, engka tau jokka makkeda jama-jamang akhera, lao maccarama, makkeda we, jama-jamang akhera, tapi iya ko ampello mi toli nalellung. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, tassiddie jama-jamanna tae nappa iponis, tidak bisa. Karena kunci niat itu ada dalam hati. Okki atie monro, atie mpawai. Naiyaro atie anu makkalicubbu, Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengngi. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Teppe, oh, de nacocok makkeda aya mateppe na, de. Iya ko makkeda selleng, cocok dia pato massempajang. Tapi iya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala engka kedo ko atinna he, engka leang. Iya nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," teppengka pakedoi makkeda we, lo massempajang. Iyana tiasa tau mateppe, apa teppe mapparingngerang atinna, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Pada ko engka tau ipoji ladde tau sicanring, nappai nateppu te asenna teppa tarakka uluna, weh, yanu. Itu tau napoji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iya naddare ko engka kallolo napoji ladde, nappai teppu asenna akbar, teppa lala matana, weh, la kabara. Weh, itu iya makkun, teppenna Puang Allah Ta'ala, na de nakedo atie pada ko iteppui tau ipojie, berarti depa tapoji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang tu. Parellu ni pada paressa le. Apa namoje tu paccaramai de tona sukku. Iya. Justru idi na paccaramai tu mega tantangan. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko pura ko manguju, angujula ko pemeng. Pura si ko manguju, pangujula si. Masolakkan mai. Nah, ini agak berat. Nappa nitu pa tau mammekko itu mega salama, iyatu tau mega bicara, maderri mega iparessa. Nacude tomi nacocok ko engka ka nappa de wette. Ega talolongeng tau mammekko maneng. Padahal sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Makanya ulama itu mengatakan cukup sampaikan yang memberi manfaat. Iya, aja na mega bicara. Sebenarnya ya atoro iya tu. Kan ngonrongi kakkenre, Pak. Ya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Siaga menne ko masigi kira-kira, taruhlah setengah jam. Aja to mabbicara lino ko ke masigi. Engka tau mate na tollo malaya, aja to mabbicara lino. Iya makkokko Pak, dena Pak, namo politik ini bicara mana toko engka tau mate. Iya. Iya, jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu ko massere, iya silettu, iya simangaji, iya silettu, iya simangaji. Ya pokok idi mattasiaki. Iyanatu tomatoatta riolo na mega puba, itu sebenarnya dari ulama juga. Nah, suro baca Qul Huwallahu. Pak enak Qul Huwallahu, tidak nak bicara lino. Sulla bami tu matana, Qul Huwallahu, sama de nak bicara itu. Ya ko makkulu Allah tau, ko le bola tau mateng ni suro baca 50.000 atau 100.000 de nanenna, ya tu sijattu dango ko tu de nak bicara lino. Tuli massikkiri mi nappa madde. Yo pumakoko nasaba namu iyaro natettoni te makkulu Allah, ya tuli mannenna ni. Namo politik ibahas manetto, padahal to mate ye. Ini penting saya wasiatkan. Makanya engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita, bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Iya. Nasaba namo nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi iyaro supaya de naubba anu masalah. Iya namo idi makkoto, pada ero nak makkeda taniakangi, pasisumpuki matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, yako suju paccappurengngi, niakang memanni massempajang, pada matu massempajang issaki, suju paccappureng, niakang memanni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu tinrota menuju ke sholat. Jaji de tu gaga rogi, apa iya tatutu iko mabbere sellengngi, subuh pasi tasumpungi, de gaga. Idi na tau bangkerro. 5 mi menne massempajang nappa maggosip sitengnga jam manessa bangkerroki. De tulle tutupi. Iya. Jadi iyana de dipasisumpung memang. Itu pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya bahwa orang yang paling beruntung ini adalah orang Islam. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pada iya mappengajiangngi makko, tania kami mettoi. Makanya saya itu, Pak, Bu, iya ko engka jadwalku maccaramai saliweng, langsung metto tu poda panitia e. Ko meki jokka, tette seko to jokka. Kenroi matu nadapi i loro. Lo poda memang nia tu. Dena iya tu jadwalku wakkutana, makkeda tette siaga jadwalku matu. Iyami tu wakkutana kenroi matu nadapi loro. Iya ko loro kenroi matu nadapi assara. Iya ko assara kenroi matu kira-kira nadapi mangaribi. Makkeda kopi matu massempajang mangaribi. Launiakang memanni sebelum jokka. Iyaji iya ko kacalakani okko lalengnge, manessa, makkeda melo massempajang okkoro masigi, idi na tau maupa. Apa masigi isalai, sempajang yang ujui, masigi mato yang ujui. Itulah makna hakikat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Iya. De namarigaga leko-lekoki. Toki warungnge manre tunu bale, leppasiki manre era baralle, leppasiki. De namarigaga. Yang penting tujuan akhirta kenroi. Isingkerru memang inappaki jokka. Supaya semua perjalanan kita itu disambung dari ibadah ke ibadah. Makko maneng tu, Pak? Tarawe paccappureng ini akan memang ni mattarawe tau pemeng. Makkarobaki, ya ko tettongi mite sapingnge igere, taniakan memang ni, tillau doang memang ni untuk makkaroba tau pemeng. Ya ko dena tasempa makkaroba, dena paja jalan appalanna. Sebab makkeda Nabitta, siapa yang melakukan, berniat melakukan kebaikan, itu sudah satu hasanat. Dan itu tidak akan dihapus. Iya. Itu kuncinya. Jadi, iya ko tulle pasisumpung ero, insya Allah. Tapi, walaupun itu, aja tapetturennu. Sininna ibadae napaturungnge Puang Allah Ta'ala, engka maneng janci pammase cappa'na. Aja mo tamaselang. Iya idi magala'e massumbang. Engka jalurta tama suruga ko sumbangengnge. Tattunru-tunrui banni iyatu. Pade to tu gaga tau mulle jama manengngi. Iyatoi jago mappuasa, iyatoi jago massikkiri, iyatoi jago mangaji, iyatoi jago massempajang sunna, de. Engka tau, Pak, maka keddi massumbang, tapi maka gala massikkiri. Moto wenni-wenni massempajang tahajud, tapi iya kullei dini ya sumbang, wuh, maka sekke. Gitu. Engka tau makko? Engka to tau, Pak, iya ko puasa, de gaccaui. Puasa Senin Kamis najama maneng. Pokokna engka namo puasa sunnah ayyamul bid, mappuasa toi. Bahkan maderri tania wettu puasa mappuasai. Mappuasa Daud i, mappuasa essoe bukai baja, mappuasa sibajanna. Engka tau makko. Tapi de nulle tahangi timunna paujai bali bolana. Paja tuli mappangewa ko, kenapa tuli mapeddi do cilinna tauwe. Jadi masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu, engka maneng motu cappa'na leteang asalamakeng. Maka iyaro Nabitta, nasaba kan nitai, umuru'na ummakku maponco. Umuru'na ummakku maponco. Naiya surugae, meloka ko tama manengngi ummakku. Makanya mega ibadah tu nillau Nabitta. Aletto iye, aletto iye, aletti ummakku iye, aletti ummakku iye. Nillau tu. Bahkan engka metto hadiah. Pada sempajang Jumat, itu sempajang Jumat ya hadiah. Hadiah be metti yalengngi Nabitta. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu juga hadiah. Suratul Fatihah juga hadiah. Kemudian itu juga hadiah. Jadi engka metto tu hadiah yalengngi Nabitta. Istilahnya hadiah khususiah. Jadi ero Nabitta engka metto nillau. Nita kissana Samsun, nabi ka nabi yaseng Syam'un, Nabi Syam'un. Sisebbui tau mammusu, dega anak gurunna. Yo putu te ko mammusu engka pasukanna, ya Sam'un dega pasukanna cadiddinna mi. Nappa senjatana tania bangkung, aga pale, banginna iyatu untae nonroi ye isi tuo. Ah, iyatu napake. Tapi onro watanna iya Samsunge, iya nawettai tauwe. Aginna-aginna nawetta pettu, onro galakna. Iye, jadi rahang unta mi napake, kato makkeda rahang keledai. Iyamiro napake mammusu 1000 taung. Tapi tennia iyaro musuna istimewa. Iya ko wenniwi, de nengka natinro siwenni makkasiwiang, massempajang penni. Iya ko essoi mappuasai, mammusu matoi. We, takkajenna nabitta. Nakkeda, we, denaga nabi cau i perjuanganna iye, appalappa garajanna. Makkeda nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala, eh Puang, weddigga tale hadiah ummakku, iya weddingnge nonriaseki ibadana Nabi Syam'un. Iyanatu ampai engka peleng, makkedami bara'e Samsung. Biasa ito tomatoa nissang, ito to riolo monri to mani atu na de na gaga ro pelengna Samsung. Itu sebenarnya itu Samsung itu Nabi Syam'un. Iya, itu kisah Nabi. Cadiddinna mettomi, makkedai Nabitta, talengngi hadiah ummakku ibadah bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Maka turunlah Lailatul Qadar, itu hadiah untuk umatnya Rasulullah, itu yang mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Nah, itu. Iyanatu ampai maladde ilellung iyatu malam Lailatul Qadar. Maka ega tau maddoja ko 10 terakhir. Iya. Padahal ya ko iya maka gampang. Aja na taddoja. Maka gampang ilolongeng. Pekko, lao mani massempajang issa. Siba massempajang subuh. Berjamaah. Na makkeda Nabitta, siapa yang bersolat Isya berjamaah, maka sama kalau dia bangun setengah malam untuk beribadah di hadapan Allah. Siapa yang sholat subuh berjamaah, pada ko moto isi wenni bujuru, makkasiwiang riolona Puang Allah Ta'ala. Na iya manna ro tapasisumpu na manessa nanti. Maka manala lei peddi rulu e, maka nalao maddoja. Lettu massikiri sitengah jam nappa matinro, lette tinro dia, de nalao tapakkoro. Iya maka gampang ko melolongang. Makanya ulama makkeda, na manessa tu kilalenna uleng Ramalang, de saliwenna. Mappammulai ciddi lettu terakhir, pasti mololongang, ina makkunru tongeng ko, ko de mololongang iko. Wala maneng biar 30. Kan makkomiro. Jadi sebenarnya itu mudah. Cuma kadang orang persulit. Pada harus patengah benni mapacci patawe maga. Memang orang-orang khususia. Jadi ro Nabitta nilawi. Kemudian, naisseng Nabitta makkeda, "Ais, maega je dosana ummakku." Naisseng Nabitta ero. Makkeda nanti banyak melakukan kemaksiatan. Makkunrai natu. Iya. Saya kemarin sempat di matanaika tauwe makkeda, "Pak Ustaz, magi ro idi makkunrai na mega ladde paccallang? Sibawa magi ro idi makkunrai na samanna je dega le tiang asalamakeng?" Makkedaka, "Sibalikanna tosi ko iya. Dena gaga tau ijami, Pak, pada-pada jaminanna makkunrai. Degaga. Iya ko aroane, dega jaminanna tu, iya ko makkunrai manessengka. Manessengka jaminanna. Engka gai di haddesa kennaki, makkedai nengka tau jagai puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Pintu haddesana Nabitta, Ustaz, makkeda, maega makkeda neraka, dah. Aku cocok ni maega, apa makkeda memangi Nabitta, de nakama lino, ko de na berbanding 1 banding 50 aroane makkunrai. De nakama lino ko de na 50 makkunrai ciddi aroane. Iya ko makkeda mega tama ranaka cocok ni na 50 memang ko tu na ciddi mi aroane we. Kan maka kanya rekenna. Iya ko pada-pada tacciddinna tama. Kan makkiro kan? Iya, magampang hitunganna, Pak. Itu makkunrai sitongenna justru magampangi salama. Kaya miro. Ridhonya suami. Iya. Ciddi bawang aja tanennaki lakkaitta, namo maga bodona. Pakamettoji tu lakkai tuli mappakere-kereng. Manenna cia lettu. Engka napau maccenne-cenne de sakarakin ri cappa'na. Dia tu makkunrai tappa masija kesimpulanna, akko aje namassu iye. Tappa napotonni pembicaraan, ha de makkuami he. Padahal napai maccenne lakkaina mannawa-nawa, makko metitu ronewe. Iya. Apalagi ko lamba-lamba lodi toni lakkaita. Apalagi ko macoa-coa toni pensiunni. Oh, ega patu bicaranna. Nanawa-nawai manenni iyatu, magani ro appoku, magani anu, magani. Padahal iyanatu makkunrai malasa ulu. Iya kan, makkiro. Jadi, iyaro nabitta nalemme mettoki jaminang, makkedaka onna tasappani to. Tasappani gare. Kega metola. Yako passidekka, iyanaro tattunru-tunrui. Aja ta alpa iyatu passidekka. Maddupa-dupammo tu passidekka, engka de nirisseng makkeda siaga, engka to kada mappalari otoki atau to jokka-jokka. Takko engka tau okko wiring lalengnge, metto okko atie makkeda meloka sidekka iyaro tau, macinnaka malengngi passidekka iyaro tau. Biasa itu. Pattangangngi jokka nateppengka tau, leppa laloki. Leppa laloki, namo maga seka'ta. Leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Saya dapatkan di beberapa kitab hikmah, makkeda kadang itu adalah Nabi Khidir dan juga kadang itu adalah malaikat. Tapi sibettu tu, teppengka metto ko atie makkeda, meloka sidekkai iyaro tauwe. Iya, leppangngi, tasidekkaiwi, nappa tasuro millau doangeng. Itu langka itu. Itu nakkeda passidekka sibettu. De nirisseng makkeda niga. Iya. Engka to tu passidekka, aja na nirisseng makkeda niga tau yaleng. Ka pesantrenna gurutta macawe, maega je pesantren ko Pangkajenne, janna tamabela. Mabere anu, Pak, iya titanaiyangngi matu macawe pole bolata. Ero pesantrengnge makkai bela, de to tu nitanaiki, itu macawe ko tu sedde bolata. Tuli kiringi sumbangatta maka bela. Nangka pesantren ko sideppena bola. Pada mitu to kasi-asi, Pak. Aja na tapadde sumbangatta maka bela. Iya to koe bali bolata itu matu mappacalangi. Tenna iya tu mabela, tau sogie mi okkoero mabela, tanai to matu he. Makanya 40 rumah, 40 rumah. Aja na, Pak, mega to tau, Pak, makkokkoe. Napabela sumbangan lo maka bela. Engkai tau kasi-asi ko sideppe bolana. Ini penting juga. Iya, apalagi makkokkoe, Pak, mega tau lebih fokus kepada ibadah pribadi. Kega sa ibadah pribadi, iyamiro nasappa, namo mega ongkosokna ibadah pribadi. Padahal dena siaga manfaatna. Kita gare. Bolak-balik lao umrah, ka 30 juta nawaja. Tacoba ni gare, cica na sitau jokkaki, aja na tajokka katellu. Atau satu kali 3 tahun. Jokkaki. Iyaro die melo tapake menre umrah, talengngi koro anak pakkapalae. Naleng iyaro napake makkamaja massikola. Mapala i korang, masa mana de najelloki matu makkeda iya passikola ka bettukku makkapala korangnge. Na iya lekka tentuang untuk pajello. Iya ko umrah ta belum tentu toh. Iya, belum tentu toh. Nasaba ceddi tajamai. Pole engkana tau sisala nappaki menre. Ai, lettu di makkeda labbaik Allahumma labbaik. Makkedai Puang Allah, la labbaik la, degaga molli ko lokko, engkaro bali bolamu mewa sisala. Tekkoni. Manreki anre harang okki laleng wettangnge depa nadapi 40 essona. Nato menre beribadah, labaki. Itu susana ibadah makkero. Iyo, pokoi patama ko tu pate suhangnge, patama ko tu pesantrengnge, napake te mabbangun. Nonroi te mappagguru, nonroi nanae magguru, de napaja jala pahalana. Idi na tau maupa mateki, toli massolo pahalana matteru. Iya umre ko mateki, de na tattamba, wedding lalo kuranni. Ini, tamani sai. Iya, yang terakhir, passidekka ronna, tapi engka to tu ibadah napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Tapakkoro. Namo de nametta. Iya tu makanja ko tommoto ko tengnga benni. Namo de tello massempajang penni. Motoki to tudang-tudang ko onrong-tinrong. Di situ kita ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Atau to tudang-tudang, namokkoki bola-bola galungnge. Namokkoki pasae tudang-tudang. Ranna-ranna iyaro atuo-tuongeng linota ninawa-nawai kesalahatta. Nappai nawa-nawai ibadata. Nappai pangolo kekurangan okki olona Puang Allah Ta'ala. Nassabari natterima renni-renni atie, kada tetti wae matae. Makkeda Nabitta, sijammi mupigau iyatu, masaro lebbi ne massempajang sunna 1000 rakanna. Iya. Iya, idi tau de tulle mapeddi utu ta, de nulle massempajang sunna, tapakkoro ta tapegai. Iya. Iya ko de mupa tulle tapakkoro, assikkiri bawanni. Kada kega nasikkiri, iya ko umuru ta 50 la yase, pegai salawa. Pakurangini istighfar supaya mabbarakka i waramparatta, mabbarakka i wija-wijatta, mabbarakka i tutungetta, malomo talai amateangengnge, pegai salawat ta ko 50 ni la yase umuru, apalagi ko 70 ni, pegai memang ni salawat. Iya ko 1000 salawa, namo 100 mi istighfarna. Iya mi ko tau malolo, nappai 30 la yawa, pegaiwi istighfarna, supaya bukarengngi pintu dalle'na. Namaega dalle ipapoleangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Karena salawat mendatangkan keberkahan, sedangkan istighfar itu mendatangkan rezeki dan dalam hidup. Jadi sitonganna dua tu berimbang. Nah, ini mani, ya ko 70 ni la yase, pegai salawat ta. Salawat na tatagan rusu. Dua rupa tu salawat. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati oleh Allah Ta'ala. Alhamdulillah, pammase nennia akkamase kue topa apanginrengeng. Napaddupai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nassabari engkaki pasilennerengngi ibadah. Sitongenna cau maupekki idi selleng. Nasaba memang nabitta purani lauwi okko Puang Allah Ta'ala supaya seluruh umatnya itu masuk ke dalam surga. Tapi engka de namelo. Nayakia dua tellu pakkuraga napigau nabitta, sarekkuammengngi na idi weddingngi mannennungeng amala'e, naiyaro ri lalenna atuo-tuongeng linota terhitung ibadah selamanya. Narimakkuannanaro ri pallawangenna mangaribie issaewe, meloka pangoloangengngi yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga iya engkae parellu diperhatikan, yarega parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna atuo-tuongeng linota, supaya setiap langkah, jadi tungke-tungke jama-jamangnge engka ipigau, itu mengarah kepada akhirat. Apa engka istilah marepa yang kalinga makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu kusampaikan, makkeda iyako mabbicara hakikat itu, rita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan dengan jalan itu. Jaji de nakkeda iyako mabbalu ite jama-jamang lino, maggalung ite jama-jamang lino, namalo massempajang pi te, lopi mappengajian, nappa yaseng jama-jamang akhirat. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, pahakiki bicarai. Kecuali passyarea, naitai perbuatanna. Makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi, massempajang, jama-jamang akhirat na iyatu. Iyana lao mabbalu, lao maddara, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iyako makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, Nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi jama-jamang makkero monro. Jadi, de' nagaccau nyamengngi imangnge, apa jamanna tuli maloli solo masigi'e. Jadi, kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Untuk pisahkan iya duae agagae, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena pangulutta Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, ri lalenna kitta hadis Arba'inun Nawawi, 40 haddese pilihan, hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jaji niat e memetto nala hadis, haddese tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Iya mancaji pokok e. Kata kuncinna ku iye. Tungke-tungke amalae engkapi nasibawai niat. Nasaba iyaro amalae ilolongengngi sesuai aga iniakeng. Jaji namo mangaji ko linomi nalellung, tania to jama-jamang akhira iyatu. Namo mangaji, lao lomba, mangaji. Aga tujuanna? Untuk hadiahmi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Ini mesti luruska jolo. Makanya, iyatu niae, iyanatu pasisumpungi akhera ga mulellung atau lino. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iyaro Nabitta, wettunna ipallalempenni ko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro Nabitta onronna jokka mappammula star sibawa cappa'na allalengenna nateppu aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'nami sibawa pammulanna. Pole okko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal iyaro Nabitta polei Madinah, polei Bukit Tursina, pole tui Baitallahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na duami nateppu. Magi na duami nateppu agamae, made nateppu maneng iyaro. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baitallahmi wa Masjidil Aqsa. Made nateppu manengi, mana duami. Ini pesan. Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Walengi contoh konkret. Meki lo Juppandang. Makkeda meki jokka ko bajai tette sera. Jadi iyako massempajang subuki okko Islamic Center e, taniakan memenni ero ko suju paccappurengngi, makkeda okkoka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Atau okkoka matu Maros massempajang loro. Jadi iyako melakukanki perjalanan, takko kecelakaangngi okko Pare-Pare. Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, kenri pole, kenri melo lao. Makkeda polekkui Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illau Mangkoso massempajang loro, atau melo illau Pangkep massempajang loro. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi natuju, sempajang nasalai, sempajang nangoloi, maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jaji namo leppangi warungnge de' to namarigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta, niatnya, kenri melo lao. Iyana mega tau ko melo ijokka, de'pa najokka nakkeda kenroki matu leppang manre. Menjadi masalah. Iya matotu na naseng tau panrita pattarekae makkeda sempajang teppettu. Nasaba semua langkah, iya ko tannia to mallaleng, to mangoto yarega to mammotoro, akkasiagai maccenne banna otoe, seko tu dosata ilegga, seko to tu daraja ipatarakka. Jadi de takkeda, iya paniasa tai legga dosana ko lai masigie. Na iya ronna allalengetta pole Pangkajenne lao Juppandang, mallaleng lokko masigie. Nasaba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to mastassaja sempajangmi matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, iya kongka melo mujokkai appammula masigi ko tujuanmu masigi. Itu kuncinya. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppa manre, okoki matu leppa istirahat e. Iya ko mateki oko lalengnge, kecelakaangnge, iya ko tanayo ko nisseng, kenri melo lo tako nasa melo lo manre koro warungnge. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakadoko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara, ko tette seko ujokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Makkedai terlambat ni, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting gini akang. Iya matotu namassu te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa angujummu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mate ka, namatei ka sempajang. Tapi iya ko warung mi tonri lettu, namatei ki anre. Namakkiro. Dan semua. Untuk lebih memudahkan, ko marajing-rajingi tapahang iyaro, walengi kalimat magampang. Makkeda sininna ibadae isumpung memangngi sebelum ilappessang. Iya, semua. Massumbangi, makkemaja sekke'ki, iya taungnge, taniakang memang. Massekke tau peameng. Iya ko mappuasaki, taniakang memanni mappuasa berikutnya. Iya ko Senin Kamis, iya ko mappuasaki, meki buka taniakang memanni, ipasisumpungi matteru. Aga tujuanna? Iya tu passabarenna, Pak, nassabari kita kekal di dalam surga. Padahal iyaro amala'e terbatas. Kan umuru'e de nasiaga. Terbatas amala'e. Kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Nasaba niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk melakukan ibadah. Iyanaro makna haddese'na Nabitta makkeda, "Ummakku adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Upatamani okko linoe we. Nasengnge te jama-jamang lino. Iya ko meki lao galungnge aga niatta. Iya ko doa kan, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Kan to melo misalai bola iya tu. Tapi aga niatna? Iya kokkui galungnge meki lao galungnge, sapparengngi dalle hallala keluargata supaya engka napake anak tamassi. Iya ko nagenna si passakkareng engka wedding passu sekke'na untuk ibantu padatta rupa tau. Siaga ettata maddompeng okko galungnge, itu terhitung ibadah. Jaji engka tu tau okko pasae tudang mabbalu, iya kuiritai makkeda jama-jamang lino, tapi hakikatnya itu akhirat. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle hallala keluargana. Apa kata Nabi? "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Maka orang itu adalah orang yang berjihad. Jadi di sapiri otoe, Pak Bemor e, pangojek e, taniakangi. Aja takkada to melo mangojek bijang kayak kamajara cicilan motor, gangkaki matoa tuli cicilan mita urusu. Makitu. Jadi pekkui carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panrita, namoje tu de wassikkiri, massikkiri to jokkaku. Namo de wassikkiri, massikkiri to nappasekku. Nasaba upassikkiri memangngi nappaka jokka. Aga maknana? Naniakeng memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda tau panrita, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkalewe, iyanatu nakkeda sikkiri'na iya pammulangi upajokka. Maega di tau makkeda tau kapau-pauna iya. Nasaba de nipahang. Kan okko mero kuncinna, Pak. Jadi ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge, kan okko mero. Ita gare belata mallaleng, ko loki galungnge. Siaga belana yonri jokka. Siakka ajewe kan menuju ke salat. Ah, iya tona tu tau, Pak, ko nulle pannennungangngi makkoro napasisumpu matteru, iyanatu tau sitongenna tidak ada hitungan dunia dalam kehidupannya. De memetto gaga tercatat jama-jamang lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanaiki. Kamette tamanenni tuo. Kira-kira pada puraniga ipattuju atuo-tuongengnge. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi atu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Iya. Makkotoro pemeng. Engka tau jokka pa irita makkeda jama-jamang akhera. Lao maccarama, makkeda we, jama-jamang akhera, tapi iya ko ampello mi toli nalellung. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, tassiddie jama-jamanna te nappa iponis, tidak bisa. Karena kunci niat itu ada dalam hati. Okki atie monro, atie mpawai. Naiyaro atie anu makkalicubbu, Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengngi. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Teppe, oh, de nacocok makkeda aya mateppe na, de. Iya ko makkeda selleng, cocok dia pato massempajang. Tapi iya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Iya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, engka kedo ko atinna he, engka leang. Iya nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," teppengka pakedo makkeda we, lo massempajang. Iyana tiasa tau mateppe, apa teppe mapparingngerang atinna, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Pada ko engka tau ipoji ladde tau sicanring, nappai nateppu te asenna teppa tarakka uluna, weh, yanu. Itu tau napoji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iya naddare ko engka kallolo napoji ladde, nappai teppu asenna akbar, teppa lala matana, weh, la kabara. Weh, itu iya makkun aroane makkoto. Iya nengka naddara maladde napoji ni teppu asenna, teppa sulla matanna. Weh, yanu, teppa engka kedo, iyana riaseng wajilat. Ada getaran. Iya ku iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, na de nakedo atie pada ku iteppu tau ipojie, berarti depa tapoji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang tu. Parellu ni pada paressa le. Apa namoje tu paccaramai de tona sukku. Iya. Justru idi na paccaramai tu mega tantangan. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko pura ko manguju, angujula ko pemeng. Pura si ko manguju, pangujula si. Masolakkammai. Nah, ini agak berat. Nappa nitu pa tau mammekko itu mega salama. Iya tu tau mega bicara, maderri mega iparessa. Nacude tomi nacocok ko engka ka nappa de wette. Atau mammekko maneng. Sebenarnya itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Makanya ulama itu mengatakan cukup sampaikan yang memberi manfaat. Iya, aja na mega bicara. Sebenarnya ya atoro iya tu. Kan ngonrongi kakkenre, Pak. Iya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Siaga menne ko masigi kira-kira, tarolah sitengah jam. Aja to mabbicara lino ko masigi. Engka tau mate na to lao malaya, aja to mabbicara lino. Iya makkokko apa dena, Pak, namo politik ini bicara mana toko engka tau mate. Iya. Iya, jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu ko massere, iya silettu, iya simangaji, iya silettu, iya simangaji. Ya pokok idi mattasiaki. Iyanatu tomatoatta riolo na mega puba, itu sebenarnya dari ulama juga. Nah, suro baca Qul Huwallahu. Pak enak Qul Huwallahu, tidak nak bicara lino. Asu lolo, lolo sama de nak bicara itu. Ya ko makkuluallai tau e, ko le bola tau mateng ni suro baca 50.000 atau 100.000 de nanenna, ya tu sijattu dango ko tu de nak bicara lino. Tuli massikkiri mi nappa madde. Yo pu makkokko nasaba namu iyaro natettoni te makkuluallai tuli mannenna ni. Namo politik ibahas manetto padahal to mate ye. Ini penting saya wasiatkan. Makanya engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita e, bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Iya. Nasaba namo nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi ero supaya de' naobba anu masalah. Iyanamo idi makkoto, pada ero na makkeda taniakangngi, pasisumpungi matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, iyako suju paccappurengngi, niakang memanni massempajang, pada matu massempajang issaki, suju paccappureng, niakang memanni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu tinrota menuju ke sholat. Jaji de' tu gaga rogi, apa iya tatutu iko mabbere sellengngi, subuh pasi tasumpungi, de' gaga. Idi na tau bangkerro. 5 mi menne massempajang nappa maggosip sitengnga jam manessa bangkerroki. De' tulle tutupi. Iya. Jadi iyana de' dipasisumpung memang. Itu pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya bahwa orang yang paling beruntung ini adalah orang Islam. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pada iya mappengajiangngi makkoe, taniakan memang toi. Makanya saya itu, Pak, Bu, iyako engka jadwalku maccaramai saliweng, langsung metto tu poda panitia e, ko meki jokka, tette seko to jokka. Kenroi matu nadapi i loro. Lo poda memang nia tu. Dena iya tu jadwalku wakkutana, makkeda tette siaga jadwalku matu. Iyami tu wakkutana kenroi matu nadapi loro. Iyako loro kenroi matu nadapi assara. Iyako assara kenroi matu kira-kira nadapi mangaribi. Makkeda kopi matu massempajang mangaribi. Launiakan memang ni sebelum jokka. Iyaji iyako kacalakangi okko lalengnge, manessa makkeda melo massempajang okkoro masigi, idi na tau maupa. Apa masigi isalai, sempajang yang ujui, masigi mato yang ujui. Itulah makna hakikat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Iya. De' namarigaga leko-lekoki. Toki warungnge manre tunu bale, leppasiki manre era baralle, leppasiki. De' namarigaga. Yang penting tujuan akhirta kenroi. Isingkerru memang ni nappaki jokka. Supaya semua perjalanan kita itu disambung dari ibadah ke ibadah. Makko maneng tu, Pak? Tarawe paccappureng ini akan memang ni mattarawe tau pemeng. Makkarobaki, iyako tettongi mite sapingnge igere, taniakan memang ni, tillau doang memang ni untuk makkaroba tau pemeng. Iyako dena tasempa makkaroba, dena paja jalan appalanna. Nasaba makkeda Nabitta, siapa yang melakukan, berniat melakukan kebaikan, itu sudah satu hasanat. Dan itu tidak akan dihapus. Iya. Itu kuncinya. Jadi, iyako tulle pasisumpung ero, insya Allah. Tapi, walaupun itu, aja tapetturennu. Sininna ibadae napaturungnge Puang Allah Ta'ala, engka maneng janci pammase cappa'na. Aja mo tamaselang. Iya idi magala'e massumbang. Engka jalurta tama suruga ko sumbangengnge. Tattunru-tunrui banni iyatu. Pade to tu gaga tau mulle jama manengngi. Iyatoi jago mappuasa, iyatoi jago massikkiri, iyatoi jago mangaji, iyatoi jago massempajang sunna, de. Engka tau, Pak, maka keddi massumbang, tapi maka gala massikkiri. Moto wenni-wenni massempajang tahajud, tapi iya kullei dini ya sumbang, wuh, maka sekke. Gitu. Engka tau makko? Engka to tau, Pak, iya ko puasa, de gaccaui. Puasa Senin Kamis najama maneng. Pokokna engka namo puasa sunna ayyamul bid, mappuasa toi. Bahkan maderri tania wettu puasa mappuasai. Mappuasa Daud i, mappuasa essoe bukai baja, mappuasa sibajanna. Engka tau makko. Tapi de nulle tahangi timunna paujai bali bolana. Paja tuli mappangewa ko, kenapa tuli mapeddi do cilinna tauwe. Jadi masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu, engka maneng motu cappa'na leteang asalamakeng. Maka iyaro Nabitta, nasaba kan nitai, umuru'na ummakku maponco. Umuru'na ummakku maponco. Naiya surugae, meloka ko tama manengngi ummakku. Makanya mega ibadah tu nillau Nabitta. Aletto iye, aletto iye, alettu ummakku iye, alettu ummakku iye. Nillau tu. Bahkan engka metto hadiah. Pada sempajang Jumat, itu sempajang Jumat ya hadiah. Hadiah metti yalengngi Nabitta. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu juga hadiah. Suratul Fatihah juga hadiah. Kemudian Sayyidul Istighfar itu juga hadiah. Jadi engka metto tu hadiah yalengngi Nabitta. Istilahnya hadiah khususiah. Jadi ero Nabitta engka metto nillau. Nitai kissana Samsun, Nabi, engka nabi yaseng Syam'un, Nabi Syam'un. Sisebbui tau mammusu, dega ana gurunna. Iya putu te ko mammusu engka pasukanna, iya Syam'un dega pasukanna, cadiddinna mi. Nappa senjatana tania bangkung, aga pale, banginna iyatu untae nonroi iya isi tuo. Ah, iyatu napake. Tapi onro watanna iya Samsung e, iya nawettai tauwe. Aginna-aginna nawetta pettu onro galakna. Iye, jadi rahang unta mi napake, kato makkeda rahang keledai. Iyamiro napake mammusu 1000 tau. Tapi tennia iyaro musuna istimewa. Iya ko wenniwi, de nengka natinro siwenni makkasiwiang, massempajang penni. Iya ko essoi mappuasai, mammusu matoi. We, takkajenna Nabitta. Nakkeda, we, de naga nabi cau i perjuanganna iye, appalappa garajanna. Makkeda Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala, eh Puang, weddigga tale hadiah ummakku? Iya weddingnge nonriaseki ibadana Nabi Syam'un. Iyanatu ampai engka peleng, makkedami bara'e Samsung. Biasa ita tomatoa nissang, ita riolo monri to mani atu na de na gaga ro pelengna Samsung. Itu sebenarnya itu Samsung itu Nabi Syam'un. Iya, itu kisah Nabi. Cadiddinna mettomi, makkedai Nabitta, talengngi hadiah ummakku ibadah bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Maka turunlah Lailatul Qadar, itu hadiah untuk umatnya Rasulullah, itu yang mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Nah, itu kare. Iyanatu ampai maladde ilellung iyatu malam Lailatul Qadar. Maka ega tau maddoja ko 10 terakhir. Iya. Padahal ya ko iya maka gampang. Aja na taddoja. Maka gampang ilolonga. Pekko, lao mani massempajang issa. Siba massempajang subuh. Berjamaah. Na makkeda Nabitta, siapa yang bersolat Isya berjamaah, maka sama kalau dia bangun setengah malam untuk beribadah di hadapan Allah. Siapa yang sholat subuh berjamaah, pada ko moto isi wenni bujuru, makkasiwiang riolona Puang Allah Ta'ala. Na iya manna ro tapasisumpu na manessa nanti. Maka manala lei peddi rulu e, maka nalao maddoja. Lettu massikiri sitengah jam apa matinro, lette tinro dia, de nalao tapakkoro. Iya maka gampang ko melolongang. Makanya ulama makkeda, na manessa tu kilalenna uleng Ramalang, de saliwenna. Mappammulai ciddi lettu terakhir, pasti mololongang, ina makkunru tongeng ko de mololongang ko. Muala maneng biar 30 e. Kan makkomiro. Jadi sebenarnya itu mudah. Cuma kadang orang persulit. Kada harus patengah benni mapacci patawe maga. Memang orang-orang khususia. Jadi ro Nabitta nilawi. Kemudian, naisseng Nabitta makkeda, "Ais, maega je dosana ummakku." Naisseng Nabitta ero. Makkeda nanti banyak melakukan kemaksiatan. Makkunrai natu. Iya. Saya kemarin sempat di matanaika tauwe makkeda, "Pak Ustaz, magi ro idi makkunrai na mega ladde paccallang? Sibawa magi ro idi makkunrai na samanna je dega le tiang asalamakeng?" Makkedaka, "Sibalikenna tosi ko iya. Dena gaga tau ijami, Pak, pada-pada jaminanna makkunrai. Degaga. Iya ko aroane, dega jaminanna tu, iya ko makkunrai manessengka. Manessengka jaminanna." Engka gai di haddesa kennaki, makkedai nengka tau jagai puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Alena pitte pintunna suruga, degaga. Makkunrai mi tu yale. Naseng, na makkedai haddesa'na Nabitta, Ustaz e, makkeda, maega makkunrai penghuninna neraka, daku cocok ni maega, apa makkeda memangi Nabitta, de nakama lino, ko de na berbanding 1 banding 50 aroane makkunrai. De nakama lino ko de na 50 makkunrai ciddi aroane. Iya ko makkeda mega tama ranaka cocok ni na 50 memang ko tu na ciddi mi aroane we. Kan maka kanya rekenna. Iya ko pada-pada tacciddinna tama. Kan makkiro kan? Iya, magampang hitunganna, Pak. Itu makkunrai sitongenna justru magampangi salama. Kaya miro. Ridhonya suami. Iya. Ciddi bawang aja tanennaki lakkaitta, namo maga bodona. Pak kamettoji tu lakkai tuli mappakereng-kereng. Manenna cia lettu. Engka napau maccenne-cenne de sakarakin ri cappa'na. Dia tu makkunrai tappa masija kesimpulanna, akko aje namassu iye. Tappa napotonni pembicaraan, ha de makkuami he. Padahal napai maccenne lakkaina mannawa-nawa, makko metitu ronewe. Iya. Apalagi ko lamba-lamba lodi todi lakkaita. Apalagi ko macoa-coa todi pensiunni. Oh, ega patu bicaranna. Nanawa-nawai manenni iyatu, magani ro appoku, magani anu, magani. Padahal iyanatu makkunrai malasa ulu. Iya kan makkiro. Jadi, iyaro nabitta nalemme mettoki jaminang, makkedaka onna tasappani to. Tasappani gare. Kega metola. Yako passidakka, iyanaro tattunru-tunrui. Aja ta alpa iyatu passidakka. Maddupa-dupa mo tu passidakka, engka de nirisseng makkeda siaga, engka to kada mappalari otoki atau to jokka-jokka. Takko engka tau okko wiring lalengnge, metto okko atie makkeda meloka sidakka iyaro te, macinnaka malengngi passidakka iyaro tau. Biasa itu. Mattangangngi jokka nateppengka tau, leppa laloki. Leppa laloki, namo maga seka'ta. Leppangngi, tasidakkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Saya dapatkan di beberapa kitab hikmah, makkeda kadang itu adalah Nabi Khidir dan juga kadang itu adalah malaikat. Tapi sibettu tu, teppengka metto ko atie makkeda, meloka sidakkai iyaro tauwe. Iya, leppangngi, tasidakkaiwi, nappa tasuro millau doangengngi. Itu langkah itu. Itu nakkeda passidakka sibettu. De nirisseng makkeda niga. Iya. Engka to tu passidakka, aja na nirisseng makkeda niga tau yaleng. Ka pesantrenna gurutta macawe, maega je pesantren ko Pangkajenne, janna tamabela. Mabbere anu, Pak, iya titanaiyangngi matu macawe pole bolata. Iyaro pesantrengnge makkai bela, de to tu nitanaiki, itu macawe ko tu sedi bolata. Ya tu kiringi, kiringi sumbangatta maka bela, nangka pesantren ko sideppena bola. Pada mitu to kasie-sie, Pak. Aja na tapadde, tapadde sumbangatta maka bela. Iya to koe bali bolata tu matu mappacalangi. Tenna iya tu mabela, tau sogie mi okkoero mabela tanai to matu he. Makanya 40 rumah, 40 rumah. Aja na, Pak, mega to tau, Pak, makkokkoe. Napabelai sumbangan lo maka bela. Engkai tau kasie-sie ko sideppe bolana. Ini penting juga. Iya, apalagi makkokkoe, Pak, mega tau lebih fokus kepada ibadah pribadi. Kega sa ibadah pribadi, iya miro nasappa, namo mega ongkosokna ibadah pribadi. Padahal dena siaga manfaatna. Itu gare. Bolak-balik lao umrah, 30 juta nawaja. Tacoba ni gare, cica na sitau jokkaki, aja na tajokka katellu. Atau satu kali 3 tahun. Jokkaki. Iyaro die melo tapake menre umrah, talengngi okkoro anak pakkapalae. Naleng iyaro napake makkamaja massikola. Mapala i korang, masa mana de najelloki matu makkeda iya passikola ka bettukku makkapala korangnge. Na iya lekka tentuang untuk pajello. Iya ko umrah ta belum tentu toh. Iya, belum tentu toh. Nasaba cadidi tajamai. Pole engkana tau sisala nappaki menre. Ai, lettu di makkeda labbaik Allahumma labbaik. Makkedai Puang Allah, la labbaik la, degaga molli ko lokko, engkaro bali bolamu mewa sisala. Tekkoni. Manreki anre harang okki lala wattange depa nadapi 40 essona. Nato menre beribadah labaki. Itu susana ibadah makkero. Iyo, pokoi patama ko tu pate suhange, patama ko tu pesantrengnge, napake te mabbangun. Nonroi te mappagguru, nonroi nanae magguru, de napaja jala pahalana. Idi na tau maupa mateki, toli massolo pahalana matteru. Iya umre ko mateki, de na tattamba, wedding lalo kuranni. Ini, tamani sai. Iya, yang terakhir, passidekka ronna, tapi engka to tu ibadah napuji ladde Puang Allah Ta'ala. Tapakkoro. Namo de nametta. Iyatu makanja ko tommoto ko tengnga benni. Namo de tello massempajang penni. Motoki to tudang-tudang ko onrong tinrong. Di situ kita ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Atau to tudang-tudang, namokkoki bola-bola galungnge. Namokkoki pasae tudang-tudang. Ranna-ranna iyaro atuo-tuongeng linota ninawa-nawai kesalahatta. Nappai nawa-nawai ibadata. Nappai pangolo kekurangan okki olona Puang Allah Ta'ala. Nassabari natterima renni-renni atie, kada tetti wae matae. Makkeda Nabitta, Sijammi mupigau iyatu, masero lebbi ne massempajang sunna sisebbu rakanna. Iya. Iya idi tau de tulle mapeddi utu ta de ne rulle massempajang sunna tapakkoro ta tapegai. Iya. Iya ko de mopa tulle tapakkoro assikkiri bawanni. Kada kega na sikkiri, iya ko umuru ta 50 la yase pegai salawa. Pakurangini istighfar supaya mabbarakka i waramparatta, mabbarakka i wija-wijatta, mabbarakka i tutungetta, malomo talai amateangengnge, pegai salawa'ta ko 50 ni la yase umuru, apalagi ko 70 ni, pegai memang ni salawa. Iya ko 1000 salawa, namo 100 mi istighfarna. Iyami ko tau malolo, nappai 30 la yawa, pegaiwi istighfarna, supaya bukarengngi pintu dalle'na. Namaega dalle ipapoleangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Karena salawat mendatangkan keberkahan, sedangkan istighfar itu mendatangkan rezeki dan dalam hidup. Jadi sitonganna dua tu barimbang. Ini mani, ya ko 70 ni la yase, pegai salawata. Salawat na tatagan rusu. Dua rupa tu salawat. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase nennia akkamase kue topa apanginrengeng. Napaddupai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Nassabari engkaki pasilennerengngi ibadah. Sitongenna degaga cau maupekki idi sellengnge. Nasaba memang nabitta purani laui okko Puang Allah Ta'ala supaya seluruh umatnya itu masuk ke dalam surga. Tapi engka de namelo. Nayakia dua tellu pakkuraga napigau nabitta, sarekkuammengngi na idi weddingngi mannennungeng amala'e, naiyaro ri lalenna atuo-tuongeng linota terhitung ibadah selamanya. Narimakkuannanaro ri pallawangenna mangaribie issaewe, meloka pangoloangengngi yarega pallebbangengngi dua tellu aga-aga iya engkae parellu diperhatikan, yarega parellu mancaji akkatenniangeng masse ri lalenna atuo-tuongeng linota, supaya setiap langkah, jadi tungke-tungke jama-jamangnge engkai ipigau, mengarah kepada akhirat. Apa engka istilah marepa yang kalinga makkeda dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Itu sering digaungkan saudara kita yang dari jamaah tabligh. Tapi perlu kusampaikan, makkeda iyako mabbicara hakikat i tauwe, tau panrita mallalengnge, bettuanganna pattarekae, justru kehidupan dunia itu bukan dengan jalan itu. Jaji de nakkeda iyako mabbalu ite jama-jamang lino, maggalung ite jama-jamang lino, akhirat, namalo massempajang pi te, lopi mappengajian, nappa yaseng jama-jamang akhirat. Sebenarnya tidak. Ko tau panrita, pahakiki bicarai. Kecuali passarea, naitai perbuatanna. Makkeda iya nassempajang, massidekka, massikkiri, mangaji, lao masigi, massempajang, jama-jamang akhirat na iyatu. Iyana lao mabbalu, lao maddara, lao maggalung, jama-jamang lino mi iyatu. Itu tidak mesti dipahami seperti itu. Nasaba magai, iya ko makkiro jama-jamangnge, de na adele Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda de na adele, nasaba engka tau, Pak, dalam 24 jam, okkomi jama-jamang makkero monro. Jadi de na gaccau nyamengngi imangnge, apa jamanna tuli maloli solo masigi e. Jadi kega nasitongenna yangga makkeda jama-jamang lino, jama-jamang akhera. Untuk pisahkan iya dua agagae, kuncinya cuma satu, niat. Okkomi niat. Makanya alena pangulutta Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi, ri lalenna kitta hadis Arba'in Nawawi, 40 hadis pilihan, hadis pertama dalam kitab ini adalah hadis tentang niat. Jadi niat e memetto nala hadis tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amalae engka pi nasibawai niat. Iya mancaji pokok, kata kuncinna ku iye. Tungke-tungke amalae engka pi nasibawai. Jaji namo mangaji ko lino mi nalellung, tania to jama-jamang akhirat iya tu. Namo mangaji untuk hadiah mi nalellung. Itu dunia, bukan akhirat. Iyanatu pasisumpungi akhirat ga mulellung atau lino. Saya mengambil dulu langkah lebih awal kembali. Iyaro Nabitta, wettunna ipallalempenni ko Puang Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro Nabitta onronna jokka mappammula start sibawa cappa'na allalengenna nateppu aya'e. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Cappa'na mi sibawa pammulanna. Polokko Masjidil Haram, lokko Masjidil Aqsa. Padahal dina, polei Bukit Tursina, pole tui Baital Lahmi, nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na dua mi nateppu. Magi na dua mi nateppu agamae, made nateppu maneng ero. Minal Masjidil Haram ilal Madinah wa Bukit Tursina wa Baital Lahmi wa Masjidil Aqsa. Made nateppu manengi, mana dua mi. Ini pesan. Makkeda setiap perjalanan mesti diawali dari ibadah ke ibadah. Walengi contoh konkret, pandang. Makkeda meki jokka ko bajai tette sera. Jadi iya ko massempajang subuh ki okko Islamic Center e, taniakan memang ni ero ko sujud paccappurengi, makkeda okko ka matu misalnya Mangkoso massempajang loro. Atau okko ka matu Maros massempajang loro. Jadi iya ko Allah itu kan cuma tanya malaikatnya, kenri pole, kenri melo lao. Makkeda polokku Masjid Islamic Center massempajang subuh, melo illo Mangkoso massempajang loro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, masigi nasalai nennia masigi natuju. Sempajang nasalai, sempajang nangoloi. Maka orang ini dihukumi orang yang selamat. Jaji namo leppangi warungnge de to namarigaga. Nasaba perjalanan itu ujungnya yang diminta, niatnya, kenri melo lao. Iya na mega tau ko melo i jokka, depa na jokka nakkeda kenroki matu leppang manre. Menjadi masalah. Iya matotu na naseng tau panrita pattarekae makkeda sempajang teppettu. Nasaba semua langkah, iya ko tannia to mallaleng, to mangoto yarega to mammotoro, akkasiagai maccenne banna otoe, seko tu dosata ilegga, seko to tu daraja ipatarakka. Jadi de takkeda, iya paniasa te ilegga dosana ko lai masigie. Na iya ronna allalengetta pole Pangkajenne lao Juppandang, mallaleng lokko masigie. Nasaba meki lao massempajang. Maka itulah makna pada kalimat ulama tasawuf mengatakan, sebenarnya kita hanya menunggu waktu salat. Jadi to sempajang mi matteru. Itulah hikmah magi Nabitta yang disebut itu minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nasaba nasuroki Puang Allah Ta'ala, ya kongka melo mujokkai appammula masigi ko tujuanmu masigi. Itu kuncinya. Apa iya ko makkedami, okoki matu leppa manre, okoki matu leppa istirahat e. Iya ko mateki okko lalengnge, kecelakaangnge, iya ko tanai okko Puang Allah Ta'ala, nako tapalisseng, kenri melo lo tako nasa melo lo manre okko ro warungnge. Inilah makna kenapa kita harus menyambung dari masjid ke masjid. Itu ampai, kan manessa. Jadi semakkeda okko ka matu nadapi loro. Okko ka matu nadapi assara, ko tette seko ujokka. Dan biasa itu dimudahkan dalam perjalanan. Iya ko irita makkeda terlambat ni, tapi bisa pas sampai ke situ. Yang penting gini akang. Iya matotu namassu te makkeda lettu memang no nappa jokka. Apa angujummu memang masigi. Iyanatu nakkeda, iya ko mate ka, namatei ka sempajang. Tapi iya ko warung mi tonroi lettu, namateiki anre. Tamakkiro. Dan semua. Untuk lebih ko maraji-rajingi tapahang iyaro, walengi kalimat magampang. Makkeda sininna ibadae isumpung memangngi sebelum ilappessang. Iya, semua. Massumbangi, makkemaja sekkeki, iya taungnge, taniakan memang. Massekka tau peameng. Iya ko mappuasaki, taniakan memang ni mappuasa berikutnya. Iya ko Senin Kamis, iya ko mappuasaki, meki buka taniakan memang ni, ipasisumpungi matteru. Aga tujuanna? Iya tu passabarenna, Pak, nassabari kita kekal di dalam surga. Padahal iyaro amala'e terbatas. Kan umuru'e de nasiaga. Terbatas amala'e. Kenapa kita tidak terbatas di dalam surga? Nasaba niatta melakukan kebaikan itu yang selalu dinilai oleh Allah walaupun kita meninggal. Karena kita ditakdirkan meninggal, tapi kita sudah berniat untuk melakukan ibadah. Iyanaro makna haddese'na Nabitta makkeda, "Ummakku adalah umat yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Upatamani okko linoe we. Nasengnge te jama-jamang lino. Iya ko meki lao galungnge aga niatta. Iya ko doa kan, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Kan to melo misalai bola iya tu. Tapi aga niatna? Iya kokkui galungnge meki lao galungnge, sapparengngi dalle hallala keluargata supaya engka napake anakta massikola. Iya ko nagenna si passakkareng engka wedding passu sekke'na untuk ibantu padatta rupa tau. Siaga ettata maddompeng okko galungnge, itu terhitung ibadah. Jaji engka tu tau okko pasae tudang mabbalu, iya ku iritai makkeda jama-jamang lino, tapi hakikatnya itu akhirat. Nasaba niatna untuk sapparengngi dalle hallala keluargana. Apa kata Nabi? "Man kharaja fi baitihi," siapa yang meninggalkan rumahnya untuk mencarikan nafkah halal keluarganya, fahuwa syahid. Maka orang itu adalah orang yang berjihad. Jadi di sapiri otoe, pabbemor e, pangojek e, taniakangi. Aja takkada to melo mangojek, bijang kayak kamajara cicilan motor, gangkaki matoa tuli cicilan mita urusu. Makitu. Jadi pekkui carana setiap tarikan napas, iyanatu nakkeda tau panrita, namoje tu de wassikkiri, massikkiri to jokkaku. Namo de wassikkiri, massikkiri to nappasekku. Nasaba upassikkiri memangngi nappaka jokka. Aga maknana? Naniakeng memangngi untuk deceng iyaro allalengenna, sehingga setiap langkahnya itu dihitung ibadah. Iyanatu nakkeda tau panrita, namo de wassikkiri, massikkiri to watakkalewe, iyanatu nakkeda sikkiri'na iya pammulangi upajokka. Maega di tau makkeda tau kapau-pauna iya. Nasaba de nipahang. Kan okko melo kuncinna, Pak. Jadi ko meki ibadata, istilahnya jama-jamangnge, kan okko mero. Ita gare belata mallaleng, ko loki galungnge. Siaga belana yonri jokka. Siakka ajewe kan menuju ke salat. Ah, iya tona tu tau, Pak, ko nulle pannennungangngi makkoro napasisumpu matteru, iyanatu tau sitongenna tidak ada hitungan dunia dalam kehidupannya. De memetto gaga tercatat jama-jamang lino, semua tercatat ibadah di sisi Allah. Meka tanaiki. Kamettetta manenni tuo. Kira-kira Pada puraniga ipattuju atuo-tuongengnge. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, aja musalai bolamu, tudangemmu, narekko de namakanja rampenna nyawamu. Aga melo mujokkang, aga akketujungemmu, engka mogi atu jokkamu menjadi jalan orang yang beribadah di hadapan Allah. Iya. Makkotoro pemeng. Engka tau jokka pa irita makkeda jama-jamang akhera. Lao maccarama, makkeda we, jama-jamang akhera, tapi iya ko ampello mi toli nalellung. Ini menjadi masalah. Jaji de nawedding nita mata lahereng, tassiddie jama-jamanna te nappa iponis. Tidak bisa. Karena niat itu ada dalam hati. Okki atie monro, atie mpawai. Naiyaro atie anu makkalicubbu, Puang Allah Ta'ala mi sibawa atanna missengngi. Makanya semua yang ada di dalam kalbu itu tidak bisa dipastikan. Teppe, oh, de nacocok makkeda aya mateppe na, de. Ya ko makkeda selleng, cocok dia pato massempajang. Tapi ya ko makkeda ata mateppe engka tanrana, wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ya ko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, engka kedo ko atinna he, engka leang. Iya nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," teppengka pakedoi makkeda we, lo massempajang. Iyana tiasa tau mateppe, apa teppe mapparingngerang atinna, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Pada ko engka tau ipoji ladde tau sicanring, nappai nateppu te asenna teppa tarakka uluna, we yanu. Tau napoji ladde. Makkuatu, iyana riaseng wajilat qulubuhum. Iya naddarae ko engka kallolo napoji ladde, nappai teppu asenna Akbar, teppa lala matana, we la kabara. Itu iya makkun aroane makkoto. Iya nengka naddara maladde napoji ni teppu asenna, teppa sulla matanna. Yanu, teppa engka kedo, iyana riaseng wajilat, ada getaran. Iya ku iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, na de nakedo atie pada ku iteppu tau ipojie, berarti depa tapoji Puang Allah Ta'ala. Itu belum beriman, baru berislam namanya. Itu berat. Jadi magampang tu. Parellu ni pada paressa le. Apa namoje tu paccaramae de tona sukku. Iya. Justru idi na paccaramae tu mega tantangan. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko pura ko manguju, angujula ko pemeng. Pura si ko manguju, pangujula si. Masolakkan mai. Nah, ini agak berat. Nappani tu pa tau mammekko itu mega salama. Iya tu tau mega bicara, maderri mega iparessa. De tomi nacocok ko engka ka nappa de wette. Ika talolongang. Tau mammekko maneng. Padahal sebenarnya orang yang diam itu tidak terlalu banyak yang dihisab. Makanya ulama itu mengatakan, cukup sampaikan yang memberi manfaat. Iya, aja na mega bicara. Sebenarnya ya atoro iya tu. Kan ngonrongi kakkenre, Pak. Ya ko tokko masigi aja to mabbicara lino. Siaga menne ko masigi kira-kira, tarolah sitengah jam. Aja to mabbicara lino ko masigi. Engka tau mate na to lao malaya, aja to to mabbicara lino. Iya makkokko apa dena, Pak, namo politik ini bicara mana toko engka tau mate. Iya. Iya, jadi sebenarnya itu tidak boleh ada kata-kata dunia. Makanya itu ko massere, iya silettu, iya simangaji, iya silettu, iya simangaji. Ya pokok idi mattasiaki. Iyanatu tomatoatta riolo na mega puba, itu sebenarnya dari ulama juga. Nah, suro baca Qul Huwallahu. Pa enak Qul Huwallahu, tidak nak bicara lino. Sulla bami tu matana, Qul Huwallahu, sama de nak bicara itu. Ya ko makkulu Allah tau, ko le bola tau mate, ni suruh baca 50.000 atau 100.000, de nanenna, ya tu sijattu dango ko tu de nak bicara lino. Tuli massikkiri mi nappa madde. Yo, pumakkokko nasaba namu iyaro nattettoni te makkulu Allah, tuli mannenna ni. Namo politik ibahas manetto, padahal to mate ye. Ini penting saya wasiatkan. Makanya engka je tu aga-aga langkah-langkah napigau tau panrita, bukan karena hal itu dianggap sangat penting, tapi itu untuk membentengi. Iya. Nasaba namo nabitta napakkoto tu sahabat. Nabentengi iyaro supaya de naobba anu masalah. Iya namo idi makkoto, pada ro nak makkeda taniakangi, pasisumpungi matteru. Iyanatu nakkeda sempajang teppettu, iya ko suju paccappurengngi, niakan memanni massempajang, pada matu massempajang issaki, suju paccappureng. Niakan memang ni massempajang subuh. Siaga ettata matinro, itu tinrota menuju ke sholat. Jaji de tu gaga rogi, apa iya tatutu iko mabbere sellengi, subuh pasi tasumpungi, de gaga. Idi na tau bangkerro. 5 mi menne massempajang nappa maggosip sitengnga jam manessa bangkerroki. De tulle tutupi. Iya. Jadi iyana de dipasisumpung memang. Itu pentingnya. Makanya Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin itu menulis dalam kitabnya bahwa orang yang paling beruntung ini adalah orang Islam. Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Pada iya mappengajiangngi makkoe, tania kami mettoi. Makanya saya itu, Pak, Bu, iya ko engka jadwalku maccaramai saliweng, langsung metto tu poda panitia e, ko meki jokka, tette seko to jokka. Kenroi matu nadapi iloro. Lo poda memang nia tu. Dena iya tu jadwalku wakkutana, makkeda tette siaga jadwalku matu. Iyami tu wakkutana kenroi matu nadapi loro. Iya ko loro kenroi matu nadapi assara. Iya ko assara kenroi matu kira-kira nadapi mangaribi. Makkeda kopi matu massempajang mangaribi. Launiakan memang ni sebelum jokka. Iya ko kecelakaan okko lalengnge, manessa, makkeda melo massempajang okkoro masigi, idi na tau maupa. Apa masigi isalai sempajang yang ujui, masigi mato yang ujui. Itulah makna hakikat minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Iya. Dena marigaga leko-lekoki. Toki warungnge manre tunu bale, leppasiki manre era baralle, leppasiki. Dena marigaga. Yang penting tujuan akhir ta kenroi. Isingkerru memang ni nappaki jokka. Supaya semua perjalanan kita itu disambung dari ibadah ke ibadah. Makko maneng tu, Pak? Tarawe paccappureng ini akan memang ni mattarawe tau pemeng. Makkarobaki, ya ko tettongi mite sapingnge igere, taniakan memang ni, tillau doang memang ni untuk makkaroba tau pemeng. Ya ko dena tasempa makkaroba, dena paja jalan appalanna. Sebab makkeda Nabitta, siapa yang melakukan, berniat melakukan kebaikan, itu sudah satu hasanat. Dan itu tidak akan dihapus. Iya. Itu kuncinya. Jadi, iya ko tulle pasisumpung ero, insya Allah. Tapi, walaupun itu, aja tapatturennu. Sininna ibadae napaturungnge Puang Allah Ta'ala, engka maneng janci pammase cappa'na. Aja mo tamaselang. Iya idi magala e massumbang. Engka jalur tama suruga ko sumbangengnge. Tattunru-tunrui banni iyatu. Padde to tu gaga tau mulle jama manengngi. Iya toi jago mappuasa, iya toi jago massikkiri, iya toi jago mangaji, iya toi jago massempajang sunna, de. Engka tau, Pak, maka keddi massumbang, tapi maka gala massikkiri. Moto wenni-wenni massempajang tahajud, tapi iya kullei dini ya sumbang, wuh, maka sekke. Gitu. Engka tau makko? Engka to tau, Pak, iya ko puasa, de gaccaui. Puasa Senin Kamis najama maneng. Pokokna engka namo puasa sunnah ayyamul bid, mappuasa toi. Bahkan maderri tania wettu puasa mappuasai. Mappuasa Daud i, mappuasa essoe bukai baja, mappuasa sibajanna. Engka tau makko. Tapi de nulle tahangi timunna paujai bali bolana. Paja tuli mappangewa ko, kenapa tuli mapeddi do cilinna tauwe. Jadi masalahnya begini, dalam setiap ibadah itu, engka maneng motu cappa'na leteng asalamakeng. Maka iyaro Nabitta, nasaba kan nitai, umuru'na ummakku maponco. Umuru'na ummakku maponco. Naiya surugae, meloka ko tama manengngi ummakku. Makanya mega ibadah tu nillau Nabitta. Aletto iye, aletto iye, aletti ummakku iye, aletti ummakku iye. Nillau tu. Bahkan engka metto hadiah. Pada sempajang Jumat, itu sempajang Jumat ya hadiah. Hadiah pe metti yalengngi Nabitta. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu juga hadiah. Suratul Fatihah juga hadiah. Kemudian Sayyidul Istighfar itu juga hadiah. Jadi engka metto tu hadiah yalengngi Nabitta. Istilahnya hadiah khususiah. Jadi ero Nabitta engka metto nillau. Nitai kissana Samsun, nabi ka nabi yaseng Syam'un, Nabi Syam'un. Sisebbui tau mammusu, dega anak gurunna. Iyo putu te ko mammusu engka pasukanna, iya Syam'un dega pasukanna cadiddinna mi. Nappa senjatana tania bangkung, aga pale, banginna iyatu untae nonroi isi tuo. Iya tu napake. Tapi onro watanna iya Samsung e, iya nawettai tauwe. Aginna-aginna nawetta pettu onro galakna. Iya, jadi rahang unta mi napake, kato makkeda rahang keledai. Iyamiro napake mammusu 1000 taung. Tapi tennia iyaro musuna istimewa. Iya ko wenniwi, de nengka natinro siwenni makkasiwiang, massempajang penni. Iya ko essoi mappuasai, mammusu matoi. We, takkajenna Nabitta. Nakkeda, we, de naga nabi cau i perjuanganna iye, appalappa garajanna. Makkeda Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, weddigga tale hadiah ummakku? Iya weddingnge non riaseki ibadana Nabi Syam'un." Iyanatu ampai engka peleng, makkedami bara'e Samsung. Biasa monri to mani atu na de na gaga ro pelenna Samsung. Itu sebenarnya itu Samsung itu Nabi Syam'un. Iya, itu kisah Nabi. Jadi dina metomi, makkedai Nabitta, "Talengngi hadiah ummakku ibadah bisa mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un." Maka turunlah Lailatul Qadar, itu hadiah untuk umatnya Rasulullah, itu yang mengalahkan ibadahnya Nabi Syam'un. Nah, itu kare. Ina tu ampai maladde ilellung iya tu malam Lailatul Qadar. Maka ga tau maddoja ko 10 terakhir. Iya. Padahal ya ko iya maka gampang. Aja na taddoja. Maka gampang ilolongang. Pekko, lao mani massempajang issa. Siba massempajang subuh. Berjamaah. Na makkeda Nabitta, siapa yang bersolat Isya berjamaah, maka sama kalau dia bangun setengah malam untuk beribadah di hadapan Allah. Siapa yang sholat subuh berjamaah, pada ko moto isi wenni bujuru, makkasiwiang riolona Puang Allah Ta'ala. Na iya banna ro tapasisumpu na manessa nanti. Maka manala lei peddi rulu e, maka nalao maddoja. Lettu massikiri sitengah jam apa matinro, lette tinro dia, dia nalao tapakkoro. Iya maka gampang ko melolongang. Makanya ulama makkeda, na manessa tu kilalenna uleng Ramalang, dene saliwenna. Mappammulai ciddi lettu terakhir, pasti mololongang, ina makkunru tonga ko, ko de mololongang iko. Muala maneng biar 30. Kan makkomiro. Jadi sebenarnya itu mudah. Cuma kadang orang persulit. Pada harus patengnga benni mapacci patawe maga. Memang orang-orang khususia. Jadi ro Nabitta nilawi. Kemudian, naisseng Nabitta makkeda, "Ais, maega je dosana ummakku." Naisseng Nabitta ero. Makkeda nanti banyak melakukan kemaksiatan. Makkunrai natu. Iya. Saya kemarin sempat di, natanaika tauwe makkeda, "Pak Ustaz, magi ro idi makkunrai na mega ladde paccallang? Sibawa magi ro idi makkunrai na samanna je dega le tiang asalamakeng?" Makkedaka, "Sibalikanna tosi ko iya. Dena gaga tau ijami, Pak, pada-pada jaminanna makkunrai. Degaga. Iya ko aroane, dega jaminanna tu, iya ko makkunrai manessengka. Manessengka jaminanna. Engka gai di haddesa kennaki, makkeda nengka tau jagai puasana, jagai sempajanna, najaga syahwatna. Alena pittai pintunna suruga, degaga. Makkunrai mi tu yale. Naseng, namakkedai haddesa'na Nabitta Ustaz e, makkeda, maega makkunrai penghuninna neraka, daku cocok ni maega, apa makkeda memangi Nabitta, de nakama lino, ko de na berbanding 1 banding 50 aroane makkunrai. De nakama lino ko de na 50 makkunrai ciddi aroane. Iya ko makkeda mega tama ranaka cocok ni na 50 memang ko tu na ciddi mi aroane we. Kan maka kanya rekenna. Iya ko pada-pada tacciddinna tama. Kan makkiro kan? Iya magampang hitunganna, Pak. Itu makkunrai sitongenna justru magampangi salama. Kaya miro. Ridhonya suami. Iya. Cidi bawang aja tanennaki lakkaitta, namo maga bodona. Pakkamettoji tu lakkai tuli mappakereng-kereng. Manenna cia lettu. Kongka napau maccenne-cenne de sakarakin ri cappa'na. Dia tu makkunrai tappa masija kesimpulanna, akko aje namassu iye. Tappa napotong ni pembicaraan, ha de makko ami he. Padahal napai maccenne lakkaina mannawa-nawa, makko metitu rorewe. Iya. Apalagi ko lamba-lamba lodi to di lakkaita. Apalagi ko macoa-coa to di pensiunni. Oh, ega patu bicaranna. Na nama-namai manenni atu magani roppoku, magani anu, magani. Padahal iyana tu makkunrai malasa ulu. Iya kan makkiro. Jadi, iyaro nabitta nalemme mettoki jamina, makkedaka onna tasappani to. Tasappani gare. Kega metola. Yako passidakka, iyanaro tatunru-tunrui. Aja ta'alpa iyatu passidakka. Maddupa-dupa mo tu passidakka, engka de nirisseng makkeda siaga, engka to kada mappalari otoki.